ranu. Ojāna atam khuimilu. Kashikha seihā sākhavai sāsei, ara kashikha mathālāk kahai program, tānglāk kahai program, aman saklāk kahaiya ithumwui kathāna kachungkha rāzanglaga, mathei kasā kachungkha theikhavai zimiksho hi Varivarawui wungram semkākhavai ngasāranu. Chieina Varivarawui sokhami posei. Maningkāsersei laga ina seihā sāke. Kazingramli khalei Ishāvā Varivara, ningshilāk haira. Tangkhul kaho miyurli nana leishilāk eina, Varivara nawui luiyamli, nawui miyur akha sāda sheba sākhavai kapangkakhui miyur sāngasakka. Awo ayibingli mashālāk kahaiya ngalei makhavāt apam hili rāchipamlaga ithumli nganaorāngasakka. Ishāvā ngarābingli, ram hi mayonlu, iwui ngalei semkālu da mikahai hi, naongarā ithumna nali manganai katheiwui khangashei, nawui mikahai ngalei hi mamayon katheiwui kachot samkaphang atam hitharan, nawui rao kathānabingli nana ningli kasatmilaga, nana chishutmi kapaiya mibing kapangshoklaga ngalei hi mayonkhui phalungra da ngarānkahaiya program chi aja leihapaidawui eina iwui khayāshi khangaiya awungabing amei khararbingna thānlaga rākazip haira. He Varivara, zimiksho hi nana yanglaga ningyāng khaung sāngasakmilu. Matuimibingwui ning wuklung nana sāvaimilu. Varivara, athumna matui kashok chi ngalei ram mayonda khalei wuklungli tipsanglaga, hi iwui pheikāranna, hi masāranmana kaji theishingkhuilaga, Varivara, iwui maningmana, ili kachipamna da khuilaga theishingkhuilaga nawui ngalei mayon theikhavai, mayonshapkhavai, thuirāda khalei naongarābingna, ishāvā ngarābingna ithumli shongfa chitsimida, ngalei hi ithumli phārimida ningshiya kajiwui Varivara thotchan chi thuiyonkhuishapkhavai, aja kaho zimiksho hiwui program saikora nana zangmilu. Kasuirak kahai situation na, khipālikha phasālila ninglila mashaikhut karanu. Kachikathā wuklungli thengcheng eina rāsālala, Varivara nali katheiya miyur nawui raobing nana shaksāmi kahai ojābingna tamchitheina, ma hila moda, Varivara haokaphok akatang ngavālaga, kala Varivara mirin hithāya kaji ngavālaga, ngalei kala prajabing mayon katheiya zimikshowui pheikar kakhui ngasāngasakmilu da, ithum saikorali kasema ngalei hi ithumli phungphāmida awo ayili chishin khamiya, aja rāshungda mayon khamiya, Varivara nali yangkālaga seihā kasāna. Proho, nawui ming china khayui tekhamateng sāchingranu. Amen. Pamsei, ningshi. Seihā sāmikahai chiwui vang ningshilāk haira Pastor li, Varewui sokhami chi nawui tunglila tāshungmiranu. Ithumwui program hi mathang mathang zattākhavai sāsa, chieina introduction and presentation wui atam hi khuikākhavai sāsa, chieina ithumwui khayāshikapai Kuira David Ronra Shimray, Joint Secretary TNAL, ana atam rākhuimiranu. Ithum Tangkhul miyur hi wungpān eina kapāna miyurna. Wungpān eina kapāna miyur akha sālaga, wungnaobingna, hānga wungnaobingna ithumwui theikhangayi matheithulaga, Tangkhul ngazan haora, kala Tangkhul lot marāt haora jihaoda, ishi TNAL President na saklāk eina machuklaga, hikathā program khuirākhamiwui vang, ishi President li hānga wungnao saikorawui mathun eina ningkashi miya. Ara ithumna ngazanlāk eina, kha leishilāk eina ngarānkahai President, khikha presentation nao hi rāngmeida chakmai katheira ithumna samphangkhavai sāsa. Ajawui resource person, athumwui ot kasak kayākha leisāra, athumna athumwui ot kasakpali nothailaga, hikathā important sālāk kahai atam tharan, athumna ningsanglāk eina rākhami vang, resource person lila kachungkha ningshidalei, rāngmeida ajawui ngarān ngi saikorali sharuk khuimida khalei secretaries bing, moderator bing, kala ishiwui yurwui khararnaobing, ishiwui working committee bing athum saikorali, latluida wungnao kala hanga wungnao saikorawui mathun eina ningkashi khayākashi midalei. Ara ithumna mathang mathang chakmai theikhangarum atam hi khuikākhavai sāsa, rimeikapta ithumwui khayāshi khangayiya, kala wungnaoli leishilāk eina, wungnaoli atam chida katom miching kajiya, Ojā Arek, nana nganingkānmilu, rāngmeida ishi wungnaobingnala leikashiwui pāngranla sāngaidalei. Ojā Arekli atam kachida wungnaobingli katom khami chiwui vang, nali wungnaona, wungnao saikoranala nawui vang seihā sāmichingda kaji hāngngaidalei. Kakhaneli shi Doctor Ringkhao, Pettigrew College wui principal. Nalila wungnao vak eina ningkashi kachungkha midalei, nana wungnaobingli atam kachida hithāda katom michingda kaji wungnaowui kaphaningna kala kachihānna. Kakathumali ithumna shi working committee wui chairman, convener, kala TNL wui vice president. Aja ishiwui program hi, ishiwui convener wui mangā eina program hi sāshokshapna. Ana hi program hi ungshung khavai ana awui sharuk ana kachungkha khuikhamili zanga. Lan einala ana kachungkhali thāda chikatmi kahai leidalei. Arui next pali Ojā Kainan Kasar, MIB Kilonser GPRN. Ojāli kachungkha ningshiya, nana wungnaoli katom mida meeting hi rākazang khami vang. Yur eina wungnao kaji hi mangateimana. Aja wungnaobingwui right hi yurna nganingkhamiwui vang wungnao hi malinglāk eina khaleina. Mi makharāla leikapta leifuya, kha atam hi mathang mathang thāda khuimanmasa, ningshilāk haira. Ningshihaira, chakmai kachithei kala pānglan sāmikahai Kuira David Ronra Shimray, Joint Secretary Tangkhul Naga Awunga Long. Leikasā khangatei chakmai chitheiran leida khalei maron maron chitheimi khavai sāmamānka. Ara ithumna atam mazangluila, ajawui program hiwui keynote address hi mikhavai ithumwui khayāshikpai Kuira Kashung Tennyson, President Tangkhul Naga Awunga Longli atam midalei, ana atam kapkhamilu. Tangkhul Naga Awunga Longwui One Day Consultation Program, Know Your Rights kajiwui program hili rāngarumkahaiya, leishiya kala khayāshi kapaiya, aja ishiwui resource person bing, Ojā Lek, MALSAwui Secretary, kala ishi Ojā Dr. Ringkahao Horam, Principal, Patekar College wui, eina rāngarumkahai kala ishiwui vang short speech mimikhavai da rāngarumkahai iyurwui khararnao, Ojā Kainan Kasar, MIP Kilonser, kala ithumwui leikashiya, khayāshi kapaiya, Ojā Jolison, Tangkhul Naga Longwui Working Committee wui Convener, kala ithumwui mishan kakhaniya, Tangkhul Naga Longwui Vice President, rāngarumkahai amei khararbing, kathānabing, hangvabing, saikora, Tangkhul Naga Awunga Longwui mathun eina laluishitda khayākashi kala leikashi nathum saikorali midalei. Ina yangtālaga shirting eina awungabing, hangvabing, kathānabing hi kapam theilaga iwui ningli ringkaphā hāngkhavai maleimana. Ina katheili, zingkum 50 lāngda ringkharā hili, awungabing, hangvabing, kathānabing, hithāda kathemabing, subject expert bingli hokhuingarumlaga consultation kapam kaji hi mirinli khaleilāka. Ringphālāka, hikathā atam hi, hili Tangkhulwui mirin, Tangkhulwui songza, Nagawui songza, kala ichāwui shimkhur ram, hikathā atam hi khangachei makhuirākha, katharan khuirāra khala kaji hi iwui ningli shitsangtitda phaninga. Hi ithum saikora hithāda kazipkahai hi Varena yanglaga ningyāng unglākda leira kaji iwui ningli shitkasang kahaka lei. Aja hikathā program sāra kaji eina ithumwui leikashiya kala khayāshi kapaiya yao kahomabing apam hili rālaga seihā sāmikahai, sāmiki kaji kayākha ringkaphā, kayākha ningyāng khaung khala. Aja ithumwui moderators bing, secretaries bing, kachungkha ningshi. Ngalāng kazār kasak pai kachungkha leilala rākhami chiwui vang, hikathā ringkaphā atam hili ringphāmeikhar kaji akhala lei, yairui saikorali chitheingaina haowa. Ithumwui leikashiya kala khayāshi kapaiya ngahuiwui awunga, amei kharar Somi Kasomoshi, maphaningsālāngmana zang. A hi ithumna katheili eina tangda acham phālāk kahaiya, manarim kahai, ngachāng kalāk kahaiya, thaona leilāk kahaiya awunga akhana kaji hi ithumna shānkhui. Tangkhul Naga Awunga Longwui kazipli ana absent sākahai hi ithum matheilāngmana. Katomi chingda kharā awunga akhalākna. Aja hikathā atamli ithumwui khayākalāk kahaiya Bharat Gaurav Award for Best Social Worker kaji hi alila certificate akha award sādalei. Yarui saikorali ringphānaida awungabingla khamathā sādalei kho kaji hi ina yarui saikorali declare sāngaina. Amei kharar Somi kashong leili, nana khalei pamwui eina ishong kharāmilu. Amei Khuting. Amei Somi Kasomoshina, ngahuiwui awungana, mi teolāka, kha magun leilāk kahaiya amei kharar akhalāka. Award hi mathālāka. Excellence Award 2024, Bharat Gaurav Award for Best Social Worker, Mr. Somi Kasomoshi. Awungabing hikathā kachungkha samphang khavaiwui vang sāsangshonmilu. Tangkhul Naga Awunga Longwui einala amei Somi Kasomoshili ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokdalei. Aja hili rāngarumkahai leikashiya kala khayāshi kapaiyabing, ithumwui khanukli banner li kapikahai, nathumna theiser hairara kaji iwui shitkasangna. Ithum, haisao, ram ngaleiwui ramwunga, kala ram ngaleiwui amei khar akha sāda, kala ram ngalei chiwui hangva wungnao akha sāda, Varena ithumli mikahai, ithumwui mashun, ithumwui ngashan, ithumwui sarpahor, shiyan chikan, angsa yan. Kala India na ithumli mikahai constitution, rights, ithumna kachi eina tangda theiphalungra khala, kala khu chiwui administrator akha sāda hāngda khaleiya ithumwui background li kapikahai hi matheingayi khala, Article 371 wui clause C hili mikahai, kaphungnaowui mashun, kaphungnaowui haksang khavai, kaphungnaowui reisang khavai, phasā mathā khavaiwui vangda mikahaiya mashun hi ithum ramnaoli kathāda implement sāda lei. Kala ithumwui ramnaobing saikorana hi zatnada leikha, mazatnada leikhala. Maningakha Article hili clause 6 li ina mungakha, wungnaobingwui khuikashok, khangachei hi leikahaiwui vang eina Article hi maphāthura, iramli mazatnāsa kaji kajila. Kala arui ithumwui azingli tākahai Village Authority Act 1956, since 1956 li Act hi pass sākahaina. Whereas ithumwuili still wungnaobing, yaruibing, ithum saikorana confusion sāda lei. Village Authority Act 1956, ithumwui customary rights li kayākha sāzi, ithumwui ngaleili kayākha sāzi. Kala hili zangda khalei Acts bing hi amend masāpai. Maningkachāngbing khuishokhailaga, ningkachāngbing chi masāpai khala. Kala hiwui Act, hiwui law hi implement kasā hi eina kaphā kayākha lei, zakkashi kayākha lei, ithumwui vang, ramwui vang, tongkazā hi kayākha lei. Kala aja ithumli mikahaiya customary law, Hao Tangkhul customary law, ithumwui ngalei hili Varena haimikahaiya, shānglāk eina awo ayiwui eina zatnarā kasā, arui ithumwui ngaleili kayākha eina zatnada lei. Kala apam kayākhali mazatnamada lei. Kala hili zatkhanā hili ithumli kaphā kayākha lei. Kala zatkhanā hili ithumli kashi kayākha leikhala kaji hi ithum saikora hina makathei hi masāpaimana kaji hi Tangkhul Naga Awunga Longwui thuklāk kahaiya ithumwui ningna. Chiwui vang eina aja hikathā hili nathumwui ngalāng kazār kachungkha leisāra. Thai chilala Tangkhul iram, Naga avaram, chingri eina, khokkha eina, yangkha eina, pānpai khavaiwui vang, system alungli pān khavaiwui vangda aja hi saklāk eina khangarān program lāka. Hiwui alung hili ithumli, aruirui ithumna theingarumda kahai, shāngarumser kahaiya, kala ithum saikorana mamayāmana kaji, Naga avaram ngaleili, every nook and corners, every organization, katongkhana ithumwui ngalei hili FMR scrap sāmi kahai, kala ithumwui ngalei hili chinaongarāwui border, chinaongarāwui ngalei fencing sāmihaora kaji hi ithum saikorana mamayāmana kaji apong kachungkha eina memorandums, rally, dharna la zathaira. Aya ishi masāngla Tangkhul Naga Longna makhoklaga Ukhrulli mi thingthingna hiwui mamayā khangai hi protest sāhaira. Arui hili rāda khalei, ithumli okathuina ithumli khi mashunmihaida leikhala. Ina hi changva pāshokhaoga. United Nations Declarations on the Rights of Indigenous People. Hili khi hānghaida lei. Articles 30 chi ina pāshokga. Military activities shall not take place in the lands or territories of indigenous peoples unless justified by relevant public interest or otherwise freely agreed with or requested by the indigenous peoples concerned. Tuli, state shall undertake effective consultation with the indigenous peoples concerned through appropriate procedures and in particular through their respective institution prior to using their lands or territories for military activities. Hi UNDRIP wui Article 30 li kaphimi kahaina. Besides, Indian wui Constitution lila, the law and order is solely maintained by the village authority kaji hi mikahaina jila. Hilila hāngda khalei hi, ithumwui ngalei hi, ithumwui arui hāngda khalei hina, ithumwui khamayā mazangla, mashichinpaimana, maleipaimana, masāpaimana kaji hili hāngda khaleina jila. Rākhangai pava, ithumwui ramli Assam Rifles la pai, BSF la pai, forceful occupation kaji hi, hili ithumli mashunmihaida khaleina. Thākha ithumwui ramli Assam Rifles bing, BSF bing, namphu eina pamda khalei chi, athum 2007 wui 13 September li India nala hiwui, hili signature sign sākahaina mayākahai. Thākha ana mayākahai article chi, a hi betray sāda khaleina kaji chila hāngsang khangaina. Kala ithumwui border fencing. Border fencing wuili ithumli okathuiwui mashunna khi mihaida lei. Article 36 li, chili pāshungngai clause 1, 2. Indigenous peoples, in particular, those divided by the international borders, have the rights to maintain and develop contacts, relation, and cooperation, including activities for spiritual, cultural, political, economics, and social purposes with their own members as well as other across borders. Ithumli hithāda mashun hi mikahaina. Thākha ngaraichādala ina athā hāngkahai thāda, hina United Nations Declarations on the Rights of Indigenous Peoples wui Article 36 li ithumli mashun chi mikahaina. Kala India wuili jikhai kala ina athā hāng thāda, ithumli mikahai mashun, law and order is solely maintained by the village authority. Without the consent of the village authority, they can do nothing. As law-abiding citizens of India, aja ithumli mashun, makhui, mashun, kala rights ithumlila kachungkha mihaida lei. Ithum ramwui haksang khavai, reisang khavai, chingri eina panpai khavai, ithumli mayum khavai, insult masā khavai, ithum chingri eina leiyālāk eina, ithum ngaraichāda okthui khavai ithumli pangshap mashun kachungkha mihaida lei. Kha, aja ithumwui mashun, ithumwui pangshap mikahai chi ithumna makathei chitharan, mikhampheona khi leikhala kaji makathei thāda, ithum ram ngaleiwui administrator bing, ram ngaleiwui, riyanwui, shiyanwui, customary wui akuibing, custodian bing, guardian bing, ngaleiwui akhavābing, ithum pangshap mashokramna. Chiwuivang eina aja ithumna thuklāk eina mashoklaga, aja hikathā atam saklāk kahai khuishoklaga, ithum akha makhangasā masāpaimara. Ithumli mikahai mashun ithum theingarumra. Kala china ithumli pangshap mira. Kala ithumwui khokkha kasā, ithumwui yangkha kasā hili pangshap leira. Khayui chi chili leira. Maikha chi leira. Avaram Nagawui vang ithum katongkha pheipāng zangda katinglaga ithum yangkha sāda kating phungra kaji hi ithumwui ningna. Kala yarui saikora, khawui awungabing, hangvabing, kathānabing saikorana rākatom mikahai hina ithumli khangachei kaphā chi khuilākra kajiwui shitsanga. Aja ithumli kathemabing, subject expert kachungkha rātāhaira, athumwui eina ithumna maisā kahaiya, detail sālāk kahai chi ithumna nganāngarumra, kala ithumli ithum phap makatā kayākha leisālala ithumna ngahānkhuilaga, aja ithum confusion maleilākla, ithum tharzari eina ithum ramli ungser khavai sāsa, ithumwui consultation program ringkaphā chingri kahai, sokhami samkaphang zimiksho atam chi ngasālāksa kaji chi yarui saikorali hāngsang hāngngaina, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, khayāshikapaiya Khuira Kashung Tennyson, President, Tangkhul Naga Awunga Long, mathālāk, ungshunglāk, vāshunglāk eina keynote address mikahai chiwui vang. Arui ithumna atam mazangsaklula ithumwui ajawui speech topic na Article 371C, Manipur Special Legislative Provisions for Hill Areas kajiwui topic hili Khuira Alex Muivah, Member Secretary MASLSA, atam kharā khuimiranu. Introduction wui atam khuihaoke. Chi marārangakha introduction wui atam teomeikha khuimiranu. Ithumna introduction kala presentation wui atam khuiluishitsa. Mi rāmanman, khi sāman khavai sāsa. Ojā Daniel, Senior Advocate. Ojā Daniel hi law lila theithang khami mi sāhaoda, atam kachida wungnaobingwui vang malung changlāk eina katom miching kaji advocate akhana. Ojālila ishi wungnao longna leikashiwui pānglan sāngaida lei. Cho, ojā ningshilāk haira atam kachida wungnaoli katom michinglu kaji wungnao saikorawui mathun eina request kasāna. Excuse me. Presentation kala zakmai kachithei atam khuimikahai chiwui vang ningshilāk haira, arui ithumwui khayāshikapaiya Ojā Alex Muivah atam kakhuimiranu. Rimeithuida khangachana ili, nathumwui mangāli nganing khangasaka ithumwui Varivarāli ningkashi mida lei. Kala Tangkhul Naga Wungnao Awunga Longwui Program Committee binglila iwui ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Ajawui speaker sāmiki kaji Senior Advocate Daniel Ramson, kala Doctor Ringkahao Horam, Principal, Pettigrew College, Ukhrul, kala Tangkhul Awungawui Longwui President, kala secretaries bing, conveners, kala hili rāzang kahaiya, khayāshingyilāk kahaiya, khukhuwui awungabing, hangvabing, kathānabing, yurwui kathānabing, nathum katongali iwui khayākashi ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Ishiwui Tangkhul Awunga, Naga Awungawui Longwui President na ili phone sākharāli ina hānga. I hiwui expert maninglākmana. Chieina khangateili pada hāngsa, chieina ana, thālala nang thāda sāmihaolu, chieina ina hi tenao ngaranlaga kharāna. Ithumna Article 371C hi Constitution li zanghaokida hiwui hili khikhi leilākda leira. Ithumwui vānglāk ke, chieina khi zangda leikhala da theingailāk eina leida leira. Kala hi state akhawui, local wui act kala statute maningmana. Constitution li ithumwui legal rights, ithumli safeguard sāmikhavai da Manipur wui da exclusively 371C hi 27 Amendment li hithāda 1971 li insert sāmikahaina. Amingli Manipur kajina, kha kaphungnaowui vāngna. Tampakwui tarākha mazangthu jina chili. Chieina tampakli leida khaleibingna Article 371 hili kahaolāka, kala kaikhana yuishila yuishida hiwui hi mathādala otla masāngasak khangaila zangda leira. Manipur hi statehood samphangda 1972 li samphanga, January li. Chieina hiwui hithāda samphanghaora, ara hithāda bifurcate sāhaora, chieina India wui kathānabingna, thākha Manipur hi kathāda ringsākhala, hiwui demography kala social economic wui thāda disparity hi kathā leikhala kaji hi athumna thei. Manipur hi akhana tampakna, akhana kaphungna, 92% na kaphungna, 8% na tampakna. Kha thāsālala, chiwui atam chili population nava tampakli kapambingna chungmeikhara. Kala reikasang chilala, kathem chilala, tampakli kapambingna reisangmeikhar, themmeikhar sai. Lansin ponglila tampakwuibingna lanla singmei papama. Ithumwui democracy hi, ithumwui minganing mishan hi population wui athishurda ngayarta jina. Chithāda sāda chiwui atamwui population chieina ithumwui State Legislative Assembly hili pangshapna 60 khalei chili, 40na tampakwui ngasākahaina. Chieina makumangna kaphungwui ngasāhaoki jina. Chi chi theiva jina. Chithāda makumangna kaphungwui ngasāhaora, 40na tampakwui ngasāhaora, chieina ara assembly li mishan kachung, chili majority pa china katonga hi ngareonaoki jina. Chili athumna pangshap power chi exercise sāhaora. Chieina kaphungli leida khalei tribal naobing matailāk eina, chiwui 371 C li tribal dava mention masāmana. Kha intention va kaphungnao tribal wui vang, hibing hi athum makumang sālala athumwui tui chi mashāmipaishina. Athumwui ningkachāng, athumwui khavāt chi mayangsangmipaishina da Article 371 C hi amend sālaga Constitution chili ngarumsangmikahaina. Hiwui Article 371 C hina khikhala jiakha, President na Manipur Legislative Assembly wui members lung chili committee, Hill Area Committee da constitute sāra jina. Assembly 60 wui chili Hill Area Committee da akha semra kajina. Chiwui members bing chi khipā mamei sāpaira khala jiakha, kaphungwui eina nganinglaga kakā MLA bing katonga chi member sāpai. Thākha chi maku chili makuna sāpai. Kha kali sāda maku chili kachikathāna Chief Minister kaphunghaolu. Thākha a member masāpai. Makuwui lung chili kachikathāna Speaker chi kaphunghaolu. Thākha a member masāluipai. Chithāda sāda Hill Area Committee hina kaphungwui administration, kala hiwui welfare, economic lipai, cultural lipai, khangatei katonga chiwui welfare chi yangsangmira, hiwui policy semra, hiwui darkar kasā chi recommend sāra kajina. Hiwui safeguard kala power empowerment chi hithāda 371 C li mikahaina. Chieina ithumna confuse masāki kajipanava, Manipur Legislative Assembly Hill Area Order 1972 jina arui iwui topic panava. Hi hina Manipur Hill Area District Council Act 1971 dala akha leilui. Chipa china hiwui mamangwuina chi. Kachithāda katonga chi kateitenao relate sāi. Aruiwui asama Manipur Land Reform, Land Revenue and Land Reform Act 1960 da akha leilui. Chila hi eina relate sāluiki kajina. Arui Article 371C eina. Chieina hiwui hili Governor lila responsibility mi. Kali kasāda hikathā Hill Area Committee wui akhon hila Assembly na masāmiakha, makhuisangmiakha, Governor wui role la leilui china. Governor na yangsangmiranu. Chimang maningmana, ava periodic, ya, atam atam chida, kachangkhatva chiwui order wui athishurdava quarterly chi. Quarterly jiakha zingkum akhali quarter akha hi kachāng kathumna. Quarterly, ana President of India li ana report miki kajina. Chithāda sāda, hithāda Manipur hili, kaphungli, hikathāwui ot hi singkadalei, hikathāwui scheme hi implement sādalei, hikathā reisangkhavaiwui ot project hi hithāda sāki sādalei, sākupaira, hiyākha success sāhaira kaji hi, ana quarterly, kachāng kathum kachida Governor na President li report mira kajina. Chimang maningmana, kali sāda Governor nala shoihai sākha da, aruiwui centre wui executive bingli, centre wui union wui ministers bing, athumlila state government li direction mikhavai da Article 371C hili hithāda athumlila duty chi, responsibility chi mihaidalei kajina. Athumnala hikathā kaphungli development hi kathā mamei khuikadalei, athumwui governance hi kathāda kayākha effective sādalei, kala hithāda ithumwui centre wui eina scheme yaokatā, grant in aid paisa khami chi kachi eina tangda vāshungdalei chi yangsangmikhavai da athumlila responsibility chi fix sāhaidalei kajina. Chieina aruiwui ithumwui hili thāda, hithāda hiyākha mathāda, constitution na legal rights hi ithumli mihaisālala, hi ithumna implementation kasāli, otsak eina sākashok tharan chili, kayākha hi machushokda kannada sādaleikhala, ungshung vāshungda sādaleikhala kaji chi, chilina ithumna wukkhananglāk eina aja hili ningai malāk eina leidakhalei hi. Hi hi kachungkachāng hi implementation hili effective masāthura. Kala hina tampakwui eina kaphungwui khangatei, kathem wortamli runo, lansinli runo, kala infrastructure runo, khangatei hi gap chi maleiluikhavai da kasā chi chungmeikharda leikhangai leikahai thāda thei. Ithumna Imphalli tākha thāda building khamathā theiphokura. Kaphungli kākha Kurngui shim, Ngashi shim, ya, thāda theimamānra. Ukhrul kathā hi ayarwui mina rāungkhayang tharanli, i hiva town maningmana slum thai da hāng. Slum. Thāda mareisangphut kaji. Da china, chithāda hiwui Hill Area Committee wui thāda athumli empower sākahaiwui ot ngarut chi athumna implement kasā chili, athumwui khangachānwui einala, maningakha, state government na chi athumwui khavao khon kala athumna recommend sākahai, athumna report misangkahai chi mahengsangla, makhuisang chieinala kaji chi ithum chukmajungrumpai. Chieina arui ithumwuili, ithumli pangshap chungmeida milu, ithumli greater autonomy milu da yangngaina poda lei. Aruirui khonzarda khalei katonga hila, hikathā hila, thāda kateoteonaova zangser kahaina kajina. Athumna hithāda study sā tharanli, Hill Area Committee na recommend kasā hi state government li binding masāmana. Hina athumli sāphungra da mandatory maleimana. Chieina athumna thāda ignore sāngai atamli ignore sā. Thāda athumwui, athumna kapo chili thāda override sāmikahai, yang, yangkhaimikahai, kathā chi, chithāda shoka, china. Chieina hiva thāda aming mang eina, symbol la mang eina, thāda Hill Area Committee da leikhangasakna, dala chithāda criticism la leipapama. Kala Hill Area Committee hi leisālala, athumli financial allocation hi adequately, athumwui shichin khangayi chi, miran khangayi chi mamila, kateonao mang khami, kathā chi, chiwui vang einala ot mathāda masākapaina, dala hānga. Hiwui pongli thāda ina akha hāngngai, thāda asama i malaipaishina. Aruiwui, ithumwui Autonomous District Council, runo Hill Area Committee wui, samsāda athumwui financial power runo, ithumwuili thāda mina sāmira, mina phaningmira da, thāda ngaraipam chi ngavā chi. Ithumwui attitude li. Ithum hi mi phānā kahaina. Ithum hi phāhaokida mi khangateila phāda leira. Chieina ithumna miwui vang phaningkhami thāda athumnala phaningmira kajipa chi. Ithumna chikathāla zanghaowa te da ina hāngngai. Ithumla office li ot kasānao akha sāda, kala office akhawui head akha sāda, ithumwui finance chi tānpapam. Ina iwui office chi first ina join vākasā tharanli, tissue box nao akhala maleisang. Phāung phāsang phātāla maleisā chi. Kha, it's depend on how you manage the office. Nana fund chi phāki kajina. State wui einala phāra, center wui eina phāki kajina. Khangateiwui einala phāki kajina source chi. I katonga explore sāi. State wui einala phāi. State wui budget wui discussion lei. Chili thāda nodal officer da hāng. Nodal officer chi kathāda ishiwui accountant kathā, section officer kathā, chithāda chihovā chi. I masāvai. Chiva vāsama athumwui chithāda nganālaga mamipaishina da. Hi mathālāk eina explain sāi, hi hiwui vang einana, hi hiwui vang einana, hi hithāda darkar kasāna chi. Thālala masangmimana. Chieina ina thākha phāhaira da ina Chief Justice iwui Executive Chairman zangserlaga meeting hoi. Ashi finance katonga Chief Secretary holaga iwui chi discuss sāngasak. Chiliva budget chi katonga sangrāsai. Ina kapo chi 100 li 100 mamisālala, 100 li 60, 70 mikahaina percentage chi. Inala 100 mamipaishina da kachungchung po china. Thākha iwui kachangkhat target pa chiva more than iwui target chi kashungkahaina. Ishiwui Women Victim Compensation chi ina first zangkasing tharanli 2 crore sangmika da hānga. Chief Secretary Vineet Joshi na. Sir, hi 2 crore hi thāda kazang khani kathumli kuphaora. 5 crore sangmilu. Ina poi. 5 crore sangmi. Kum akha lāng shichinda lei. Aja hili 10 crore po chi. 10 crore sangmihaira. And last financial year wui chi, china revised estimate li ko. Laga B, ajawui financial year li 5 crore another ina po china. Chila iwui budget li reflect sā chi. Polo mira, phālo samphangra, shaolo, ithumli kashao kapo kaphā chi vātda leida. Ina central li 4.27 crore po chi. 3 crore, 4 crore mi. Arui April lila mifura da. Iwui court binglila fine bing chi iwui office li milu da ina poi. Fine court li katābing chi kaikha mipapama. Chithāda poki kajina, plan semki kajina, explain sāki kajina, mathālāk eina hili, hili, hili darkar sāya, hiwui vangna kaji chi mathālāk eina yekshoklaga, kapishoklaga, justified sālaga, ithumna hi poran chi, kapo tharan chili, katat kajila katat shilāk. Chieina, ithumna kapo tharanli note chi, zimiksho khani kathum thang sem chi. Note chi mathāphungra. Khikhala excuse maleipaimana athumna katat khavai. Hiwui justification chi chālāk, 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 chālāk eina miki kaji. Ina tang ishi Doctor Horamli khararchan sāi. Achā hila ishiwui office wui einala sponsorship la sāpai kha aja financial year hi kupcham haida paisa carry forward wui chi shichin khavaiwui permission mamirangthu kida masākapaina. Achā March wui mamangli sāsāsi ja. Hila ishinala kateonala sponsor la sāsāpaisina chi. Chieina fund allocation hila ina nathumlila hāngngai. Thāda mai, ithumli arui yekshoklu jiakha mayekshok theilapai kha, naramli kathemnaobing khangatei khangateila, naoshinaobing, yang tamkhui kahaibing, ojābinglila ngashanlaga, yeklaga proposal misi ja. Thāda arui ithumwui mi nganingbing hinala athumli idea chungmeida rāra jina. Ithumwui mi nganing leira, ana sālapai, ana sāmihaolapai, governor na sāmihaolapai, central government wui union minister na sāmihaolapai da ngarai kapam tharanli khikhala marāshokda khalei china. Ithumwuilila, hiwuili, governor wui role hi special sālāk. Kathā sālala ithumna theiki kaji panava, marakhali governor hila political appointment lei. Thāda party na, thāda awui party li ot sākasā mi akhali, thāda governor appoint kasā. Kathemnaolapai, makathemnaolapai. Chi tharanli independent sālāk eina ana decision makhuila, party na kahāng chi ana kasā. Te ina kaphaningli, aja rāshungda governor na president li report mikahai hi matheilāk. Thākha maleimana dala khuipai dala hāngngai. Kum hirankha 1972, 50, 53 years. Hili governor na quarterly kachāng kathumli aksi miki kaji hi mamilākrangai da. Governor wui hikathā quarterly report hi public lila theingasakphungra kaji hi ithum demand sāki kajina. Hi nothing secret. It is for public consumption. Ithumwui development chi khipāli ngathumkida. Ithumwui vangdala, hili hithāda project sāda lei, khu hili jiakha, hipāshila, oh, theilaga ishila hithā hi ngarānsānei da theikhavai dala. Chi ithum demand masāngayimla. Laga iwui Registrar General sākasā, Justice Serto, High Court wui judge sālaga retire sāhaira, ana kahāng akha lei. I awui azingli Deputy Registrar Judicial sāsālaga, ithum High Court na ishiwui Law Department eina state wui vākashung Law Department hina license sālaga order katonga chi Governor wui amingli Law Department na shok china. Any rules semsālala, ithumna sem, athumna semranna kha, thālala, aming chi athumna shokki kajina. Chieina ana kahāng akha lei. Khi hāngkhala jiakha, any rules amendment hi, hi sāngaiya da athumli order masālu da. Nana katonga chi semmihaolu. Athumliva soimang sākhavai, chimang khutong chiwui provision mang chi haimilu. Khiwuivang khala jiakha, first, athum masemtheimara. Second, Ngachang makam. Third, semla paisala samphangki kaji maning, athum least interest. Chieina, nana khikhi nashiwui, ishiwui, ichiwui ot akha hi, hi notified sāngaiakha gazette li, or maningakha gazette notification rākhangateila rules kasem hi sāngaiakha, katonga order kashokluno, katonga chi frame sāmiser haolo. Hi mamayāra khalei chihovālo, athumna, oh, phānaira da phat soisāra. Maningakha ngarai pam china khikhala makhaning chili kum akha khani ngarai phura. China, ithumnala governor li thāda vākahāngmang maningla ithumnala katonga chi sempai jila. Semlaga governor na thāda report chi eina tangdala semmipai jila. Chi, it's just between us. Ana exact masāsālala, at least ana idea chi leiki jila. Arui governor English tui mamatui kathei mi unglaga vā, English makashokbing, mapākatheibing unglaga vā, athumna khi kapimiura president li annual report, awui routine report chili. China chi ithumna kapikhamila darkar sāya china. Ithumli proactiveness chi darkar sāya. Maningakha governor la awuili limitation leihao, kala ali ana kapimi kajiakha ali ngachonmida khalei chila ithumwui mi maningsā kapan thei. Maningla, thākha tampakwui mi siza, tampakwui mina ithumwui vangda, reisang khavaiwui vangda kapimingaila, chāmsāda chukmajui yangsei ne. Chieina chukmajuiya, ishiwui Hill Area Committee li, athumnala akha popai, khi popai khala jiakha, governor wui role hi hakhaokida, governor wui secretariat li ishiwui mi nganing akha chili posting miki. Iwui suggestion ko. Chithāya, arui khangatei state liva High Court wui einala, ithum judicial officer sākha, legal advisor sāda governor wuili secretariat li akha deputation vāya. Even police officers la, chithāda DIG wui rank, chithāda IG wui rank, chithāda governor wuili pamda. Hasty Kangte da. Ala last kapam chi ana, ina kathei chi. Chi a IG na chi. Chithāda sāda coordination chi lei chila. Atam kachida remind kasā chi, o kaphungnao hithāda leida lei, o hithāi iwuili lei hithā pamma, khararchan sākhangaili, theikhangaili, phat khorālaga khararchan sākapai akha leipai chi. Ithumwuili lairik kathemnao akha. Ramnaoli yurli leikashiya mi akha. Chithāda, ithumna request kasāli governor akhana, ei jihaosi chiya, chiwui president chi leihaora jina. Chiwui, thāda aksi da pamhaiakha, mathanglila pamluipai chila. Kha haokaphok chi maleiakha sak chila. Da chithāda ina governor wuila, thāda awuilila challenges chi leipapama. Ithumwui Hill Area Committee li Assembly 60 wui chili 20 china form kasāna, kha 20 chila kachungchang political party chi ngachei ngatei haokida athumwuilila chithāda clash kasā, yang, election atamli ishiwui party na yuichao khavai da chakshilāk eina matuimi khangarok, makaphā chakkashi phāshokmi ngarokda khalei, chiwui machā khangarokla leisāpai kajina. Chikathā china marakhali ithumwui Hill Area Committee wui function hi disrupt sāi, ngachan ngasaka kajina. Ara, mai, athang ina, Hill Area Committee wui pangshap athangwui order pa chi President V V Giri na arui February 1972 li shokkahaiwui chi. Chili order chili khi hāngkhala jiakha, money bill makhaning, any bill, kaphungli leida khaleibingwuili, directly, indirectly, sāchu kapai leiakha, hiva Hill Area Committee li refer sāra. Money bill kaji hi kachangkhatva taxation kathā, thāda new tax introduce kasāli, or leikasā tax chi henkakāli, shuikatāli, or maningakha Consolidated Fund of India wui eina or state wui eina paisa kakai withdraw kasā kasangwui, paisa salary henkakāwui, kathāwui hili money bill da hoi. Money bill hiva, anything with money bill hiva, ishiwui HAC li, Hill Area Committee li refer masālala mayai da hāng. Article 110 li kahāngna china. Kala money bill hiva, hithāda hānga. Lok Sabha wui speaker na, kala State Assembly wui speaker na final say lei. Hi money bill ka, money bill maningkhala kaji chi. Any thāda controversy kashok dispute kharā tharanli, hiva money bill na, jiva chi, ana final sāra, kala hi hi kachilikhala challenge la masāluipaimara da hāng. Chieina hili kateonao kasakva leipapama. Aadhaar ithumwui, Aadhaar da ithumwui unique identity wui, hiwui bill khuikharā tharan chili government na money bill na da speaker na sāngasaklaga hiva Rajya Sabha lila majority maleisālala, Rajya Sabha na hiva stop la masāpaimana. Zimiksho 14 wui thili ashina mayālala mamayālala da pass sākahaina. Hi Supreme Court lila challenge sāpapama. Ithumwuilila hikathāla rāshokpapama, state government li. Bill kathum, akhana Manipur People's Act da yang, akhana aruiwui shop wui Act da kathumna. Chili hi money bill na da ithumli va mathālāk eina sāchuda khalei. Kha chi money bill na jihaokida HAC li refer masāthu chi. Laga pass sākahaila chi. Chieina chili khonchārlaga Churachandpur lila mi chiko thihaoda. 1992 li te. 2015 lina chi. Chieina 2095 haida, sorry. Chithāi. Chieina ithumwuili hiwui protection hina khikhala jiakha, thāda phālapai, shilapai, kaphungnao, kala kaphungli directly or indirectly sāchukapai chiva HAC li first refer sāra, kala athumna study sālaga chiwui athumwui recommendation chi mikāfura chi. State Assembly li place sāki kajina chi. Kala chithāda chi any financial matter la, annual financial, aja hili ishiwui khayāshi kapaiya Ojā Alfred nala hi matang hili ara Lok Sabha li ajawui ishiwui state wui budget hi HAC li refer sāhaiakha masākhala da ana question sāda. Kha hili zangpapamda khalei. Annual wui financial statement hi discuss kasā tharan chili Hill Area Committee lila, athumwuila, Hill Area wui kayākha paisa chi allocate sāda lei, hi adequate sāka, shapka mashapkhala kaji chi athumwui view la khuiphungra kaji hi, hili zangda lei china para 4 li. Chithāda sāda maram panava HAC hi, ithumwui kaphung hi, reikasang kaji hi rāpapamra kha thālala, English tuili accelerate. Ithumna gari thao rāserda khaleina accelerator chi khanai tharanli thakmeida zatkhavai. Ithumwui kaphung hi backward sānahaira, hi disparity chi, gap chi chungna leira, chieina hi thakmeida zatkhavai da, hiwui, ithumwui plan budget lila, annual financial statement lila, hiwui hi adequately ithumwui kaphungwui hi represent sāhaiakha masālakhala, allocate sālakha masālakhala chi discuss sākhavai da, hithāda provision li zangda lei. Kha hila masālamda leira. Athang ina, athang haokaphokli kahāng chili akhamang chithākahai lei kha chi important sālāk. Governor na, he shall Yang, ana report mira kajina. Or on the request as required by the President of India. President nala, hai mikalo dala popai da hāng. Ithumna hiwui hila, ithumwui mashun, ithumli mihaida khaleiya rights hi, ithumla hila katonga kathei darkar sāi. Governor na mamikhalākna jihaora. Zingkum 53 rāhaira, hi arui eina tangdala akhashila mamikharangai jiakha, ithumna President lilava hāngpaiwo. President, ithumwui RTI la thāsangpaiwo. President, nawui office li Governor na hithāda periodic quarterly report khami chi, cho, copy chi miserlu da. Kala chiwuili nana khi action khuihaira khala so far. Kala action kakhui chili nana recommend direction khami chili kayākha implement sāhaira khala so far. Ithum chithāda khipāna ithumli thingda lei khala. RTI Act hi ithumna thākasang tharanli khipānala mathing. Chieina arui thāda malaipaishina, ina hāngkhangai pana. Ithumwui pen hi, hina ara raikhainao mainala maningluimana. Nathum awungana, awunga kaji hi mina Varena kapangkahaina. Minala khayāshi, Varenala saklāk eina khui. Nathumna any nawui khuli khavāt ningkachāng, kala nawui rights ya chuchuda masangkaphangbing chi, nana thāda right nao akhali kapilaga, lupā 5wui stamp sanglaga, internet wui eina Prime Minister, President wui address phākhuilaga send kasā chi masangmade. Nawui ni kaphaningliva ina send sāsālala khikhala masāmalapai da khuida lei. Maningmana. PMO office, Prime Minister wui office hi, hi kathāda function sākhala chi ithumna autobiography kathāli kapāli ithumna theiva. Hi saklāk eina khui, any letter kharā hi mihairaipaimana. Joint Secretary eina tangda kālaga ana katat kakatatnao kajina. Kha chili leida khaleibing chiya, kachungkachāng, highly integrity high sālāk kahaiya officers bing mang, partiality makhalei. Yang? Athumna kapangsang phāphā chi maningmana, shimkhurwui mi kachili kapangsang chi thiki kajina. Kasaksak matter deal sā chili, censor sālāk kahaiya. Yang? Record li blemish makhalei. Pheisā kazāwui, michang mikhai kasāwui, communal makasā mibing kapangsang serlaga chili pamserda khalei. Ithumna autobiography kapāli sā samphanga. Chi chi athumna pālaga, at least concerned minister li, PMO office wui eina katat katā chi, concerned ministry china PMO office eina katat tāhaira chi siza, saklāk eina khui. Khangateinala katat tāsālapai kha PMO chi katonga kathir chi. Tachi nathumli khipāna khamda leikhala? RTI athang ina kahāng chi, nathum khipāna chi thāda khikhala makhaning lupā 10 nao naplaga nana miki kaji thāda nali postal eina ungrāsāra. Chieina Governor la, President la, chiwui Act athishurda, yo, iwui duty masāthura, Governor la masāthura, kathāhaikhala da hokāpai chila, yangsangpai chila. Ina arui thāda at least solution wui oriented eina matuingai chineva. Problem chiva thāda ithum theiser kahaina. Chieina thāda ina thāda nathumli chāda hāngkhangaina. Gandhiji na My Experiment with Truth da awui autobiography kakapi chili ina mayāngailāka. A hi Vareshi maningsālala, Vareshiwui principle chi ana follow sāi. "Ask and it shall be given unto you," kaji chi. A Africa li, India li manglaga, a chili advocate sālaga, ana zatung zakhavāli, railway station, office kathāli, tangli, zatharanli, khavāt katonga chi ana shimli unglaga, chenao katenao, deputy commissioner li, tax collector, district collector li thāda kapivā china. Ana hānga, awui kapi khavā hi, shākhali, 80, 90 hi ignore sāi da, kha 10va ana kakapiwui vang eina, next time ana same railway station chili khavā tharanli ngacheihaisai da. Chithākha ithumwuili sākhali, tharā makumang change sāsālala ithum hi kachungkha reisangra kho. Kum kachida tharā, tharā maku, tharā maku, tharā maku ngacheisisa, kayākha reisangra. Ishi kha huida haophok kida ina, thāda ina hāngkhangai point akha khani thāda hānglagala ngazangphāla sāuke. Arui Manipur hiva 1891 li British wui azingli rāokthuikahaina. Chieina tampak hi British na mathālāk eina munga. Kala land reform kaji hi British na khavā kachivali khuivai. Manipur lila chi khuirā china. Chieina kha kaphung hili, hiwui land reform hi kaphung hiliva kachungkha makhuirāmana da hānga. Chieina khareli Assam Land and Revenue Regulation 1886 ki hi Manipur lila zatnāsai. Chiwui thili Manipur State People Regulation Act da 1947, Manipur hina India li join masāranglakha chi zatnāsai. Hiwuili ithumli kateonao relate kasāva khikhala jiakha, khu shimlak makuna chili teomeida khashina makashānabing chi awunga chi de-recognize sā china. Chipava awunga leisālala chi awunga maningthura da hiwui act hina, 1947 wui act hina de-recognize sā china. Chiwui thili arui Manipur Land Revenue and Land Reform Act 1960 da khuirālui. Hili kathāluikhala jiakha, athang hāngkahai thāda hiwui land reform kaji hi tampak mangli hiwui act hi zatnāra. Kha hill area hiliva hiwui act hi implement masāpaimara da hithāda shok 1960 li. Chieina hiwui MLR, LR Act hili khi hāngkhala jiakha, hiwui act hi zatkhanāliva ngalei katonga hi, kala chili samphangda khalei minerals, mines, kala katonga thāda chili kankhanā ot katonga hi state wui property na kajina. Government wuina kajina. Chieina tampakli lei khikhi samphangakha government wui ngasāra. Saudi Arabia li athum yāmgui sākida court laga thao shokakha wukhananglāka da. Khiwuivang khala jiakha chiwui law athishurda thao kashok katonga chi government wuina ji. Sāsā tampaklila anything mineral kashok, khikhi mine, forest katonga chi state wuina, government wuina kajina. Chieina kha hiwuili 1975 li hithāda amendment akha khuirai. Hiwui lunglila akha leifui. Arui section 158 na khi hāngluikhala jiakha 1960 wui chi. Aruiwui Manipur Land Revenue and Land Reform Act wui chili. Hina kathākhala jiakha kaphungwui ngalei hi tribal nao makhaningli transfer masāpaimana da shok china. Hi ithumwui vangna. Kha hiwuili 6 and 7 amendment da bill da rāra, hi act pamon layang bill da. Chieina hina athangwui, hiwui MLR Act hi katongali zatnāra, kaphungmang hili mazatnāmara kajipa chi khuishokpai kasāna chi. Kala chila sangva sanghaina. Kha chipa chi separate notification akha shokra. Government na. Chi shok chili kazangzangbing chiva, arui MLR Act hi zatnāra da leida khaleina. Aruirui hi. Chieina hiwui hina apam kaikhali sāchukahaina. Churachandpurli 89 village hi MLR Act na kon china, cover sā china. Arui Sadar Hill lila 14 villages, Kaubung, Tamenglong district lila 14 villages, Churachandpurli chithāda kakonbing chiva land survey sāser kahaina. Ukhrulila shuka kasāda. Chieina arāwui, redawui old DC kathāwui office kathā chi, SD office chi, land survey tak chithā leiserda khaleina aruila. Da chi hiwui thāda sākachu chi kathā khala jiakha, atang ngalei chi government wui ngasāra, laga land ceiling dala leilura sāra. Thāda mi akhana hili langmeida awui mangasākapai. Kala ana pamda khalei awui ngalei kaphung chi awui ngasāka jiakha allotment tanluiki kajina. Allotment kaji hi government wui eina allotment tanki kajina. Laga allotment katan hili anli mira jilala a hi premium da sānphura. Premium da paisāva machungmana, kha thāsālala ngalei kaphung chi kha hākahaiakha rāvāki kajina premium chi. Chieina kaphunga kaphung, kha chithāda aruiwui MLR Act, MLR kala LR Act na cover sākahai chiva, ava kaphungwui house tax la sānra, kala land revenue tax la sānki kajina. Chithāda double vākahaina chi. Chithāda sākachu leipapama da hāngngai. Ina khanaowa sāda ithumwuili Article 338A hi ithumwui vang khutlai sāda shichinpaira da ina, thāda ina pākhayangli. Hina ithumwui arui Article 371 wui C hili supplement sāpai jila, complement sāpai jila, hina pangshap sangmipai jila, hina thāda yāvakshong, wuivakshong sāpai jila, hivakshong einala shaokha mathikha hivakshong einala shaoshanpai jila. Chieina Article 338A hina khikhala jiakha National Commission for Scheduled Tribe. Ithumwui Scheduled Tribe wui National Commission da lei. Hili pangshap kachungkha mihaida lei. Tekhamatei pangshap kachungkha mihaida lei. Chieina hina kathāda khipāna constitute sāra, chairman member bing kathāra, athumwui tolop chi kathāra, chipa chi i atam maleithukida chi masālui, mayanglui, masāluike. Kha kathākhala jiakha, athum hina Scheduled Tribe bingwui, ithumwui constitution li leida khalei Scheduled Tribe bingwui, athumwui safeguard wui vang, athum ringphālika, athumli chipatlika, athum hi ringshilika, athum hi thiki sāhailaga mathāda ringlika kaji hi, chi athum hi investigate sāra, monitor sāra kaji, yangsangра kajina athum. Investigate hiya active na, thāda yang observe sāra kaji maningmana. Investigate, monitor sāki kajina. Ithumna naongarā school kakā, tuition kasā, homework kasāli yangkasang thāda, chithāda yangsangra kajina. Chieina complain rākha, kachikathā samphangran, awui rights chi a masamphangthura da ana complain rākha chili ana enquiry sāra. Chila active na. Enquiry kaji hiva police na enquiry kazat chi shim eina mapam, office eina masāpai, apam chili vālaga enquiry sāki kaji. Thākha ithumwui HAC hi mathāda function masāthura jiakha, ithumna ashili complain masāpaimara, sāpai. Chithāda ithumna, ithumwui deprive, ithumwui rights, ithumna samphangran chi, ithumwui fund allocation rino, ithumli budget li consult makasā, act pass kasā, money bill na da sāreklaga ithumwuili chithāda pass sākahai ithumli refer masāthu chi, katonga hi ithumna, ina na kapivāpaiser chila. Athum ot maleila pamda khaleina da. Ithumna kapisi cha, phānāra. Hānga, RBI wui, arui Ombudsman kaikha, ot maleila, letter kapi kharā ngaraiya da, ishā Meiphung Reikhai, ara a retire, ana khuihaira. Ana hānga a, Shillong li kha leilakha chi, nathum kapirālu da. Sāda commission hila ngaraida leisāpai. Kha ithumli thāda deprive sālala, athumna ithumli ungra, phaningungmira chi. No. Chithāda expect masāsa. Chi, it's very bad. Varenala chithāda ithumli matamsem, polo, phālu, shaolu. Varen tangdala mamimara da hāngda khalei, mapoakha, mashaoakha, maphāakha. Chieina ithumna chi sāpaiya kajina. Kala hili athumna planning process hilila athumna participate la sāpai. Chiakha ithumwui HAC hili, HAC wui committee wui meeting hili, minister la, deputy minister la, speaker la participate sāpai. Athum voting right malei. Ithum athumli rāngasakpai. Ithumwuili participate, nathum representative akha rāmilu. Ithumwui meeting li rāzangmilu. Ithumli advice rāsāmilu. Hili hāngda khaleina da, to participate and advise on the planning process of economic, social development of scheduled tribe. Ithumwui hi, ithum scheduled tribe maningmala. Kala socio-economic development hi ithum planning kasā tharan chili, athumli hili advice rāsāmilu, participate rāsāmilu, ithumna kaho chili khi kaili khalei. Kala hi president li athumna mikāra da hāng. Kala commission hina hithāda mikakā tharan chili athumwui recommendation hi president li mikakārai, kala state lila athumna hithāda chi athumwui recommendation, athumwui input chi athumna khami tharanli state na, state wui assembly li khuikāra da hāngda lei. Ithumwui issue hi, ithumna athumli, state assembly na makhuikāmiakha, ithumna commission chili vālaga, commission wui through eina kharā tharan chili, chithāda state wui assembly li khuikāra da hiwui Article 338A hina hāngda lei. Chieina president li athumna recommend kasā tharanli president wui duty na khi luikhala jiakha, Article 338A wui clause 6 li, president hina athumwui recommendation chi parliament li, parliament chilala Lok Sabha, Rajya Sabha li place sāra da. Kala hiwui action taken report hi, hila hanun phungki kajina, chi athishurda. Kala kali sāda, hi masāpaithuiya jilala, hiwui masākapaiwui reason chi milaga hanun phungra da hānga. Hiwui commission hi civil court wui power la singpapama. Civil court jiakha arui ithumwui municipal court kathā chi. Hina any person li summon sāpai. Document chi khuishoklu dala hopai. Kala nathumwui any statement hi affidavit eina nathum submit sālu dala ana chithāda hāngpai jina. Chilaga union runo, state government runo, hili lastly 9 hili khi hāngkhala jiakha clause 9 hili, the union and every state government shall consult the commission in all major policy matter affecting scheduled tribe. Any scheduled tribe wui policy kasem tharanli commission hili consult sāphungra. Thākha ithumwui hili state government na HAC makānlaga sāda khalei hi ithumna court li hi consult sāhairakha masāhairakhala chi ngahānpaida. Hi kachungkachāng mashoila hi consult masāsāmara kachungkachāng. Da ina atang hāngkahai thāda, hiwui ST commission hila ithumna ngalā kahui thāda huikhui. Ithum chili kachingki jina. I awungana. I khuwui, hiwui awunga Naga awunga longwui president na. Hina, hina. Chakmai katheili mi hi nganaimeiwo, tuila khuimeiwo. Leishimeiwa, mashitmeiwa. Ithumwui kaphungwui hanna nei ka hi kachonna nei da akha kakhami chili khikhala matānarmara. Ithumwui vang athumnala chithāda nganingmipai china. Lastly, Governor wui role hi athang ina hānghaira, political appointment la sāsāpai, kha kachangkhatva Governor hiva, they are to act on the advice of the Council of Ministers. Governor kajina, Governor hi kachangkhatva Chief Minister kala Council of Minister na kahāng hāng chi, chi sāki kajina. Chieina Governor wui role hila thāda tarākhala makānāmeida da ithumna khuisāpai maningmana. Hikathā discretionary power khami kahai tharanli, Constitution na ali discretionary power, awui ningkhān eina, awui own judgment eina decision khuiki kaji power hiliva, Supreme Court wui five bench judgment hina Mizoram wui case li hithāda kapihaida lei china. There are several legal judgments that upheld the action of the governor. Governor na decision khuikahai chi challenge sākahaila state government na. Kathā sālala Governor wui action chi Supreme Court na upheld sā chi mashunga. As constitutional head of the state exercising discretionary power and function with regard to the provision of tribal political autonomy, tribal wui political autonomy wui vang, ana decision kakhui chi, action kakhui tharan chili, state na challenge sāsālala, Governor na, Governor wui decision, action chi, judgment chi upheld sāi, mashunga da khuiya china chi. In Pu Milyai Hinjo and others versus State of Mizoram, hina 2005 wuili five bench judgment na, ina pātālala atam shimānvai. Kha ina hāngkhangai pānava chimang maningmana, hiwui Assam wuila zangda lei. Yang, Edwington Pere versus State of Assam and others, 29 November 1965, hila Supreme Court na upheld sā china, mashunga. Hithāda discretionary power Constitution na mikahailiva, ali, he cannot act on the aid and advice of the Council of Ministers. Council of Minister bingna ali khangachon khala advice kasā chieina mazatpaimara, awui own discretionary power leiya chili ana exercise sāpaiya, he justify sāpaiya da, chithāda upheld sāhaida lei. Question and answers la leila? Ishi session kakhane pailaga chili ngarumlaga session lei phāmei kaji maite. Nathumna kha ili excuse sāmihaolu yo, i zathaora chieina ne. Oh. So, maringkaphā masāmilu yo. Okay, thākha discussion hour hi ojāna mazatranglakha, kachikathāna arui hāngkahaiwui alung chili, ishiwui Article 371 kala ojāna hāngchitheikahaiwui alung chili, ngahānkhangai kala theikhuingai, detail sāmeida theikhangai leiakhava atam hi mida lei, atam chungnada makhuila, nathumwui ngahānkhangai chi tāsak eina ngahānmilu kaji hi arui atam milei. Chili akha lei. Oh, khunuklila nganingda lei. Kha microphone misingkha masāpai. Mangāli rālaga khangahānmihaokila china convenient sāmeilapai. Arui ithumwui khayāshi khavaiya sir na ithumli tamkhamiwui alungli Article 338, 338 MLR Act hi ithumwui ramli zatna Sei kaji ka, ai hithāda chakshi leiko kaji, kala chi chānākapai ka machānākapai khala chi, kha ngahānngai, chi phap manamne. Chi kha hāngmishi ja ningshira. Question chi kateonao confusing vāsāda lei kha ina hila paida da chungchuke. Ithumwui vangva athang Manipur Land Revenue and Land Reform Act 1960 wui zatkhanāwui tākhanar chi ina hāngngaira. Chiwui kakhalatva, ithumwui ngalei hi, ithumna chi zatnāhaiakha, state wui sāhaora, government wui sāhaora. Hili shokda khalei resources bing katonga hi, mineral mine katonga hi, state wui ngasāhaokine. Thākha chi issue wui vang makannamane. Kala land ceiling, holding wui ceiling la leihaiakha ithum hi, ithum kaikhava kahok leida khaleina da yang. Chieina, chi ithumna lokhuiluiki tai premium milaga, allotment tānluiki tai chi kasak akha ngasāhaora. Thāda survey kasā hi kasāva phālapai. Land survey sāsi phāmeikhare. Kha survey chi thāda hiwui, arui MLR wui hi Act hi zatkhavai da survey kasā maningla, khangachāwui survey kasā chi, kachāwui ngalei chi aming eina leilaga DC office li haikahai chiva kannālapai. Maningla thāda, hithāda aruiwui tampakli zatnāda khalei 1960 wui Act chiva kaphungli zatkhanā chiya, iya, thāda, chiva ithumwui vang kannālākdava matheimane. Kha, ithumwui Village Authority Act hi, hipa hi zatnāsi ka, Panchayati Raj pa hi khuisi khalei kajipa chi, chikathā chi arui zangva ila tarākhava matheimane kha, iwui kaphaningliva, ithumwui NREGS kathā hi, hi makannālāmane da khui, apam akhali. Ithum, thāda, mi kaikhawui vang kannālapai kha, yaruiwui vangva, hina reikasang kachungkha khuirākapai matheimane. Kha Panchayati Raj hi rāhaosi ja, ithumwuili centre wui eina fund kachungkha haitākapai lei. Chieina shongfa runo, gari runo, kachungkha. Thākha chi, chipa chi naoda ila aruiva qualified masāmane, hi ila study sāngai. Hiwui hi ilila MAHUD wui commissioner na hānge. As, lek iva paisa kachungkha ungrāda lei iwui. Hithāda nashi naram vākshongla, hiwui NREGS hiva thāda hospital li khavāli mathikhavai da glucose kakap kathāne, hi eina shim sākākapai, or naoshinaoli lairik tamkapai maningmane kha, hiwui vang eina nathum thāda kachungkha deprive sāda lei kho da ili hānge. Chieina ina thangkha awui office li vālaga i mathālāk eina detail sālāk eina i discuss vāsāra da khuida lei, iwui ngasotpa chili. Chieina chipa chiva chithādala chukmajungai. Asama, iwui topic va makhaning. Village Authority Act 1956 wui hi, ishiwui khayāshi kapai arar, Senior Advocate Ojā Daniel Ramshanna matuira kha, hili, asama ana khamatuili mashoilākla, hila nathumwui mashunne, hila sāpaiye, hi nathumwui pangshapne da hāngra. Kathā sālala, iva court li judge akha sāda pamhaoki da ina thei. Nathumli arui yanglu. Order akha pass sālu. Judgment akha pass sālu. Tampaklila pākapaiwui standard eina akha pass sālu, nathum khipā kapirara da. I LLB tamkhuikahai, training sākahai eina tangdala first kakapili makapi theimada lei. Ina JJB, Juvenile Justice Board wui Principal Magistrate kasāli, Ukhrulli, Imphalli, iwui members bing, social welfare na kapangkhuilaga, ili kachihokharāli, order nao kateonao, naoshinao katukharāli kapilu je, makapi theimada lei. Tachi ina hāngkhangai panava, ithumwui mashun kayākha leisālala, ithumna mashichin theiakha, makānna jila. Thāda Imphal kathāli handloom wuina da, industry wuina da, machine kahak khuiunglaga mashichin thei chieina thāda chili pārtālaga leida khalei. Ya. Ithumwuili thāda sophisticate sālāk kahai, iram kathāli thāda MRI wui machine kathā unghailaga mashichin theithuda thāda pārtāhaoki kaji. Chikathāna. Chieina ithumwuilila, ithumwui village court na hi power leiya, hi exercise sāpaiya chi sālala, ithumwui chi Tangkhul tui eina kapihaolu order chi. Assam implement kasāliva police li pātukkhuilu jira, police na Tangkhul tui, OC chi Meiteinao Mayangnao sāsālu, SP chi kha mapāshok theimara, kakhalat matheimara. Structure leiya, order chi hithāra, hi hithāra. Chiva manaoda nawui chi challenge sāsāla High Court li vāpai, Supreme Court li vāpai, nawui order wui athi challenge kasā thāda chiwui tungli. Chi ithumwuilila, chiwui training chila impart kasāla darkar sāi. Sālāksei jiakha. Ithumwui ngasan kasā, thāda thongthang khangareo thāda sāhaosei ji matheithura, maningakha ithumla thāda hili nganinglākra. Hiwui order iwui hili khayāshi ngasakphungra. Hi implement sāngasakphungra. Hi chalaira. Chi si cha ithumla training sāla darkar sāi. Lairik kathemnaobingla secretary sāda kapang kasangla darkar sāi. Sediwui thāda china question, answer sāna. Question chi ngahānkāmira da shitsanga, ara khanao sāda question akha ngahānmira. Ithumwui khayāshipai, aja chairperson li, ita, ana District Council wui 3716 wui maram hili bill eina budget wui maramli hānghaira. Matailāk kahaiya issue hina. Nathumna phaningungleira chi 1984-85 hili Shelley Sharana Assam President sālaga hi panglāk eina zata. Chieina chili, Nani Rahak Sarlong, Ojā Lingam Luithuilong, arui Sebastian Mission Hongrei, Govinda Mukhoti, a hi President of Supreme Law Association sāsai. Ari athumli khangahānna. Ithum Hill Rights Committee na khikha report mamithuda Governor machothura kha, kathāhaosi. Chieina athumna hānga. Yo. Mikhangai report chi Governor li mira da, Governor li mamila Governor na kathāda report chora. Nathumwui kasak chi khikhala chi hāngki kajina. Chi hāngko athum ya. Hill Rights Committee na mikhangai chi mikina, chieina, thākha Hill Rights Committee mamithuda individual na mipaila, chiva legally individual na va Hill Rights Committee aming eina mipai maningmana. Chili kasak akha leihaowa. Kakhane, ithumwui custom and tradition, ithumwui 371A Nagaland wui article chiliva, athumliva religious practice wui freedom sākhavai, customary law, this and that, ownership da zangserlei. Kha 371C mazangna ye. Mazang maningkho, rights and interests of the hill areas da zanglei kho. Chiwui vang eina fight sāpai dangkho. Chieina athumna kahānga, nathumwui MLA na makasā vang einana. Da chi nathumwui MLA li hāngphungra. Chi hāngkho. Chieina ithumwui MLA bingla tarākha hāngraila, thāla masāthura, ya. Adang ishiwui chairperson na 338 National Commission ST maramla hāngra mai, mashunga chila, ya. Kha ara ithumwui MLA na kasai pamhaoda thākha khi apong leikhala, hāngrala masāmithu, ya. Individual mi tarākha hāngngaira da, as nathum sei kaphungnaowui, arui development this and that khangatei budget wui hi, chieina, ai da budget ithum assembly la mayangmila, ya. Hill Rights Committee milaga mayangmina jiakha chiwui athishurda ithum vākhangai vārdala. Hill Rights Committee na aja rāshungda Governor li hi maramli report mihaira kaji ithum matheimkho. Chi kasak hina. Thāda ishiwui resource person hi matang hili thāda new suggestion kathāla, i teowa theingai, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Ojā. Thank you so much. Arui hāngkahai kala ana comment mikahai chi valuable sālāka, mashunglāka. Thāda practical incident eina kashokna. Ithumna, ithumwui mi nganing kapang kakā hili ina khayāshi khangaiya awungabing, hangvabing, ramnaobing request sākhangai pānava, lairik kathemnao kapang kami. pālaga phaptārar kaji mibing kapangkāmilu. Kala sāpaiakha, paisa mayaola, paisa spend masāngasakla, kapangkāngasakmilu. Maramva, Hill Area Committee bing hila atang ina hāngkahai thāda, athumla kachungkha athumwuilila, athumwui khavāt lei. Athumla paisa chiyākha haisanghaokida, paisa hi ungkāluikhavai da kasāli, athumwui political post bingwui kahāng nganākahai. Kala athumna matuingai sālala, athumna chili kathi kharing nganingai sālala, athum next li kali vāhaora khala, i hiwui favor makhuiakha, i hiwui minister hi ili khuishokmihaiakha, kathāhaora khala chiwui concern chi leihaokida athumla masākhararla sāsāpai. Kali sāda athum hi, athumwui merit wui eina kakāna jiakha, athumna chili nganinglaga report khamila, assembly li khavāhaola, kala press conference kasāla, katonga hi athum mangachilākla sārar kajila. Kha paisa pachākha haisanghaolaga Chief Minister, Minister li manganaiakha ala khikhala masamphangluiki kaji, awui chila maungkāluiki kaji, laga athumwui ningkachāng chila masāakha ana matuipapāluikha alila sāchuluiki kaji, chikathāwui concern leihaokida, theitheilala masā kajila leipai, kala atang lairik makathemnaobing, ithumna minganing kapang kakā tharanli, athum hi leiya dala matheisālpan thei. Chieina, thāda iwui kaphaningli, ithum minganingli, Mizoramli, Mizorambing, Mizobingna sārarakha, ithumna khiwui eina masārarar khala sai. Ithumla Vareshi sā, zingkum sākha lāngai zanglaga. Chieina athum candidate kharāli church representative akha ngasovai, any campaign li, paisa yaolika, mayaoli khala khi, undue influence sālika, masāli khala, chieina tangdala mamimang ngasakmana da hānga. Chieina athumli kathemnao mang kapangkāda lei. Ithumlila sāda, paisa mazanglākla kapangkāsi jiakha ithum hi machukshoklāk eina ithumwui members bing, HAC wui members bing chila mathālāk eina athumwui sāran chi sāshapra chi shitsanga. Ojāna kuplāk eina matuimihaira, yaruinala tarākhala chukmajada leira. Wungnaowui kashak kazāla zāhao. Ojānala wungnao thāda matuida mihao jihaida hi ithumwui vang tarākha chukmaja khavaila zangda leiya. Kha topic hili, khanaowa question hina sāhaolapaiya da khuiya, ojāla kharam ungvāluira kaji leihaokida. Interesting sālāk kahai question khani rāda lei. Question khareba hinava, who and how do we initiate our budget proposal? Kaji akha. Kakhaneba hina, do you believe that Article 371C can in any way be connected with the framework agreement signed between GOI and NSCN-IM? Khani hi rālo, chān ngahānkāmilu. Kharewui chi, ila High Court li DDO sāsai, Deputy Registrar Judicial sāda, ishiwui budget kasem hi, thāda khangachā format akha ngavai, chi thāda kachungchang chi thāda, chi thāda sign sāla chihokhangarok china, with 10% increment. Kha ina athang iwui office lila, aruirui singda khalei office lila, ina thāda iwui budget kasem hili, budget hi thāda lupā crore akha kapo kha kachungkha kapo thai. Kha budget, sub budget kasem tharanli, hilina lakh 2, hina lakh 5, laga hiwui head lina lakh 6, hina lakh 1, thing 50, laga hiwui hina hi, gariwuina hi, stationery wuina hi, kala arui furnitures wuina hi, kala aruiwui computer wuina hi, hi hida software wuina hida budget chi katonga sub budget semlaga kasem tharan chili, Akhala katachot phai maleisā chi. Maningakha crore akha, ashiva chungnaida thing hangphangā mang mi, lakh hangphangā mang mihaipai jila. Chieina, arui ithumwui budget hi, samsāda ithumwuili khavāt hi ithum theiphungra. Ithumwuili khi vātda lei, tampakli khi samphangda lei, ithumwui counterpart, Mizoramli khi sāda lei, Sikkimli khi samphangda lei, ithumwuili khi masamphangda lei. Hi katonga hi reference sāda miki kajina. Iwui financial rules ina seme, ishiwui High Court wui. One of the best in India. I think that will the, ever the best. Nobody can make a better financial rule than the present High Court financial rule. Ina kathā sem, High Court katongawui financial rule hi ina pokhui jina. Email eina. Chilaga, makhamathā katonga hershok haina. Khamathā katonga chi collect sālaga, ishiwuila chili kateonao henmeida sang, hiwui vākshongla hili kateonao henmang sālaga hina annexure sangser jina. State hilila hithāda mida lei, Karnataka lila mida lei, Meghalaya li hi mida lei, hi mida lei, hi mida lei, khamathā, chakashi katonga akhala machitheimana state li. State la kathāda collect sāhaora, athum atamla malei, connection la malei. Athum blind da. Thākha Assam li hi milaga kathāda ithumli mamiki kaji khalei da ishi Chief Justice na kakatat kahai tharanli, ali demand kasā tharanli athum deny masāpailaga. Sāsāda ithumwui budget la kasem tharan chili, ithumla, ithumwui darkar kasā katonga chi, ithum kha homework la sāra, chi katonga chi subhead semlaga, ithumnala ishiwui member MLA bingli mipai, HAC wui chairman li ithum kapivāpai. Chithākha, chithāda ithumwui district council wui member bingli or chairman li mipai. Chi athishurda athumna kasā tharan chili, thāda ithumwuili thāda budget chi thāda justified kasā jaole. Justified kasā tharanliva makatatluipai jila. State eina tangdala katatki kaji sakki jila. Akhapa chi i kachangkhatla matheimana. Kha thāda aruiwui, ishiwui 371C hi ithumna amendment va darkar sālākda lei, kha thālala masāsālala, leida khalei khutlai hi ithum mathālāk eina shichintheisi ja, hinala kachungkha sāpai, ithumwui vang reikasang khuirāpai kaji hi hāngngai. Ningshihaira ojāli, khanao sāda Ojā Timothy na first atam poi ji, ishina matheithuda ignore sākahaina. Yan ojā khararna akhashida atam rākhuihaora ojā. Laga question hi, hina khanao sāhaosei arui session paili. Rālu jok, please. Atam maleithuda address masāga. Article 371C hi, hiwui topic hi ina kachungkha matuikahaina. Ojā Alec na mathālāk eina hāngmihaira. Chieina ina point akha khanimang supplement sāga. Under Article 371C hili power khipāli mikhala jiakha President of India. Hi ithumna first theira. Chieina power hi President of India li mihaokida, ana in exercise of power conferred on me da V V Giri na athang order 1972 chi order kasāna, order shokhamina. Chieina ithumna theiki kaji akhapanava, Article 371C hili function, power shichinda khalei hi mi khani. Akhana Governor of the state. Kakhaneli ithum HAC. Hi khani hina President wui power hi shichinlaga, khikha Article 371C hi administer sāda khaleina. Chieina ithumna theiki kajipa hi, ithum issues khalei, vātda khalei, implement masāmada khalei hi President li thangkhala ithum mavāshungmana, mavāhāngmana, complain la masāmana. Kachangkhatva issues katonga hi President li vāshungki kajina, chi hāngngai. Kakhaneli ina arui Ojā Alec na hāngkahaiwui chili ina mataisang khangai thāda supplement sākhangai hi Article 4, bracket 3, subsection 3 hi ina pāshokka. The HAC shall have the right to consider and pass resolutions recommending to the government of state any legislation, and or executive action affecting the hill areas with respect to any scheduled matter. Underline sāmilu scheduled matter hi. HHC li power mikahai function akha hi legislation na. Athumna recommend sāda khalei hi state government li submit sālu kachina. Authority khangateili sālu kachi maningmana. Kala athumwui power and function hi limit kasāna, scheduled matters. Chieina ithumna ADC Bill, new ADC Bill 2021 chi yangakha, bill kathar semlaga assembly li vāmisanghaowa. Chila khayonna. Khiwuivang eina yonhaokhala jiakha, HHC na chi atamli Article 4, bracket 3, kala Article 7 wuna empower sāhaida bill kasemna kachina. Once you invoke these two sections, nana ara ot sāda khalei katonga hi scheduled matter li confine sāki kachina. Chi masāthuwa, chilila khayonhaowa. Kha chi aja atam maleithuda chi detail eina mahāngvāga, ajava iva atam leishi chiya. Kali yonhao, ithum kathāda masāthu kachi hi, kha hāngra leikasāna. Chieina ara ina nathumli hāngkhangaiya, scheduled matter kachi hi 13 khamina. Kachangkhatva 12 manga. Chieina ina nathumli chili hāngsangngai pava, 12 pa hi ina nathumli kateokha discuss sāngai. Kachangkhat number, sorry, 13 khamina, kha 13 pa hiva power khamina. Chieina kachangkhatva scheduled matter kachi hi 12 manga, 13 hili HHC li power khamina. Chieina na hi ina kashi pāshokluiga, any matter which the assembly may by resolution declare to be a matter which shall come within the purview of the Hill Areas Committee. President of India na phaning kazak zaklaga, it HHC li function mikahai, area operation mikahai, 12 hi mapaiakha, mavāshungakha, makashungakha, nathumna assembly li vālaga, by resolution, simple resolution, chieina mataisanglu da power mikahaina. Hi thangkhala function, thangkhala exercise masāmana. Eina thang kahāng thāda ADC, new ADC Bill 2021 chili kachungkha zangda lei. Chili kazang chi ADC Bill darkar masālākmana. HHC li power mikahai chi shichinlaga, assembly li vālaga, ithumli power hila sangmilu, function hila sangmilu da mataisangki kachina. Laga vāpolaga assembly na mamayāakha president li hāngakha president na ngalāngda power chi mihaoki kachina. President vātam kachida ngaraida khaleina, kha ithumna mavāthui. Thangkhala president li ithum approach masāmana. Hi ithumwui khayon kahak akhana da ina theikhui. Da hithāda sāda ithumna ithumli mikahai power hi mashichinla, hili kapimihaida lei, tharcha eina nali hithālu chilala ithum mashichinthumana. Chieina hi nathumli kashukha hi point out kasāna. Laga kakhaneli Ojā Alec na athang kahāng Article 338A hi ina HHC function masāthuda, hipa hi shichinlaga commission kapangkhavai da ina hiyākha voucher haira, lairikla ina publish haira. Khipākha answer masāmana. Khipākha, i khipākhawui eina response masāmana. Kapilaga chihokahaina, distribute sākahaina, kasāng haira, zingkum kathum kahaira hiva. Da, ithumna HHC aja function masāmana kachi hi ithumna masākhui katheina. Chieina ara ithumna Article 371C khayangli point akha ithumna theiki kachi substantive part. Substantive part chi kachi pākhala, procedural part chi kachi pākhala kachila theira. Chieina ina aja lei, atam leishi chi i mathang mathang meikhaira da pamna, atam maleithuda masāpaithura. Kha nathumli ina hāngngaiva, HHC na Arui so, sorry, arui khikha, HS, Article 371C na mikahai hi Article 9 na, 1 to 9. Hili kachungkha hi substantive part na. Kha Article 7 and 8 chi khayang tharan procedural matter zangda lei. Chieina procedural matter pa hili ithumwui tampakli da khalei, tampakli leida khaleiya. Athum china thangmeimei haida, athum china majority sāhaida, power singhaida, aruiwui Article 7 and 8 procedural part hili shichinlaga, athumna kachungkha ngacheimilaga, ithumwui khikha Article 371C hi function masāngasakmana chi nathumli chi hāngngaina. Thangkha ithum samkaphangli kathāda procedure part li, mei tampakli khaleibing china kathāda shirei ung shirei vālaga, ngachei ung ngachei vālaga, ithumli function masāngasakkhala kachi thangkhala khararchan sāluisa. Achiva atam maleithuda, ina hithāda katot chichi eina nathumli hi share sāngaida, hi atam pokakhuina. Ningshinaira. Thank you. Ningshihaira ojāli. Aruiwui program hi, ithumwui first session pa hi, hina kupkasangla ngasāsa. Laga, program hili first session li participate sāmihai katongkhali ningshinaira ko kaji hāngngai. Ara nathum yangkalaga iwui ngalaili ngalā khamathā akha pamda leida. Wungnao hangvabing kayākha leida khalei chai hili ngalānao akhamang. Laga chila wungnaobingli mangasopamla ili ngasopamkahai khami. Ningshinaira nathum awungabingli. Ishi Miss wui amingna Miss Worldleichan Shimray yang. A hi research scholar akha sāda lei, khanuithot akhana. Katom michinglu nathumnala, athumna research kasāli darkar sāda nathumli khangahān khangathing kharan chitharanla mathān tuthup ngachonmilu kaji nathumli hāngsangngaida lei. Laga ishi Miss li mamikharanglaga, ithumli chothaira de. Chothaokada, ithumli akashida katongkha nganingkasa. Laga ina tui kathar akha hāngra. Tui kathar hi kaikhawui vang kathar sāsāra kha, late 90s atamli tui chi hithāda zatsai kaji chi ithumna akashida phaningungsa. Ina wungreisa jira, wungreisa awungana mungda khalei ram hi reimeisa kajina. Thākha nathum awungabingna wungreilu da ngahānkāmilu, awungana ram, okthuida khalei ram hi reimeilu kajina chi, naoda yāmeisa, yāmilu da karap haowa da shāyang. Da ina wungreisa jiakha wungreilu, ina wungreilu jiakha wungreisa da ngahānkāmilu ishi khayāshipai awungabing. Wungreisa. Wungreilu. Ningshinai, ishi Miss na tui akha hāngruno. Okay, kachikha nganingmilu nathumna. Achi, shanao imang sāda hiwui privilege hi khuilaga nathumlila kasoke. Nathumli khipākhana makaso leimara. Achi hili rāzanglaga khanuithot inao ngalāva akhana ithumli order milaga ithum kachikha nganinga kaji hi. Nathumla shimlila unghāngpaira khikha mathāmana. Kachiwui privilege hi khuilaga kachikha nganinghaoke. Yangdalaga, wungnaobing sāhaokida, kashakazā athang wungnaowui kashakazā zāhaokida, ithumna ningsanglāk eina, kachikathāna ningyānglāk eina, akui, kui mashun sanglaga kapam chila theiya, kui khangkālaga khanganā chila theiya, da ithum saikora hili hāngda khalei chi, ishi Tangkhulva talented sālāk haokida, kui mashun zanglala, kui shong hi shaiung shaivā sālala, nganākhuira da shitsanga yang. Chieina kachikathāna athangwui kashakazā chi zālaga, mapingaimana jiakhava nathumwui asā hi normal maningthura. Ithumwui pikhangaiva khangachāna ithumwui blood flow chi, ithumwui digestive system li vāhaokida, chipa chiva kuingatokli kateokha pikhangai chiva rāphalunga, chieina pingaida khalei chi nathumwui phasā phāt leida hāngkacheina, chieina ara pammipaira. Okay, ithumwui session 2 hi continue sākhavai sāsa, atam mazangla yang, kala chi mazatta chaoranglaga ithumwuili shimeikha short speech hi ithumwui alungli khayāshi kapaiya working, TNL wui working committee, RS, Kuiru RS Jolison, ana khuimira, arui hi ana working committee wui convener sāda khaleina, kala VP, Tangkhul Naga Long wui VP la sāda khaleina, atam kashikha khuimiranu. Khayāshi kapaiya Tangkhul Naga Long, Tangkhul Awunga Long wui President Phungvabing, rākazip kahaiya Tangkhul khu. Nida, ishi wungnao mak eina leikashi chakmai chitheikhangai leida lei. Anina hi Leikashiwui pāngānao chi kharā ngarānkhuimilu. Ishi President na khami miraklo. Khanao khanaoli rāngkaosārala, ishi moderator khanina khangachon miraklu kajipa chi hāngluishitngaidalei. Kakhane sāda ishiwui secretaries bing, ithumna aja meeting sāda khalei hi, matailāk kahai important role hi anina khuimida khaleina. Chieina teolāk sāda nanina Wungnao Longwui leikashi pāngānao hi kakhuimiraklu da chivang hāngluishitngaidalei. Oh, sorry. Amingna Thotchungam P Kasar, General Secretary TMNL, kakhaneli P Ningthingmaya. Cho, nani ningshilāk haira. Vātphudalei, kupsanglāk haosei. Atam kachida Tangkhulwui vang, kala Wungnao Long, CSO katonga seihā sāmichingda khalei, ithum khangayā shi khangayā Pastor Ojā Remember Rimai. Thākha khanao sāda ithumwui Reverend, ha. Cho thākha hen dang sāsei. Presentation atam khuikāmi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Ithum moderator bing, kala recording secretary bing, ara ithumwui ot samphanghaida ungpai kahaina. Kha hi session hi haophokmilāk haoke. Okay, ithumwui session kakhane hi haophok khavai sāhaosei. Atam hi kateokha hāngkahaiwui eina kateokhava nganonrā kahaina, kha yaruina phaptākhami alungli pheomira kaji shitsanga. Ithumwui resource person second session wui hi Kuira Daniel Ramsan, Senior Advocate, ana khuimiki kajina kala ana matuimiki kaji topic hina Manipur Village Authority Act 1956. Kuira Daniel Ramsan, Senior Advocate, atam kharā khuimilu. Ningshilāk haira. Masamphangrākrang kaja atam, kala arui atam hi masamphangluiki kajina. Chiyākha kasaka atam, Varivarana kharem eina khami vang, rikapta Varivarawui mingli ningkashi phongshokda lei. Program hiwui akhokha sāda khaleiya Ojā Tennyson kala awui colleague binglila ringkaphā phongshokda lei, kaja athumna atam chālāk eina, chālāk kahai topic kala speaker la kapangkhui theilāk eina kapangda ina chiwui vang masotmingai. Atam kachungkhali ina yanga, Sorenthan Haoreiwui. Kha ina yanglaga right time makhaningbingna khamatui chiya very danger na. Danger sālāka, mamatui phāphāki kaji tuilaga zangda lei. Chieina right person kapangkhuiya kaji hi khanao eina zangda chithāda ringngasakngaiya. Arui ina ashiwui program li yanglaga, kachithei number 4 li, amei khararbing, hangvabing, Tangkhul chonvai ngavai rāmiserranu kaji hi, hi phaningakha hiya hao sālagawui atamna wo. Hi hāngkhavai maleimana, thāda ngavai phungki kajina. Khangavai hi, iya Tangkhul da Tangkhul sāngaimei kapiya. Pharāluishit sārala iya Tangkhul sāda pharāra. Chieina iya ngavaingaiya machithurakha, Aja ngavairāra chivang khangavaina jiakha chiya, kachangkhatva vāthui da hāngngai. Ai, ningshihaira. Sakrakna phaningmida, asāma pamnaoke. Ara, Tangkhul ngareili Ojā Muivah maungpaithui, khiwuivang khala. Cho, chi ngahānkayangra. Khiwuivang eina awui ramli, Somdal ngareili, iri, Brahman sāchang, Sirarakhongli maungsakthu. Khiwuivang khala. Akhana hāngmira cho, ningshishaora. Ha? Meiteinane, ningshihaira, awungane chi. Ina, masāri khala arui kaphung yuiwui tui chi. Oh. 1956 Resolution 80, ithum authority bingna implement sāsida, chi power chi use sāsida, amu kharani. Masāri khala. Khishong shokhangmila, mu khishong. Awui tui chi, nathumli sāngasakngai china wo. Masungdalei te hiva hi. Masungkida sāra wo, i mashitsang chinda. Awa kharana, awui ram center li maungkharar hi. Ithum village authority bingna 1956 Village Authority Act chi mashichingi chiwuivang eina, ithum pangshap chi makasing chiwuivang eina, a maungkapaina. Ithumna chi shichin sāsi chiakha, awa khare chi ungphungki jina. Mamayākhare. Thākha ari akha sing hānghaoke. Khiwuivang eina Burma border chili fencing rāzanghaokhala. Chi ngahāncho, chi hānglāk haolo. Nawui area chili fencing rāhaira hi khiwuivang khala. Iwui area li fencing rāra kaji hi, rāranu i welcome sāi. Kha iwui border, iwui thari chi horchak chi sāmilu. Iwui thari chi masāmiakha i mamayāmara. Chiya, ithumna chi pangshap singkhavai chi aja, nathum ajawui ngachekki kaji, nana tammiki kaji, hili zangser leira da shitsanga. Awo iri phenkor sāra chi. Mathiphungmara hiva hi. Border li kapam matik zaiwo. Mathirāmara awo. Arui chi masunghaira. Dang. Ojā Muivahli maungkhangasak hi Meiteinala maningmana. India government nala maningmana, Khongjainala maningmana, kha Somdalnana, kaji hi iwui theikakhuina. Khiwuivang khala jiakha, Village Authority Act, Section 16 li, law and order hi Somdalna singra aramli. Sirarakhongli iramna singra. Tuinyamliya, Tuinyamna singra law and order. Chi. Okathuili hāngmeikap kaji pangshap chi khi law and order. Law and order wui akatanga kali lei, sky is the limit chi. Kazingramna akatangana chi. Chiwui kakhalatva, akatanga mangavāmana. Khiwuivang, law and order hi, nathumna Imphalli tālaga traffic police zang, shanao akha pamsāra. Shanaopa china corner kharā eina pāng khānghailaga stop jiakha, hoi, khangarai sālu, shanaopawui izzat phuke da mangahānpai kaji. Law and order li mangahānpai kaji. Hina kasakta hi. Law and order li, ai, ngarai sālu, majiluipai. Khiwuivang thāda mangahānluikapai. Chikathā pangshap chili law and order da hoi. Chiwui pangshap chi Somdalna masing kaji vāngnana, kajina iwui theikhuiva. Kasakpava, nana masingthurakha, Mina singhaowa. Hi, Bible na kahāngpana, ina iwui talent chi mashichinthura mi khangateili mihao. Chieina Ibobi pana public order Manipur li ina singa, law and order jihaida. Ana maungsakmara jihaida chi. Chitharan zangli aruiwui Ojā Muivahwui khu china, yu law and order khuli ina singa, Parliament na khamida, ili pangshap chiya. Nana khamira, shut up! Chieina, chithākha ungki jina chi. Aruiwui thāda, arui Tangkhul Longpa Singna tarākha hāngdalei. Limguard. Limguard bingli kathāli kha matheimana, kha i Limguard na jikha, who are you? Na khipāda, na khalatta hakpaira? Na khalatta hakpaira? Kaphe, phemiao in. India wui sipaina khi sāhaora? Nali khipāna pangshap mikra jina wo. Chieina Village Guard, Section 16 jiakha, ipāna kaphe phemiao jina. Chi law and order, ili mangānna na zangi, suit eina zangda sālu. Law and order kakai vang ina suit sāhaira jilo thāda. Ngaphat jangse, court li. Iwui idea chili leida khaleina. Kha ithumpana, nana kathāda Varivarali seihā sā? O Varivara, Daniel ili lumashanmilu da ina polala, ina Varivara khi maleira khala, iwui morei kaphung. Varivarana mangahānkāpaimana, chikathā Varivara maningmana. Kha Varivarava, O Varivara, i morei kaphungna, i mayai. Jishuwui ming singda kapo kho jiakha Varivara mayāpaila. Yamyangra Varivara chi. Jishuwui ming jiakha mayāpaimana, so. Village Authority Act Section 16 jiakha India li, India law eina ngayarlu, nana yuson. India li Nagawui law eina mangararpaimana aruiva. Khiwuivang, Naga kaji pai zatda, UN li vāzangkhavai zatda khaleina. Chiwuivang eina Nagawui scholarship mangavāmana. Naga MLA mangavāmana. ST na arui ithum chang. ST da zatkha Nagawui benefit samphangki jira je. Chieina, arui changwui tui ina hāngkahai pava, khiwuivang eina ithumli Village Authority Act hi mikhala? Tampakliya Panchayati Raj mihaira. Tampakliya Municipality Act mikho, India katongali, Bombay, Calcutta, Delhi, Bihar. Municipality Act miserra, kateokha lavai tākha, Panchayati Raj Act da mida. Village Authority Act kaji hiya India maningmana kajina wo, you are not India. Chiwuivang eina nali ngateida khamida. Sepsibingna naramli rā, tui akha matuisā, custom la khangateisā, aramli vā, custom ngateisā, tuila ngateisā, phanit phanaola ngateisā, kachonla ngateisā, nganingvung kahaida sepsibing chi, yu, okathuili hikathā leida. Preserve sālu hi. Hi leichingluno, Jishu marārangna khain tangda, leichingluno da, chiwui influence sāda law and order, Section 16, Village Authority Act kaji hi, kharem eina ithumli khamina, ina pokhuira maningmana. Ha? Ina pokhuira maninglākmana, iya matheila. Thāda Varivarana michangda sā kaji chi, Varivara michang sāi da hānglu jiakha, iya hi hāngki jida. Meiteinaobingliya, iwui ngarei inchi akha tangda makhuipaimara jida. Kha Naganava Ibobiwui shimli Birenwui shimli, lokhuilaga nawui bathroom sāhaora. Who stop you? Nawui ningkhān mikahai te chi, haknga mi jina va. Chiya michang kasā thāda khuihaora de. Meiteinaobinga lamlam marei. Hang? Laga Meitei government athumna phungi chi. Laga kaphungwui lam ma, maropai ma. Government kaphungla khayāk haora bai, resign na sāngaihaora de. Ngareiwui problem solve masāmiramna athum. Hang. Ngareimang maningmana thāda, athumna law masempai jidara. Ngareiwui law, forest wui law, village authority wui law, athumna masempai ji. Athumwui Hill Area Committee, athummangna semki jina wo. Athumna semki ji kho, law ji. Chieina, development kaji hiya, law wui eina khuirāki jina. Law wui eina makhuirāra development kasā chi, akhama shimān sārao de. Ara act akha rei, Village Authority Act. Hina khuirāra, hi, number 1 li, naramli, Village Authority wui office leira. Office chiwui chowkidar, peon, LDC, arui hāngda rei wo, vacancy post. Hisonga court leiru jara, village court. Village court hili teomeikapta mi kathum judge sāra, tolop tāra, retirement leira, LDC leira, naramli clerk leira, peon leira. Thākha naramli post 10 hāngda khaleina arui, 10. Ayaida hāngkahaina. Kha maporāk jidura. Maporākmana va. Act hi, khikhala chi matheithuda, da phaninga. Or, Varivarana nali thangkhamei mamithuda, kajipana zāmeira pai. Laga arui thāda Meiteinaoli maphenluiro. Maphenpai eina athum mayuirā kajina. Athumli rumsanlu. Athumli rumsanlu tiya. Ili rumsanna kaya, awui Tiuraren, maningmara, Thangal Bazar. Kuphaira, awui ngarei kali leida. Chingthānbingna matuida khi shoklu kasai, matui kharailu. Pheowui kharap ya Meiteinaoli ya, khiwuivang. Rumsanni thāda, kathā kharei rumsanlāk zangwo. Athum makharar jidang. Kha ithumna makasā athang kaikhana hāngngaidara. Ithumna arui thāda forest yaochei, forest wui law semhaosi kaja. Forest officer shini leihaoki jidara. Forest guard 500 sāphanga. Forest wui surveyor naramwui. Raman sāda athang khipāna kharā hāngda Sirarakhong eina Ringwuiwuili kanza ringhaira. Arava guard leisi kaja, government na tolop milu de jira. Government na tolop milaga forest guard 500 khisāda mahaithukhara, khiwuivang mahai jikhara. Machuklu Assam na preiwura ngari unghanlu. Laga prei khare na khararchan sāngasakngai iya. Ara, mayarnaomang hi, it is not good that the man should be alone. Mayarnaomang hi maphāthura kaji thāda. Thāda, machukrumkhavai mibing chili ra machuk yamrumra, phālu samphangra ji, maphālākthura. Maphālāk kajina wo, iwui nganaimeikap kaja mipā chili ra khararchan sāthura. Ithum hi. Chithāda phāphoklu thāda, khanganaibingli thākha kathāosi kara jiura. Chithāda phālaga, iwui chi thāda shichin sāngaiya. Kapo maporāklu, maporāklu zang, nali mikahai chi shichinlu, we survive. Ringsapai iya, iwui theili ya. Village Authority Act shichinlu, 371C shichinlu, zang, District Council Act shichinlu, chithāsi kaja. Chithāsi kaja, athumwui thāda. Land law wui officer tarākha leihaora, forest wui officer tarākha leihaora, zang, sakazāwui marriage officer, clerk, tarākha reihaora, drop zāra, Biharwui eina, dang, Delhiwui eina, as Manipurda thabak thipa zatke. Makasoina. Ithumwui mi, ai, ot phākane, Delhida khavā masamphangrangra. Mareilui mara chiya, ichāramli reilaga, ichāramwui masi zālaga, ichāwui custom tamlaga, ichāramwui khararchan tamlaga, okathuili okthuiki kajina. Chithāpai khavai, ichā khalatta, Manipurli machihamla, Indiali machihamla, i khalatta ringkhavai shongfa chi hili leikahaina. Ithumna Davidwui khararchan pākha, Davidna Goliathli rai kasā hi kathāda yuikhala? Awui talent, dang? Awui talent, sairong eina yui. Yuiya kaji maningmana, pailāk eina yui kajina da. Chi iwui talent, Varivarana ili mihaira. Chieina sāhaora, chi mashichinla, khangatei phāzatdalei. Ara ina hithāda hāngngai kaja, ithumna kathāda i ringkhavai rai ngararkhala jiakha, Genesis li kapā chitharan, chāmrei rāhaowa, na? Zat katang rākahai tara chi. Chieina kathā athumna Egyptwui Pharaohli vālaga, lupā eina sā vālokhui. Kānkahai eina kathāda thipaira khala dang. O, thākha nathumwui sāyur, livestock khuirālu. Then athumna pheisā kānkahai thili athumwui yao, hameng, dang, simuk, chieina vāngathuikhui. Chila kānkahaina. Chieina kathā, da kathāhaora khala chieina thākha nathumwui khare lam, forest, ngalei khuirālu, jida chi. Chieina ngalei chi khuivālaga, sām chi vāngathuikhuiya, chithāda ringa. Chiwui thili sām chi kānluihao, kānhaira. Chieina athumna last li kathā, chu kathāhaora masāpaithura. I hi nawui rao sāhaoga, jida last li, da rao vāsālaga Pharaohwui mi sāserhaowa. Chithāki kajina. Kha ithum pava, nang ithum pava rikapta i rao sāra, Indiawui rao sāra, IAS sāra, hida hi, MCS sāra, Manipurwui kathi kharing. Nang, i khalatta ringra machila, nali rao sākhavai kharāra, nawui naram tui matuilu, first khuira, okathuili, second na khuira. Nana ina English matui khaningda third da makhuimara. Thāda makhuiki kaji, mayuiki kaji mangahānlu. First khuilākra thāda. Aja thāda nathumna mahānglāklaga kachon ngavai si kaja. Rang first khuiki kaji zatphok haira kateokha da phaningra iya. Kha nang Tennyson na ngavai sāra zua khangavaina jiakha, i hina i masāngaira ngawo. I hina i sāvawui eina pharāluishitra kho, i kakhane pharārala, sirārakhongli pharāra kho. Kakhalatva, Varivarana iwui phāmeikap kaji thei. Katheimang mana chi ana mi. Chithākha ithumna khiwuivangna Tangkhul masāngaimada. Tangkhul masāngaimada ringkhavai apam khangateili phāzat khala kajina. Chi question na. Arui zanga chi tui kupkapaila maningmana. Chieina wungnaobing jiakha, wungnaobing hi heredity na. Ina malungvātlāk jino hi. Heredity kaja nana morei sārala nanaona sāluiphura. Hang? Morei sārui jiakha Varivara khuishok haowa, Saul li, David lila chang. Kha Tangkhul wungnaobingli Thāda permanent na khamina chi. Phārapai, sirapai, section 2, 3, 4 pālu jang. If there is hereditary chief, he shall be the ex officio chairman. Jina chairman ana sāki na wo. Chairman da awunga leilaga ina chairman sāga majipaimana, ana mamayākha masāpaimana chi. Ina hereditary sāhaoda kaji hiya, okathuili Maharaja la kupkahaina. Shah Jahan la, Akbar la kuphaira. Kha ishiwui ngarei hili aruila hereditary leifui. Kha nathumna theiki kajiya, Chiefship Abolition Act da chief hi sāshimit kahaina hiya. Kha katharan zatphoksi khala, tarik katharan eina Abolition Act hi zatphokra khala kaji chi, baki sāda khalei ko. Baki sāda khaleina. Chieina hi zatphok thanga kupkahaina. Kha hili saklāk kahai tui akha leidalei. Hiya mi tarākhana matheimara, rai katambingna matheipai chi. Village Authority Act hiya ngathumkahaina, Meiteinaona phāla masamphangluimanara, university lila matammana. Hili khangathum pangshap akha zangda khaleina chi. Chieina hi mashimānsa, shimānsa kajipa chiya, thāda marak akhali matuinaosa. Kha hi shimānkapai thāda leihaira kaji chi ningserkhavai kahāngna. Chieina iwui kaphaningliya, kachangkhatta ithumwui yurwui ot kasābing lang hilila khayāshipailāk kahai framework agreement kasāli kazanga mi akha pamdalei, Shri Kainan. Athum hila aramli pampaira. Chieina, uch, underground tuklaga rāki jiakha, tukkida rākha, stop. Iramli marāpaimara. Law and order ina singa. India wui law na matheimara. O captain, phak kaphepai. Mazangmara jidro. Chi pangshap mikahaina, kha nana arui sāyakra, mashokmara. Kajipawa, na mashichintuda maripaipai kahaida. Maripaipai kahaida na hoksāri marara, masāpai chi. Chithākahaina, chieina hi repair sālaga shichinlu. Thākha, yurwui ot kasābingla, iramli, naramli pamlaga, ngarumda sālu dai. Okathuiwui law maningda hi, India wui law dai. Chieina India li paisorai. Ara, iwui tui chi tanghaora. Section 16 hina sipaibingli ngararpai kaji chi, Chanyo Varali teokha hāngsangaiwo. Ana khangararhaira hi. Cho, Chanyona hunna kahānghaolu. Ina hāngkha mashitsangmara wungnaobinga. Ina tarākha hāngraira, mashitsangmana, masāmana, kha nana hānglu. Section 16 hi apply sālaga, khipākha marāngasakpaimana, Meitei mayang. Uncle na atam mihaida thāda hun kahāngsangruma. Village Authority Act kaji hi, ithumla uncle longwui eina nganākakhuina. Kala awui seminar tarākhali zatvālaga, thāda hotnākhangna. Provision chiwui clause hipa hi sāchiya, ithumli sāchiya, sāchiya leida khaleibing hi ithum apprehension leihaoda implement makasā tarākha lei. Kha iramli crisis kahak akha leihaoda government wui police lapai, Assam Rifle pai rāshon kaji maram akha leihaowa. Chieina iramna Village Authority Act wui Article 16, Provision 16 chi shichinlaga, hi chomakānkha kharāpa chili law hiwui athishurda action khuira kaji, sipailila, police lila, khongnaibinglila, kala area li sāda hāngthang hon, lairik ching yaothang hon na achi rāshungda, rehab zingkum mati kahaira. Chipa chithāda hāngngaina shamlaina. Ningshihaira. Samuel kaji akha lei, Moses la lei, maningmara, Bible li. Cho, Egypt li vālu, chieina. I mavāmara jihaowa, khiwuivang Egypt wui awungana, ava hangnai. Pharaoh chiya chang. Thākha khi shingli, khamsui shingda lei, da hāngda. Chi. Khamsui shinglaga, hina ngaphit akha, Dead Sea thenghaora, mathei chi. Moses. Khamsui chieina ngaphitlāka, ngarumkuiwui eina tara shokra, jira matheithu. Laga khamsui sing chi. Village authority hi mangā eina village kaji khangavāna kaji hi mathei chi. Khi masingmara, masingmara, masingro, tax khi mida, khiwuivang tax mida na, house tax khiwuivang mikhala na, hānglu jo arui, i pamkahaira. Khi ringkhavai nana sādarili. Laga marungvātla. House tax khami khipāna mikhala, Kongchaina. Kathāda sākhui, Village Act wui section 34 chili, kha akhana da recognize sākhuida. Kuki katonga gazette li shoklui, shoklui. Makasampaila. Na kasam sāpra. Awui Act wui chili rāzanghaola. Ithumna mayālapai, mamayālapai, kha Act chiwui azingli recognize sākhuihaoda, chibing mangna house tax mikapaina. Chieina nathumna mazatmara jiakha house tax mamiki jina. Kala mamilu, sāyangsa da pongai iya. Nathumna miphungra jiakha Assamva khayak khuira. Khamira mira, mazatmara kaji chiya mangavāmana. Ada kayāngli khamatui tuina. Chieina ithumna Act hi yanglaga section 48 li khi hāngra jiakha, India wui thāda Court Fee Act mazatlu, nana sākhuilu. India wui bichar kasā thāda masālu. Criminally, kala civil procedure, civil wui lui thri khangapaili, kala mi sākathatli, khari kasuli, India wui thāda masālu da kapihai. Kazanno India maningphungla. Kha India maningmana kaji hi arui zangva manna thāda. Israelnaobingli promised land mavāshunglāklaga manna khami thāda hunnakha ringsākhavaina. Assamva ithumna promised land li vākazang tharan, ithumwui law kathar sākhuihaora. Law kathar sākhuihaora. Chieina ithum hiliya for Christ jihaoda matakhak kahai ot sāmihaisai. Aja tuishot hila, Meiteila ithum Nagali yangkasina. Indiala Nagali yangkasina. Kongchaila Nagali yangkasina. Kha ara athumna Indiawui lungli Nagali ngasik khangai. Rāngasoki jihaira da iya, nathumna mathei jida. Ina athangwui commission chili pamdalei da iya aruihon. ST commission wui inquiry chairman sādalei. Rāngasopailāk haira ve. Meiteina ithumli kathāda hāngsikra. Rāmi thāda ngasotnao sākhangai. Kongchaina rāmi thāda ngasotnao sākhangai. Chiwui vang Tangkhul akashida ningkashiwui Varivarali miphungra. Hina katang sāuka, ningshire. Ningshilāk haira ithumwui Kuira Daniel Ramson, mathālāk eina maikhai mikhai chiwui vang. Kachikathāna question hāngkahaiwui Manipur Village Authority Act 1956 wui alung hili question ngahānngai leiakha, question chi ngararik eina ngahānmilu, question khangahān tharan explain masāmilu, kha question chimang chi tazak eina khangahānkāmilu. Moderator khaniwui khamayā eina, ithumwui khayāshi kapaiya resource person li, iwui phap makatā ngahānkakhui thāda, phap makatā mi leisākha, phaptākhavai vang, tuikura akha khani ngahānkhuihaoga. Ishiwui resource person na mathālāk eina matuimihaira. Kachungkha nganāngai, ringphālāka. Kha iwui phap katāli, Village Authority Act of 1956 hi angathor kharā maningmana. Hi pass sālaga zingkum kayākha thuihaira khala kaji ila matheimana. Kha kathāhao, phaptāngai. Kaja thuikahai atamli leihairasai. Kha khisāda Act hi apply masāthu? Masākapai khi leihao? Masāpaimara kaji leila? Khipāna thinghao? Khiwuivang apply masāthu? Kaja aja kathei maningmana, pass sālaga kasāng kathui kahaina. Hi pura pahar kasā thāda vākahai mirin akhana. Kha khisāda apply masāthu khala, khipāna masākhangasak khala, kathāhao khala kajipa hi yaruili ithum kachichāwui theikhui athishurda kateokha tharbing sangngaiya kaji tui hi kahāngna. Atam akhali ithumwui yur ot kasābingna MP maningpaimara kaji ngavaiya. Atam atamwui tuina. Ajakumma MLA maningpaimara kaji ngavaiya. Ajakumma village authority election masāpaimara, mazatpaimara, India wuina kaji ngavaiya. Chi mashung jidai. Permanently, akhamawui vang kahāng maningdai, ayāwui kahāngna. Iwui theiri. Pai. NSCN na hānghaowa da. NSCN na ngaishi samra kava nathumma. Nana masāngaimada argument sāna jiya. Na kachangkhat NSCN wui tui khuida leira, kakhuira makhui. Laga NSCN na masāngasakmana kaji mi tarākha samphangai. Chiwui standard li leida lei ithum. Chieina thangkha masāra jira. Iya, NSCN na maningmana ko, iya athumwui chi mashungda khui ko. Thangkha sāra jira tui. Atam atamwui eina athumma. Kha ithumna theiki jiya, India wui law mathālāk eina ngākha India haksangra. District Council Act mathālāk eina zatchik jiya District Council reisangra, Village Authority va never mareisangrāmara. Village Authority Act masāranglakha va village mareisangpaimana. Mareisangpaimana jiya. Matakhak kahai masālu, thāda shitsanglu. Thāda shitsanglu. Ithum mareisang chi khida. Zingkum shākha kahaira, mareisangmana. Khiwuivang khala machuklu. Arui ina hāngda khaleina. Zingkum shākhani vāra, mareisangphumara. Pāngkhanglaga kahāngna iya. Pāngkhanglaga kahāngna, mareisangphumara. Mazatphokranglana va. Ukhrul kāra china reikasang ningchāngi. Dimapur shongfali zatda leirana va. Ukhrul shongfa zatlaga ara hiraira, hiraira, vāshungra, theisāphungra. Kazatbing chi, reisangki jiraira. Kha, ithumwui khu mibing hiya, khu chiwui design mangvāmana. Shim sālaga, izong window, hili hithāda sāra, hiyākha chuira, hiyākha nemra, blueprint leilaga, shim sādara, ungshunglu dara. Blueprint maleila, blueprint maleila, thangkha ina iwui luili ot sāsa da, ngarang chiphailaga vāra. Ot vāsāchon, akhama ipreiva vālaga, vāsāchon, ayāwui eina ngateihao. Khanao kathang mi akha khani hokhuilaga inaomayarana ot chi vāsā, mawang akha eina shokhao. Blueprint maleila. Kakup mangvāmara dai. Blueprint maleilakha shim sāmeida, izao sāngai sānda, im themna jiya. Chieina mareisangpai jina wo. Ina Act hi kazat makazatpa chi maningla, Act akha maleiakha, ot akha masāpaimana. Chiwuivang eina India na Nagali shaothatngai haoda. Mashaothatpaithu, mashaothatpaithu. Chieina Armed Force Special Power Act 56 da pass sākhuilaga mi shaothatpai hao. Chi, Act da rida zatki jina. British wui, chang, rairila zatda. Rairila form rākasālaga rikhui naokhui jinda. Chieina aruiwui hiya, achālakhawui Act na. 56 wui kachon khipā ngavairi. 56 wui chief khipāna thori. Mathongaira. Chieina hili tarākhava ngacheikapai rāhaira. Chili haisāsa. Kha, aja ina nathumli ngahānka. Awungabing hi driver ngasorlaga gari katong mi kayākha zanglikhala. Pāng hāngkahai ngarā, driver na phunglaga gari khuikharā. Ningshihaira. Mi akha khani theidalei. Chili leida khaleina chi. You are entitled, nawui entitled sāi. Because law and order na singda, nawui driver darkar sāi, government na drop mira. Nana teokha kapik theiakha khani rāhailu. Driver khani rāhaipai nava. Oi, kazai paisina, zai. Chi kaphā vātpai, kha thālala. Nawui area chi lungli na kapikpaira, na? Chieina Meitei mayangsi kaja, kathāra. Aruiwui, ithumwuili, Warrant of President da Independent Day li, Independent Day li khipārongna first li pamra, second li khipārongna pamra, chi chi yangakha, nava District and Session Judge Ukhrulwui, Brahmajanta, chi nawui khanukli rāra. District and Session Judge na nali thuiningki jina. Khanukli rāra va. Kha nava awui kachonna makhangkā renglaga va. Ari ramang nai renglaga va. District and Session Judge, chair sangshappa chi. Ari nana nganaikhamei rāpamra. Superintending Engineer, nawui khanukli rāra. Captain, Assistant Commandant of Armed Force, nawui khanukli rāra. Nana riki jina wo. School li kathāra, naram school li nana absent sākahai chi mi kāra da, ojābing, government wuiya. Chieina nana vāakha headmaster thuininglu da, khiwuivang, nava inspector da, nava ari suspend sāshap da. Kha nava, naramli headmaster wui, ha, pheihop kharura masingrenglaga va. Na khararda mateokhuilu. Nana teohaiakha ila teohaira, praja iyam upai mareimada. Nana hakkhangai haklaga ila chuingai chuilaga kharomrāki jina wo. Da khipāna nali chithāngasakhai do. Ara, ina hi hāngkha nathum malungvātru. Bible kapā chitharanli, Orchid Wannaowui khararchan akha samphanga, Jobna kapi. Wanao chi chuirān yongkai. Chuikhangai chui, chuikhangai chui, kachot maleila. Orchid Wanao chi chuilāk eina yongkalaga, ana pharukahai awui nao athip chi, awui nao chi sukhuira kaji maraikhok. Sāyur vāyurna awui aru chi sākahai paishina kajila maraikhok Wanao chi. Khiwuivang, Varivarana ali thangkhamei maraingasak haowa. Chieina, nathumna ili kathāda phaningungra khala? Zakchilāk eina hāngmihaira da phaningungra da. Kha nathumna lumashanmiakha, ina Bible verse akha mahāngga. Lokhuipaiya, thangkhamei hi. Dukanli ot kharo thāda, Varivarawui tui iwuili leihaiakha, ina Varivarawui tui chi sāhaiakha, pokhangai polu samphangra. Lokhuipai, bazarli kharo thāda. Varivarali khangasik hi rālokhuipai, iwui theiri. Chieina James 1 wui 5. Varivarava mingai reoreokahai. Nathumwui ngachaili kachikathāna theithangkhamei vātakha, mingai reoreokahai Varivarawui eina pokhuilu, ana milākra. Ningshihaira. Ningshilāk haira, ngahānda khalei maisā mathālāk eina ngahānkāmi kahai chiwui vang, ithumwui session hi continue sāmamānda atam makhalei athishurda ithum thailuihaida leira, chieina phazāwui kashakazāla kateokha khuizāsa, chieina chāmang khavaiwui sokhami hi Kuira Somi Kasomo, Awunga Ngahui, ana rālaga chākhamangwui vang seihā kasā miranu. Kuira Somi Kasomo, Awunga Ngahui, ana rālaga chākhamangwui seihā kasā miranu. Kala ithumna chāmang mahungda leilaga, kachikathāna question leiakhava chila ngahānmipaira. Ningshilāk haira. Seihā sāsa. Prohowui mingli, nana khamiya zimiksho, machang machang program singkāda khalei, zattāda khalei saikora chiwui vang, yangsangmihaoda, hunnakhawui vang latluida, chāmang khavai atam miluishitda khaleiwui alungli, ithum saikorali chingri eina mangkhui khavai khalum masan miluishitlu da, Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Chā chi ithumwui hall alung hili manghaosa. Chieina yaomira. Ithumna emergency leida ayar vākhangai, shokkhangai leiakhava shokmipaira, chi maningakhava ithumna hall hili pamlaga chā chi mangrumsa kala, chithāda mangmungda leilaga ithumwui question discussion hour chila khuikāngarumsa. Ningshilāk haira. Kachikathāna mangahānla kapilaga question la ishong hi khuirāmipaira. Question chi ithumnala ngahānmipai. Arui atam hi Ojā Timothy ana atam khuimiluishitranu. Ili atam kashukha khami vang ningshilāk haira. Mataimeikapta amei Tenali ningkashi tarākha mida lei. Aruiwui Manipur Village Authority Act 1956 hi ameili ngasolaga Tengnoupali ithumva iniva seminar vāsākahaina. Atamva kasāngaira. Chili khavāli Act hipa hi ina 200 copy semlaga yaokahaina. Athumlila. Laga athumlila hithāsa da inala suggest kasā kahai lei. Ajala chi suggestion hi sāluishitki. Ajawui 1956 wui Act hili khamathā kazangda lei. Example sāda section 4 hili awunga khalei apam chili ana ex officio chairman sāra. Kala awunga makhalei chili village authority wui ngachai eina chairman akha kapangkhuira. Chithāda section 16 li law and order hi awungana chairman na thānlaga ithumwui law and order hi administer sāki kachina. Ishi ojāna tarākha hāngmira, ningshi tarākha, kha ina hāngsangngaiva hina. 1956 li Act hi rāhaokida khangachei tarākha rāhaira. Okathuili khangachei hi chungna rāhaida applicable makasāla leihaira. Ithumna Act hi apply masāmana, implement masāmana. Kha iwui theikakhuili hi leishi chi phāra, kachiwui eina i share sākhangaina. Ithumwui Act arui arui leida khaleipa hi point khamathābing chi ithum retain sāsa. Kala ara makhamathā zangda khalei, kala redundant sākahai section provisions khaleibing chi khuishoklaga Parliament li amend sāsa da ojā iniva ngazeklaga chiwui discussion la kachungkha sākahaina. Chieina ina nathumli share sākahaiva hina. Ithum amendment khuirālaga ithumwui village authority hi mathālāk eina semkāsa kaji iva chiwui stand li zangda khaleina. Chieina aruiwui act hili makhamathā akhava financial power mazangmana. Lupā akhala sanction kasāwui mazangmana. Chieina hipa hiya masākapaiya provision makhalei act akhana. Chieina ithumna amendment hi Parliament li khuivālaga amendment sāmilu da hānglaga ithumwui village authority hili financial power milaga pheisā kachungchung chihongsi kajiya ithum arui village authority bingna hiyākha ngazanlaga meeting eina tangda meeting eina tangda athum mahorarmana. Ukhrulli zangsa kaji hi iramwui awungana ya i gari makhalei ngahānchinga, hāngchinga. Ishāmeina chairman sāsāya, ishāmeiwui gari akha leiya, Bolero. Hipa hi ishāmeina cho khuli shichinlu da Bolero hi zingkum khani kathum shichin kajina. Chi maningakha athum kharāla marārarmana. Hithāda sāda ithum hi khu administer kasā hi finance maleimada miwuili pokhui. Thāda akhur akhar chi phak, akhur akhar kachikathāli phākhuilaga ithumna sāda lei. Atam akhali yangsa jiakha, okathuili hiyākha kahak administration phungmida khalei, without any payment, without any fund, kharā hi okathuili matakkakahaina. India wui context li yangakha, India hirekhali ithumwui ngaleili ithumna free administration sāmida lei. India na pheisā akhala mamimana. Ina hishong eina hāngakha political mileage la khuingaiya. Ithum Naga hiya India wui mi maningthuda, India li mazangmara da khangarar mi sāhaokida, village authority hina government wui eina shiki akha malei makhuila okthuida khalei ko ithum independent na da hila declare sāsa da ina tarākha vāpsāthaira, iva aruila vāngai. Ithum independent. Village authority na aja pheisā makhuilākla ithumwui own eina, ithumwui resources hi khuishoklaga independence sālāk eina okathui hi atam akhali songailāka, nathumli kachungkha ningkashi mida lei, kha ithum hithāda maokthuivārarmara. Chieina ara ithumwui side akhali framework agreement li basis sālaga ithum solution hi khuirākhavai sāsa. Kha in the meantime, chikathā atam marāranglakha ithumwui amendment sākapai hi sālaga village authority bing hila matik chālāk eina ot kasā hi full financial power singlaga ithum administration mathālāk eina development katonga hi khuirāngasakngai kaji hi ithum pamngarumlaga ithum sāsa, mataimeikapta hiwui act hi ithumli apply kasāna. Kukiwui group li apply tarākha masāmana. Khiwuivang khala jiakha Kukiwui apamliva Kukiwui village chief hina thāda all in law sāhaowa. Kha ithumwui democratic system apam hiliya ithumwui act hi mathālāk eina ngacheikhuilaga rālaga ot hi sāvāsi kaji phānāra kaji iva chithāda hāngngaiya. Ishi yurlila ina address sāngaiya. Yurna kachikathā hili section hili, provision hili, hi masākapai lei chilala discuss sāsa, iva chiva mathālāk eina ngacheikhuilaga hi masāpaimana kaji leiakha mathālāk eina ngacheikhuisa. Kha thāda thangkha hi masāpaimana da hāngshok kaji eina ithumna hi makasā hiya ithumwui kashimān tāhaowa da ina theikakhui athishurda chi hāngkahaina. Ningshinaira. Thank you. Ningshihaira ojāli. Program li hida mazangsālala, hi vālaga hikathā hi i hāngsanglākra kaji ithumli kannalāk kahai input mishonda khalei chivang tarākha ningshida lei. Arui ithumwui hi chāmang khavai hi green tea mang ready sāfuiya, shaikhavai hi marāshungra jihaoda shoklala mathopapamra. Chipāli hipāli pamla ithumwui discussion sākhavai continue sākapai hi sāmamān sāsa kaji pai thāda hāngngaida lei. Eina ithumna second session hi close masāchaoranglaga, kala third session hi maphokchaoranglaga, ishiwui khayāshikpai Ojā Keinan Kasar, a hina Kilonser MIP na, Ojā Keinanna awui atam kashi ana kasatsang khavai atam hunkakhui miranu. China phonda ithumwui second session hi kupsangkhavai sāsa laga third session tākhavai sāsa kaji hāngngaida lei. Ara Ojā Keinanna atam chi khuimiranu. Thank you, moderator. Khayāshi kapaiya awunga amei khara, Tennyson Kashung, Tangkhul Naga Awunga Long President, kala colleagues bing, kala hili rākazip kahaiya ram ram eina rākazanga awunga amei khara nathum katongali iwui ringkaphā kathuka salam kala khayā midalei. Chili langmeikharda ram ramwui eina hamvabing, representative bing, kala aja distinguished sālāk kahaiya resource persons, Tangkhul Naga Longwui Vice President cum Convener Working Committee, chili langmeida colleagues bing, kala church wui pastor, Reverend Rimai, Remember Rimai, chili langmeida UBC wui Associate Pastor Ngalengmi, yang, Jimik. Nathum saikorali NSCN GPRN on behalf eina ringkaphā salam miluishitdalei. I hili khanganing hi Nagawui nationalist akha sāda khanganingna. Iva Nagawui nationalism, Free Nagalim, Independent Nagalim. Ithumwui freedom li shitkasang mina iva. Naga hi, Naga miyur hi, Varivarāwui purpose khalei miyurna. Nagalim for Christ vang iva khanganingna. Naga sāda rāpharāya, Naga sāda ringra, Naga sāda thira kajina. I hili khanganing hi Indian akha sāda khanganing maningmana. Aja ishiwui Tangkhul Naga Awunga Longna one day consultation program singkāda khaleiya Know Your Rights da hāngkahaiya Article 371C or Manipur Village Authority Act 1956 hiya Nagawui vang maningmana. Hiva Indian wui richumnao vang semkhamina. Manipur da kahānga state hila Indian wui vang kasem, ithum Naga vang kasem maningmana. Chieina ina nathumli hāngkhangai pava iva chiwui shong eina kha matuira. I hi Naga maningmana, kala Naga mangasā, i hi Nagana, Indian mangasāmara kajina. Athumwui chi athumna, ithumwui chi ithumna. Fairest of all the politics china. Ithumli Varivarāna mikahai chi ithumwuina. Athumli mikahai chi athumwuina. Nana ina hi sakta matheithuakha, rāzangkahai amei khara nathumli hi hāngkhangaina. Nathumwui amei khara awunga chi Indian na khamila? Aja hi resource person akhana hānghaira, chiefship abolition rālui jihaira. Nakhama chiefship maleirimi chieina India na vang phāmeikap chi India na machummida leila? Who decide the best for you? Hi machutsei. Who know the best for you? Who think the best for you? Nawui vang phāmeikap chi machukkhami chi khipā da? Hi decisive sālāk kahaiya issue ko. Indian la, or Burmese la? Nawui vang phāmeikap chi machukkhami chi khipā da? Na hi, i hi, mathāda mashengakha, hili shimānra ko. Khiwuivang jiakhava, okathuiwui kharing kharapwui philosophy hili revolve around sā ko. Nawui vang sāmeikap chi khi da? Na chi singkhuihairala? Aja ithum Manipurli leidalei, Nagalandli leidalei, Assamli leidalei, Arunachalli leidalei. Hi Naga vang phāmeikap kaji hila? Indian wui phāmeikap kaji de. Indian wui semkahai de. New Delhi wui de chi. Indian state wui de chi. Nawui sharuk mazangna chili. Aja Arunachal li Naganao leida khaleibing district kathum leida lei. Tirap, Changlang, Longding da. Naga tui mashingpaimada delete sākahai de. Naga vang chi phāmeikapla, Indian na sāda lei de chi. Indian na semda khaleiya system hi, structure semkahaiya, Parliament la, Assembly la, law katonga hi, Indian Union hi makangkhavai, Indian mathuisangkhavai, semkakhavai kasem de. Naga iwui vang, nawui vang sharuk mazangna chili. Nana chili chihānlaga, ina chili chihānlaga, ot sāsāsi kaja, na khamavā shimānhaora kho. Ithumna mikahaiya Varivarana kazing ngalei semhailaga, ithumwui vangna sharuk mihaida lei de. Indian vang leiwo. Athum chi ithum khayāshiwo. Burmese vang leida lei, athum ithum khayāshiye. Na ili mikahai ngalei chi, na iwui portion de chi, iwui share de. Chili khipāna mayonda lei? Amei kharena thumdala. Chi political philosophy of the NSCN wui de chi. Chi Varivarana mikahai chi ithum singra kaji de. Athumli ithum makānāmara, mangamarmara athumlila. Athum chi athumwui ranu. Kha ithumwui chila ithumwuina. Varivarana mikahaina. Kala ithumva Varivarana semhaokida, awui ngalei semkāra, awui ngaram semkāra kaji de. Hili, the knowledge of self hode. Na khalatta, i khalatta Varivarana khi mihaida lei. Your self worth, nawui aman kasak. Your self respect, khayā, dignity, self preservation, self existence. Kha chi Indian ithum sāda khalei, khi sāda lei. Other self da impose kasā de. Lairik kayākha athum civilization matamra. Nawui history malei tamlaga va. Geography kayākha Indian matamra. Aja ithumna yur NSCN nganingda khalei hiva liberation movement. Ithum hiva oppressed people de. Mirao sālaga okthui khangasak lei de Indian. Ithum chi mamayāmara. Akhama nathumwui wungpamkhong chi Indian abolish sāra sāli, ithum mamayāmara chi. That is not our history. That is not our future. Nganingra. Kathi kharing nganingra. Ringra chiwui vang ringra, thira chiwui vang thira. Khiwuivang, Varivarana kapen chi chili khalei kho. Varena makapen chi ana mikahai chi sakta makhuikha va, na ili shimānhaora ma, Jishu Khristali mi sakta makhuimara. Ngalei mihaida lei, awunga mihaida lei, na sakta makhuila. Na i chili shimānhaora dala. Aja ithumna ngarāda khalei liberation movement hi, ningkhān rai hi, Indian Parliament li representation chungkhavai, Manipur Assembly li representation chungkhavai, fund chungmeikhavai, education quality mikhavai, infrastructure khavai khangarā maningmana. India government topple sākhavai, regime change sākhavai khangarā maningmana. Kha miyur akha sālaga, iwui self existence Varivarana mikahaiya, self dignity, self fulfillment, self realization, self kaji important sālāk kho. Na kaji hi Varivarana mikahaina. Hi ithum maherhaipai. Aja ithumli ngakai kachamla haida lei. Manipurli ithumli haida lei. Aja ithumli hili 371C, Village Authority Act, Naga va maningmana hi, Indian wui richumnao vang sengkhamina. Akhama athumna ngacheira, khiwuivang, athumwui phāmeikap chi athumna decide sākida da. Nana sāki kaji maningla, New Delhi na sāra de. Ithum own government leira. Government ithumna control sāra, ithumna run sāra. Kala government chi nana represent sāki kajina, nana control sāki kajina. Chi NSCN wui GPRN philosophy di chi. Ithum maphāmeikap chi ithum decide sāra dala. Chivang eina, aja ithum hili shonzā ngakhuida khalei alung hili, hishong chang ngazekda lei, kha chishong ima marei. Kha Manipur context hāngkahaiya system akha chi ithum chi accept masāmara khanganingna yang, kha system chi impose sāhaolāra ithumli. Na ili impose sākahai de. Ithum chi makhuimara kaji. Chieina system chieina ithum makhuimara chieina, how to reconcile these two seemingly irreconcilable differences. Kathāda reconcile sālaga ithum how to march ahead, keeping in mind ithum freedom chi above everything ya. Chi ungshung khavai shonzā khangkhuili ithum revolution hi zatda khaleili kathāda ithum reconcile sālaga ithum vāsi kaji shong hi i teokha share sāngaina. Aja India na ithumli khi ho, terrorist na, separatist na, secessionist na, unlawful organization na. Definition athumna mida leida. Nali peaceful agitation sālu, peaceful movement sālu. Khonjaibingli peaceful khararchan vāsāpaila sai. Meiteili peaceful jo, nomei masinna khararchan vāsālu yanglu sai. Tarla. Force. Khullai singki jida. Just sālaga khullai da chi. Singlaga khararchan sākida athumli. Chi maningla peaceful eina sālu. Peaceful Indian wui strategy da chi. Na ichili mangai da. Okathui hili history khayang tharan peaceful revolution maleimana. Peaceful revolution maleimana. Chingri eina revolution khuirāya. Freedom khuirāya. Freedom hi always in connection with land. Ngaleina, ngaleiwui raina. Aja Meitei nathum hina custodian akha sālaga, guardian akha sālaga, ngaleiwui akhava sālaga, nathum chili sakta makhuiakhava, then na shimānhaora khamava. Ili shimānhaora. Indian na chi systematic sālāk eina ngareorāda lei kho. Aja hi ungyanglaga Ukhrulli Gandhi Chowk da kapihaida lei. Impose conditioning sāda leida. Akhamawui India wui Chaudhary, Amit Shah, Narendra Modi chi leishinaowui da. Ringphāmi, ya, amei khararteni san ningchailuiki da. Khiwuivang, nali chi leishikhavai. They have imposed and stripped off. Khuishotmi kahaila, rob off, leak haila khi, strip off labour, nali naked haimi, nawui dignity, nawui freedom chi khuishotmi kahaila, athumwui value nali sangmila. Chieina ina Indian wui akhamo tui matuilaga philosophy chi India makangkhavai na ina ngarākila, kha nava maliluisila, nava Indian ngasākahaila. Nagaland for Christ va Indian wui parliament semki da, Naga wui government ithum Hebron eina semki da. Chieina, main sālāk eina, aja ithumli ina hāngngai pava, phāmeikap kaji chi ithum vang ithumna decide sāra kaji. Aja FMR leida lei, scrapping. Ya. Na hi zaung zavā machipaimara chi, hi Indian li singkhuida athum vang phāmeikap da. Nali mazangsamara kajina da. Border fencing sāhaora jilei, impose kasā. India vang phāmeikap jida chi. They decide what is best for themselves. We have to decide what is best for ourselves. Ithumla ithum vang phāmeikap chi, ithum decision khuira da. And never ever expect. Maphaninglākalu. India na Naga vang phāmeikap chi decision khuimira chi maphaninglākalu. Border fencing sāda ithum vang phāmeikapla. Yanglu. India na chi hāngphai khi leikhala. Athum ngaleili athum mungrunwa. Aja Manipur li shokda lei incident katonga hi India na thotkasang athum best interest da. Aja Biren government topple sākahaila India na khangareonei. Akhali nali chief minister mira, akhali na mira da ngamung sorga same party da. They have already premeditated plan sākahaida president rukhungra da. Manipur state aya kasemda. Indian, part of the Indian Union da hiva. Kha ithum Manipur state li pamhaokida thākhava, this seemingly two irreconcilable differences kathāda reconcile sāsi khala kajina ri. Ithum kathāda sāusi. Kuki hi kathāda lei. Village Authority Act hi ithumna chili vāsei, demerit leisāra ko. Chi maleisāsi Kuki khum hiyākha recognize masāki jina. Kuki khipāwui ngaleili pamda lei. Nawui ngaleili pamda khalei na maikha. Nawui ngaleili pamda khalei dei. Thuikahai atam chili, nali, aja Indian Assam Rifle nala paramilitary nawui ngaleili kasā kangaying khuikida rāpora sāra ko. Aya leisāda rākapon da Kukibingna. Nashāvā avāwui atamli. Navāwui ngosāhaola. Nawui right leihaola, nana ai lumashanna da pamkhangasakdala. Arui India na athum legitimize sāmi kahai. Ningshar ko, khipāli ngasora, Manipur hili. Ai, Kuki hiva. Tribal da ngasopai. No, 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 no. As Kuki hiva Vareshin da vai. No, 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 no. Ithumna Vareshin. Chi basis eina mangasopaimana. As Meitei hila indigenous na ithum akha sāra. No, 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 no. Politically, Meitei hi eina Kuki ithum yangkashiana wo. Manipur makaipaimara kaji Meiteina matuida khalei te. Ithum Nagaland, Naga pamda khalei katonga akhana. Lei, yur hi Varivarana mikahaina, ithum chieina nganingra. Ithum yur akhana da nganingda khalei te. Thākha ithum integration hiva must da. Unification must da. Kukina khi sāda lei? Ithum ngalei chili homeland semra da sāzatda lei te. Thākha na hi, nimang sharka Vareshina da nali rāsuiyana, vāthira ko. Vāthira ko. Aja ithumwui FMR sāda lei. Doctor Wati, Delhi, Nagaland li. Faction na ana khuingai arui faction thum makuda chishat leida khaleina. Makāpaimara, makāpaimara da. Mai ithum yur khararnao best policy na athumwui. Kharuiva, makāpaimara faction shokhangai shola, puilaga aya Kitovila, alei zonila kailuilaga, ngatei ngatei ceasefire sāzatda lei. Laga arui khi sāda lei, Watina. Aruiva agree position la, framework agreement la ngarumlaga, common drafting akha sālu. Laga solution khuihaosa. A K Mishra na kahāngda chi. Watina chi khuilaga ishi NSCN khararnaobingli, cho, khokkha sāhaosa. Varivara mingli. Varivara mingli sālaga aruiva, ithum 22 April li common drafting sāra da pamda lei te. And for one, ina hāngngai, ithum chili mazangmara. Khiwuivang kajiva ithum political salvation line maningmana. Indian na shichinda khaleiya, Indian na semda khalei NNPG chili. Athum best interest semda, agree position, India constitution azingli solution khuira kajili, arui ithum eina ngarumlu. Pressure rākahaida ishi khararnaobing. Makhampaila aruiva. Varivara ming eina kharānda. Pheomilu, chimilu. Hili leishi Tangkhulnao kaizatda lei, Galilee yaonaona, pheomilu, chimilu. Political chi political deal sāra. Chieina Kuki hili Vareshi sālala, we have to be very careful. Meiteili indigenous sālapai, we have to be very careful. Pheisin chi semphungra ko. Chieina na iwui ningli, na iwui ningli sāsangki kaji chiva, phungki kaji chiva, amei khararbingli hāngngai china. Ramnao richumnaobingli, na Naga ko kaji hi tui chida hāngchinglu. Nawui ramnao richumnaobingli, hey, na platform sangda, ithum Naga ko, ithum India maningmana ko. That is the basis of philosophy na chi. Nawui first and foremost duty china. Na Naga ko, inao ya, i Naga ko. Ina aja sā awunga sāda khalei, Naga ivan kasāna da hānglu. India na kasāwuida i awunga kasā maningmana ko. You should be very effective, kayākha, kayā sākina. Nawui, thāda, should be very, thāda, confidence sāphungra na. Number two li, richumnaobingli, hey, nathum, ningkhānra hili, atam ko, ningkhānra hi nathum zangphungra. Mavāngaimada hāngra da, keep telling them. Because freedom hi aman saklāk ko. Freedom hi aman saklāk ko, ya, ningkhān hi. It demands a price to pay. And the price is very costly. Aman saklāk kahaina freedom hi. And by any means necessary, freedom hi ithum khuiphungra. Khi demand sākhala chi paisa phungra. Peaceful means sāla, we have to apply that. Ya? Violence means sāla, ithum apply sāra. Sacrifice sāla, ithum paisa phungra freedom hi. That is, ithumwui otei okathuili aja USA freedom na ringda khaleina da. Europe freedom eina ringda khaleina da athumva. Athumna yanglaga, nala distract masāthuihalu. Chiwui eina, Nathumli, kakhane kathum pokhangai pava. Aja, ina sāngasakkhangai pava. Ram hili nathum, ram hi ngalei hili nathum Indian, mensālāk Indian wui. Ya? Police pamngai jida pamkahai ringno. Athang ina kahāngda seemingly two irreconcilable differences kathāda reconcile sāsi khala jiakha, police hi pamkahai ringno. Kha Indian sipai rāpamra chiva totally nathum Village Authority Act china shichinlaga ngarālu. Court li case file sālu. Indian sipai hi mazam sāpaimara. Ya. Ithumli aja oppress, suppress sāda khalei, mungda khalei Indian sipaina dei. Athumva nomei, khutlai thingthing. Thāda arm to the teeth kajina athum thāda. Full nomei arm sāhailaga, ithumli nomei masinpaimara. Ithumliva khamasaina zatli. Tuilāsei. Chili ithum kaikhana mashungda Vareshi sāhaola. Yangkashi vang seihā sāmilu chieina, akachang sāda, nomei masinla khangareina, athumna mungda Varivarāwui purpose okathui hili delay sāthuihaora dei, Nagaland for Christ hi fulfill masāmara dei, ithum atamli. Hishong shākhuva, hishong khareimilu jida, Bible na kahāng chi ningsharlu, context yanglu. Na i hi ajava passive sānā kahai lei hi. Na hi aggressive masāhailāruiva. Militant masāthuila na hi. Yat! Kaji malei khivang. Church li nali. Leishilu, pheomilu. Yangkashili. Huimilu. Yang. Athumna na hi sāsāla, Varivarāna bichar sāra, bichar sāra da. Tamkasānāruiva. Nali condition sākahailāruiva. Na hi manganingkārthuilāra. Chivang eina ithumli mibingna chipat kahailāra. Khonjaina chipatda leidei. Ithumli. Da hithā atam hili mataimeithuida, aman saklāk kahaiya amei kharar nathumli hāngkahai yang. Nathumwui awunga amei kharar hi Indian na khami maningkho. Ningsharlu. Indian li sakta makhuilu. Indian na nali sakta khuithang, na chili vāshimānra kho. Khivang khala jiakha Varivarāna nali chihorā kahai chi, chivang maningdei. Nali chihorā kahai chiva, Varivarāwui wungram chi semkā khavai nali kapam kakhuidei, nawui shimkhurli. Ngalei yanglu. Ya, in his own time awui atamli, ngalei semkāra. Varivarā purpose leidei. Iwui chili shitsangai. Iwui chili shitsangai. Chivang eina aja nali awunga sāngasakda khaleiya, nali amei kharar sāngasakda khaleiya, ramwui awunga sālaga, nali government, ithum government semhaiakha awunga nathum hi, awungawui status hi samphanglaga okthuiki jidei. Kha Indian na chi mirala, mamilākmara. Nathumliva Your Majesty kahoki jidei, Your Majesty King. Awunga khayākalāk kahaiya pongkhom chi nathummang hailaga, ngalei chi nathumna mayonkarāna akhamala chi mayonvāki jidei. Chi Nagawui unique history jidei. Kha hi khipāna nali i khipāna hivang ngarāmira? Khipāna nganingkāra? Na ina dala. Na ina nganingkhuira. Na ina nganingkāra. Chivang eina ithum ning mateohai chi. Aja Government of India na Framework Agreement betray sāhaisālala ngarāra. Ayarli zatda khaleibingla, UN wui forum li, UNP forum li, ithumwui kali kali pamda khaleila, katonga lairik misanghainariva. Ya. India government na betray sākahai kho. Third party zangmilu. Ithumwui sovereignty, ithumwui unique history, Government of India aja ithumli recognize hailaga, ajava, na ithum hi masārarluimara. Chivang eina NNPG li singlaga agree position, Indian wui constitution azingli 371A wui azingli ithum pamhaora. Indian na ngarihaoda leidei. Ithumli zangsingkhuihaira dei chi. Te India na phāmeikap chi ithum vang sāmila. Zatda lei ayarshong. Athumna mobilize sāda lei. Athumna lobby sāda lei. Advocacy zatda lei. And I believe it shall come to pass. Ithum revolution hi time bound sāphungra riva. Indefinite na masāpai. Time bound sāla revolution hi ithum initiate sāphungra. Violence mina sāphungra. India na ngachiki chimang e. Nongmei sing jaina ngachira ithumli, nali khayāshira. Nali ili India na Mahatma Gandhi non-violence kaka picnic mi tarākha thihailaga, nongmei singlaga. Kala athumwui context eina ithum context matei. Athumva chi atamliva British hili pamda khalei thing tharāla makāla. Athum population va lakhs, lakhs dei. Aja ithumna non-violence da ithumna Hunphun hi, Ukhrul hi, zingkum akha ithumna strike sālala lui mavāla Indian economy sāzaki kaji maningla. Ithum masāzaki kajina. Indian wui language, athumna kashā language tui chieina ithum matuira. Nomei eina sāra. Thākha yur hi ngatamkhuira. Chiwui vang eina amei khararna nathumli final request sāda khalei chiva, yurli nathumna aja rāshungda tongrāhaira. Ithum yur khararnao thuikahai atamli, nashāvāwui avāva athumna awunga sālaga cross phungrākahai te. Mai 27 years ceasefire sāhaoda, chiwui alungliva kachot kakhanang tarākha masāmara. Kha ina hāngngai pava, atam chi rāluira kho. Khiwuivang lakhava, atam china, freedom china demand sākahaina. Ningshilāk kahai. Ningshihaira Ojā Kainanli. Question sāngaibing pāng khanglu, jisi arui chang hi khipākha makhanglapai da. Jokes apart, thāda issue katongkha hi, ithumwui hi atazan leipingkahai, atazanlaga ringphokpingkahai mirinli okthuida khalei maningthuda, ngahui zatda khalei, shongza akhali zatda khalei sāhaokida, chiwui malung kharing, chiwui perspective, challenges ithumli kuplāk eina pheikhami, malung ringda katom sangkhami, kala ot mangā leida khalei chili khokkha yangkasā khavai kaji hi lunsanglāk eina matuimihaira, chiwui vang ishi ojāli tarākha ningshiya. Ithum katongkhana theiya, ithum yaruibingli rāzangda khalei, kala matailāk eina ithumwui awungabing, hangvanaobing hina katheina. Kala ithum tamkhuikahai, shikhuikahaibingna katheina kaja, Naga kaho miyur hina Nagawui solution kaphā hili, Naga's quest for self-determination, awui hiwui kaphā hili kayākha chotda rāhaira khala, ceasefire kayākha shida khuirāhaira khala, kala Indian na solution hithāshila, hithāshila da khi mimi rāhaira khala kajili ithum theira. Pan Naga Hoho kajila, Supra State kajila, Regional Autonomous Territorial Council kajila, whatever, aming azak kayākha eina ithumwuili shokda khalei. Kala naolāk eina ithumna Framework Agreement da sign sākahai 2015 wui. Chithāthā Nagawui shongza leida khalei, china apong akha. Apong akha shong ithumwui movement hi subside sākhavai, kala India wui mainstream li khuiung khavai da, chānjam tuili, home guard da khuiung, Naga hostile da phokmi, politicians shichin, contractors shichin, agencies bing shichin, kala ithum khalattawui chinaongarā shichinlaga, ithum khalattali kayākha kaikang sākhaira, chiwui vang eina ithum kayākhala chotchānghaira kaji hila ithum theipapamhaira. Aruli ithumwui atazan hi khilāk khala, kathāda kuplākra khala kaji ithum khipānakhala matheimana kha, Naga miyur hila miyur akhana, thangkha mathangkhava ithumwui atazan hi leiphalungki kaji miyurna, i Naga sāda rākapharāna, Naga sāda thira, Naga sāda okthuira kaji ithum katongkhawui motto la ngasāda leida shānkhuiya. Kala ithum katongkhana theiya kajiva, British na ithumwui apamli ungkapam chitharanli, ithum Nagas bingwui asak avat, mawunphun katongkha ngashan shiyan chikan khangatei hi theilaga, excluded areas dala haiyanga, maron maronda rālaga, Council British India na rāmunglaga, maron maronda mikā maman, mikā maman jilaga, Article 371 A, B, C, D kaji provision la rāyang, chiwui thili District Council Act kaji hila rāyang, chiwui thili Village Authority Act la pai. Thāda maron maronda leida khalei ithumwui Nagawui movement 1929 wui eina haophoklaga aja rāshungdawui shongza hili, hangva wungnaobingna kayākha chothaira, yaruibingna kayākha chothaira, national struggle sāda zatda khalei, movement li luplaga zatda khalei, frontline li zatda khalei athumna kayākha chothaira kaji hi, aja ithumna hili, ina hi machila ithumna chiwui malung kharing, malung ship kasā leida lei. Kala aja yaruibing hina Know Your Rights da akha leida khalei hi, findings and recommendations kaji kalam akha leifuda lei. Ithumna, ithumli mihaida khalei Manipur Village Authority Act 1956, Article 371C 1971, hithāda ithumli mihaida khalei hi, ithumwui vang sāvailākra ka, masāvailākmara khala kaji hi, ashama ithumwui findings and recommendations li vāsamphangki kajina. Resource persons bingna ichichāwui subject expert wui athishurda athumwui perspective chi clear sālāk eina ithumli athumna rāmeikhai mihaira. Meikhaimi mamanda ithumna session khani kuphaira. Ara ithumna session khani kuplaga chāla ringphālāk eina mangkhuihaira. Chā mangkakupla matheimana. Ara ithumna topic Ishi Ojā Keinanla ithumli interesting sālāk kahai ithumwui leida khalei makupsangrang kaji shongza chi ithumli remind sāmiluishit kajiwui vang Ojāla ningshiya. Atam kachida ithumli hikathā yaruibing eina yurwui front li chikatlaga zatda khaleibing hi connection va leiphalungrali, communication gap va maleipaiphalungrali kaji hi achāla, ayāla, achila, naodala hiva mataimeithui kaji element akha ngasāra kaji hi shānkhuiya, kala findings marāranglaga chili observation sāda haingaiya. Ara ithumna second session hi hili kupkasangla ngasāhaosa. Ithumna question kharup haida khalei hi, athang last li Uncle Daniel na ngahānkāmi kahai, Article 371C jilapai, khangateitei jilapai, District Council jilapai, Village Authority Act hi ithumna implement masāranglakha eina tangdava khikha mashokmara da hāngda khalei chi, question hili tarākha haimihaida khalei hili, china cover sāserhailaga leida leiya da shānkhui leida khalei article bingwui perspective li. Kala ithumna theipaiya kaja article, Village Authority Act 1956 hila, Article 371C hila, India ngalei hili President Rule kaji impose sāhailaga atamli shokkhami promulgate kasā act mangmana. President Rule makhalei atamli shokkhami act maningsermana hi. President Rule mungda leilaga shokkhami act na. Khiwuivang eina President Rule leida leilaga ithumli hikathā act hi maron maronda shokmi shonhao kajipa chila ithumwui India wui constitution shongwui perspective eina yangakha chilila khararchan akha leisālapai. Chila further discussion akha sāsa. Kala athang budget wui maramli question tarākha rāhaida leiya. Budget hi ithumna kathāda sangki kaji, Hill Areas Committee na khiwui eina budget masempaithu kaji thāda sangda khaleili, athang ishi Ojā Khararna, Ojā Timothy na hāngmi kahai budget wui pros and cons hithai hithai teomeikha share sāmihaira. Chila atam kachāli ithumna discussion sāpaiakha, khangatei atam akhala khuilaga sākhavai sāsa kajipa hila, atungwui session kupkahaibing chiwui kala question hi session khaniwui kupsangwui kharup kasang sāda, kupkasang sāda chithāda haimingaida lei. Ara khanaowa topic pa hina ithumwui khayāshipai Doctor Rinkaha Horam, Principal Pettigrew College, ana matuimiki kajina. Ana matuimiki kaji topic hina How Tangkhul Customary Law kajina. Doctor hi customary law kala customary practices wuili ithumna introduce sāda darkar masāmana, mashānkharar lairik kapishok kahai, paper present sākahai kala seminar masānkharar thāda mikahai, mashānkharar mikahaiya doctor akhana. Ina wungnaobingli kala khanuithotbing eina wungnaobing challenge sāshon kaji hili, tamkhui kahaibingna education samphang kahaibingwui contribution na chungmeili ka, awo ayiwui custom and culture li ngavaptitlaga pamda khaleibingwui contribution hi chungmeikhala kaji hi question sāchinga. Chi question kasā chitharanli, ABC matheimana da leikasā ishāwongarā ishāvāngarā hi, ithumwui awunga hangvangarābing hi, ithumwui ngaleida leida khalei, ithumwui ngashanda leida khalei hi athumbingna maphāri haimisāsi chiakha, aja ithum tamkhuihaira, shikhuihaira da leida khaleibing hi khiwui politics ngareosāki kajikhala kaji hi khangatei platform li ithumna question kasāli kazangna. Awo ayiwui culture, custom, tradition hili ithum tamkhui kahaibingna exploit ungsākhavai, explore ungsākhavai, ichichāwui materialistic life hi mangā vāmeikhavai ungkasā hi awo ayina phārimihai kasā ngalei lan ngahong katonga hili ungreoserda khalei mana ithum sāda khalei hi. Then iwui theikakhuili, arui ishi doctor na matuimiki kaji, How Tangkhul Customary Law kajili hikathāwui challenges thuikahaili kathāsā, arui kathāli challenges khi leili, zatvāki kaji hili, rārāda khalei ot ngarut kala otshotbing hili ithumwui customary law hina kayākha sāpai sārakhala kajiwui apong kachungkhali ithumli meikhaimira da khuiya. Ithumna chotsālala, khanang sālala, doctor wui atam chi ithumna ringphālāk eina nganākhuisa, kala discussion ringphālāk eina kupsanglaga kupsangrumsa kaji hi yaruibingli hāngngaina. Doctor na atam khuimilu. Yāmeilu. Yāmeisei. Khristawui mingli khayāshi khangayiya Wungnao Tangkhul Longwui President, Ojā Tennyson Kasung, colleague bing, Tangkhul Longwui kathānabing, kala khayākashiya ramramwui eina rāda leida khaleiya Hangva wungnaobing, kala aja hikathā occasion hili government wui officers, retired respectable officers kachungkha zangda lei. Ili Doctor Felix la thang ina theiya, leida leira. Iwui khamashitang shonao Joseph Keishing, shivai akhava retire sālui pamda lei. Ishāwo Timothy, preiva vākainiva, awo Kashokna. Athum hi government wui post li kahaka post phunglaga, retire sālaga ithumwui society hili apong kachungkha eina contribute ungsālaga, ungsāda leida khalei saikora chi theilaga i tarākha ringphai. Aja hikathā atam hi rare sālāk eina samkaphangna. Hikathā meeting hi chungda runghai i matheira. Aja hi mila chunghaoda, speaker la khangateiteila chunghaoda, kachungkha kachichāwui leida khalei stand chili nganinglaga, matuiserhaoda, ithum kateokha diverse sākahaila thāda thei, kha chi khangatei maningmana. Kaikhana pakra semka, kaikhana ngashifa, kaikhana kanchi sā kachichā pamli kasā thai, katonga chiva shim, khamakanga shim semkha khavai kasā thāda. Kachichā position li nganinglaga sāda khalei. Hikathā atam hili, achiva i customary law jiakha, customary law, how customary law jiakha vast sāthatha haira. Ina hi hāngmasi kaja, hapta akha kachāng akha zingkum akha lecture sālala, class kakhuida sālala, makupmara. Khamataiya, teokha relevant kasā chiva haokaphokda. Thāda haokaphok vak chi i hāngra. Aja ithum Tangkhul hi, we are in the crossroad. Shongpakli nganingda lei kho. Kachi vak zatra, kachi vak nothāra, kachili pamra, kachili support sāra. And we have many front to fight also. Apong ningnang katongkha, Lansingwui panglila, Wardamwui panglila, Yurwui ward mangāwui apongli khante, anything. Ithum aja chotlāk kahaiya stage li nganinglaga okthuida lei. Chi mavāranglakha, ya chiva nathumwui mangāli tui akha hānghaora. Aja Tangkhul khiwui vang eina hiyākka ngarasonnala mung katā thā, sāsonnala mung kasung thā, sāsonnala khiwui vang eina chamson hao, khiwui vang eina political movement for the last many years we have been fighting, but still ithumwui atazang chi, ithumwui ningkachāng athishurda khiwui vang eina marāshungla pamda lei kachi katonga hi ithumna khamachuk atam tharan chili ithumli nganaochao eina phaningngasaka. Langso tui maningmakho, khamashung tui akha hāngkei. Ishāvā khararkhani hi, ishāvā akatoli captain phungthā hoi. Ishāvā kharar akha chili ungso hoi. Anina Wung Tangkhul region li first Naga shipai sāda haokaphokna. First bullet was fired in my village, Tusom City, khuli India la rai ngarukkhare, Wung Tangkhul region li kapre thuilaga haokaphok. Sārāshungda i kato Varengam yurli zingkum thumrā henda sheba sāi. Shipaina tukkhuilaga katangtang mida a blood cancer kazākhuida 18 years khangahānli more than 1.30 crore, 1.3 crore zangkahai. Imphalwui lui khalei tongla yorhaowa, Ukhrulwui shimpam kathumla yorhao. I kapharā atamli ishāvā khararna nomei khi haisāhaoda, ishāvāli tukkhuihaoda. I kapharā atamli ishāvā jail li leisai. Chithāhaoda ringkaphā chi kahaowa jihaoda, iwui aming Ringkahao kahon. I lairik tammamanda iwui PhD hi Naga political movement li i lairik kapida i doctorate samkaphang. Human rights activist la tarākha zangai, iwui pheisā own eina, khangateiliva organize sāmivālaga foreign ngalei country li Forensic investigation and human right wui i foreign ngaleili i training la vākupkahai mi. Kha ina tui akha hāngkahai. Aja rāshungda, ikatowui aming eina, isāvā kharawui aming, isā khipākhawui aming eina, yurwui eina advantage khuikhavai i tui akhala mamatuisārangra ko. Chi ina nathumli theingasakngai chili. Ikato Varengam hi nathum kachungana theiya. Ina mirinli mahānglākrang chi tui aja nathumli hāngra. So that hinala nathumli theikhui kapai laga theikhuilu kajina va. Because we have been in this struggle for too long. Whose sin is that? Khipāwui morei vang eina ithum hi ringkashung chāli zatchonra? Israelnaobingna 40 days zatki kaji chi 40 years zangkahai khiwui vang? Isāvā kato Shimthar hoi, Shimthar kachungchān theilei, iram awung, awunga kasāng sai. Awui naomayara akhali, ikato ishi shimkhurli va service kasā khalam, isāvā kato shimkhurli. Naongarā khipā, nao kachungkhana, service kasā khalam mazangmana Varengam ikatoli, angam, inaomayara akha hiwui vang service zangkhavai recommendation nao kapimilu da hānga. Ikato Varengamna, avā kato, i alungli zatda khalei, underground li zatda khalei hiva, shimkhurwui advantage wui vang i zatda khalei maningmana. I will never ever write recommendation for you, jida. I appreciate sāi. Ikato vang eina i ringphai. Ikato vang eina i maikai. Lakh lakh khuikhong vang eina maikakā maningmana. Kha mashun chili khanganing vang eina ikato vang i maikai. Ikato kazāda yur vang, tukhuihaida, katang shonhaida, blood cancer sākhuilaga, crore henda zathailala, shimli wui yorserhailala, i machotmana. Khiwuivang laga my brother stand for the nations. Mashunwui vang nganinglaga thi. Chivang, I'm proud of him. Aja Nagana, aja Tangkhulna, hi mindset chi maleiranglakha eina tangda Naga independence samphangpai. Ajava tui katonga zanghaola yang. Hāngkhangai pava. Yur kathānna rona mangachilo. Yur kashurna rona mangachilo. Makhamashung ot sākha, ha? Ikato izar, itao, nawui hi mamashungki jida. Nathum wungnaona. Hānglo. Mashun chi nala sālo, minila hāng. Government wui officer bing rano, ithum kathā rano. Officer tarākha leida lei. Mashun masāla da, nawui mamashung hānglo. Wungnaobing, Varivarana thao neomikahai ko. Nathumli hiwui pangshap leida lei. Ina arama customary law, awo ayi atamli kathāda leisākhala kaji teokha hāngra. Kha arui ina nathumli hāngda leida khalei saikora hiva, ithumli leida khalei system hi, ithum Nagaland for Christ haira da. Ithumwui Vareshiwui country na state na jihaira da. Ithumli Vareshi otsak Varivarana penkapai zangda leila. Now, until unless hi mamashungkhuiranglakha eina tangda, ithum chotshonra, sālala sāteitei haira. Chi mamalaingasakngaimana. Ina iwui topic li matāchaoranglakha, i educationist na. 35 years Imphal ngaleili iva teaching sālaga iva pamkahai mina. Ina Ukhrulli kai. Ina Ukhrulli kakā hi Pettigrew College li regular principal eina. Tribal nao seat 11 principal post khalei chili, Khongjainao akha ida ini khanimang qualified kasāna. Chieina interview sālaga inili khuipapamhaida ava makāpaithu, Khongjai ramli pamhao. I maningkha Ukhrulli kākhavaila maleithu, Meiteinaobingva hili makāpaithu, Pangalnao akhala mazangma, jihaoda i kāpapamki jihaoda, ila kāngailāk eina kakāna. Iwui service kupnanai atam hili kateokha manglala i service mishik jajangda iwui ninglila chukkhamaja leida kakāna. I kachāng akha tangkhaimang fui Pettigrew li college la kākapam. Iwui mangāwui principal bingna mathālāk eina athumwui sāran kachichaola sāra sumda thāda leipapamda lei, kha ina kāyanglaga tarākha sākhavaila leisai. I sāda lei kho. Ina nathumli aruili hāngkhangai pava, Pettigrew College li ojā kathemnao tarākha zangda lei kho Tangkhulnao. Dedicate sālāk kahaiya. Maonao, Rongmeinao, athumla dedicate sālāk kahaiya ojā themthangmeilāk kahai tarākha zangda lei. Delhi University li ojā sāsālaga, Manipur li ungpamngaihaida chiwui service thālaga ungkazang, kachungkha zangda lei. Class mathālāk eina khuida lei. Exam li pen eina tangdala matātungasakmana. Copy machila. Kachikathāna class khuida lei. Chiwuivang eina khangatei Senapatili, o khangateiteili, Nagalandli, Shillong khangateiteili, pheisā hi ya tinglaga vāki kaji mahutli Pettigrew College li chihotālu jo. Mathālāk eina class khuida lei kho. Ojā kathem tarākha zangda lei kho. Kala ojābinglila i mathālāk eina yangsangda lei. I kakhaleoda ojā avuvu athumwui attendance kayangsāra. History ngathingsāra. Mathāda class makhuikhuibing chi avan hoka. Explanation call sā. Meiteinao makāpaithumana chida for the last 3 years, 4 years. Makālāklaga pamva. Na makāpaimana da katamnao yākha seishipaila, masāpaimara, thaklāk eina no substitute. No substitute phāhaora, substitute phā. Pangannaobing, khangateiteibing. Khanang kazaida makāpaimana kajibing chila hokā mamanda substitute through ngalāngda interview sā, board member interview sālaga tharukla ina ngalāngda pass ngai. Mathālāk eina sākhavai sāra. Model, the only college in the whole Ukhrul district and Kamjong district. Hili government college akhamang leida khalei hi hashim harimda maringpaimana. Meiteina sāda khalei hi katamnao strength 1000 and above, 1000 below, 500 below kaji rationalization sāhaowa. Chithāhaoda katamnao thingkha makākha, ojābing chili teo, ojābing chi transfer khangateili sāmihaowa. 1000 and above katamnao khaleibing chi khangatei pemnguiya eina ojā hi transfer hili sāmihaowa, rationalize sāhaowa. Chieina arui Pettigrew College li 740 kathā leida lei. Aja July hiliva thingkha lāngsakphungra, chiwui dream na. Chieina, thāda iwui hi darkar sāsāhaoda i makham sāpaithuwa. I 3 years wui thili i retire sāhaora. I 3 years wuili retire sākahaiwui thili Pettigrew College li principal in charge khuikhavai mi maleimana. According to law, rules, UGC rules li. Kaja, UGC rules li regular principal machilo. Regular principal maningla in charge principal eina tangda, he should be associate professor. And at the same time, he should be doctorate, PhD phungra kaji leida. Thākha Pettigrew College li arui leida khalei associate kut mati kakayākha zangda lei. Mati kaphangā khala. Mati phangā chi khipākha doctorate maningmana. Kala doctorate va tarākha zangda lei, kha doctorate kayā kachungkha chi associate professor khipākha maningrang. Arui kha senior kasābing part time eina zingkum tharāda chishat sārālaga chili regularize sāmikahai group bing chi assistant professor li leifui. Assistant professor eina professor kāki kaji step mati promotion leifui. Chithāhaoda zingkum kathumwui thili i mathirangsākha, i retire sālala regular principal machilo, principal in charge eina tangdala khuimikhavai malei. Nathum wukhanang. Hithāhaoda i kakhaleoda ojābingli research sākhavai khikhi sālaga lāngda kālaga Delhi wui eina mi publisher honglaga mi matiwui, nathumwui thesis thakta khuirālu da khuirāngasakla mati khuivāhaira. Aja kachāng khaniwui lungli publish sālaga kali khungki kajina jihaira. Khungra, release sāra, katong theingasakra. Ojābinglila i homkhavai kakāna, athumwui promotion khangateitei placement vangla i yangsangmida lei. Katamnaobingla yangsangmida lei, mathālāk eina sāda lei kho. Chieina Pettigrew li katamnao chihorāserlu kaji i khangatei matāranglakha, i chipa chi hāngkhangai kasāna. Ithum hi atamla kasāngkha zangrok haira kha iwui theikakhuili, kahāngla phāphunglapai jihaoda, nathumna makatomkha imang khi sāhaora. Imangna sālaga, imangnala inala head sālaga kasai pamthuiakha, nathumna katomlala otla masokma. Te hiva ithum katonga yur semchi kajina wo. Kajipapa, ina theiya, kasāng kharenao, nathum awungawui nao, khikhibingva, ayarli chihoserhaira de. Hili leida khaleibing chiva, lairik themlāklala upai makhalei kachamnao mang leida khalei kasāna wo. Khangateidala tarākha ina khuikāda lei kajipa chiva, arui hāngkhavai maleithura. Chiwui vang eina Pettigrew College hi ringsak chi ithum tongwui pāngli leihaoda, katomsa, nathumwui naola chihorālu, Imphalli 35 years pamkasā, college kathāmeimei class khuida lei, kathāmei exam sā, i theiya. I came just only 1.5 months back. I theiya wo, hili mathāmeikharda sāda lei wo, chihorālu, chipa chi, ina assure you, nathum hili rātamda nawui nao chi, ashili tamsāda class haira, maningphāthura chipa chi, masāngasaklākmara chi ithum mangāli ina promise kasā kasāna. Okay. I atam kasāngkha makhuimara. Kha ithumwui Hao customary law. Nathumna yangrālaga, ava lawyer la maningma, advocate la maningma, khikhi la maningma, laga kathāda ava political science specialization regional politics na. Laga kathāda Haowui customary law ina kasarnao la maning kathā tamchitheikila da chumsit sālapai. Kha hiva interest wui question mana. I ayarli lairik tamma, chungcha, Delhi li khangatei Delhi. Kha iwui ningli ina sākhang, ina theikhangai, theikhangai kaji chi, ningli leishonhaoda, awo ayibing, khararchan katheibing, customary law katheibing, kala ithumwui Nagawui custom culture kathā hiva unique sākazang haoda, khangateibing vang ngakhai khang haoda, otsak kajiva, phanit phanao kajiva, sanvai chonvai, kharing kharak, philosophy katonga hi khangateibing vang ngakhai khang haoda ili interest akha chi impose sāngasaka. Chiwuivang eina i ngahān, ngahānvā sālaga khararnao area area li leida khaleibing chili ngahān, ngahānvā sāhaoda chiwui through eina i knowledge kateokha samphang. Samphangkahaiwui thili i hi minor research project, UGC na, University Grant Commission na mida, akhana TRI na mida, i minor research project, ithumwui customary law hili research sākahai hi. Chiwuivang eina i tarākha matheilala, kateokha thei chi chili, kasola maningmana, khalatta themkharek khuila maningmana. Ina katheili chungmeida nathumna theisāla leira. Kathāda nathumna shikachinna. Kha hi ithum shichin phungki kachina. Khiwuivang jiakha hi ithumwui identity hili leida khalei. To begin with, sālāk eina. Ina aja nathumli customary law hi, ithum customary law hi, Hao customary law hi, kachi mimen kathāda rākhala, kajipa chi harepan ina hāngngai. Chiwui thili, aja chiva, aja zimikshova, Hangva wungnaobing katonga kazipda leihaoda. Hangva wungnaobing hi, awo ayi atamli, athumwui qualities, athumwui attributes, kathā sākhala, kachiwui maram. Hangnao wungnaobing hi kathā sākhala, athumwui acham aram, ache arei, kala mi khangateina athumli yangkaka, khangateiwui otsak khangatei kathā sākhala, chi attributes of a king, chief, in a tradition time, kaji maramli ina kateokha hāngngai. Chiwui thili sāra. Awo ayi atamliva athumwui mirin hi sāra kajipa hina govern sālaga ringsāda. Hi maramla kateokha khararchan sāngai. Chieina Tangkhulna matailāk eina administrative law hi kayākha kathā ngavā sākhala kaji chi, harepa eina thāda heading mang hāngtamra, hiwuivang jiakha extensively vast sānahaoda, shiyan chikan da zangda ya. Hi vast sānahaoda ina detail eina vākhavai i atam maleimana. Khanao sāda, ina Tangkhulna aruirui need sāda khalei kala Hangvabingna ya homthing chi singtitlaga, custom chi singtitlaga, sāphalungki kaji, mayonphalungki kaji, khanuithotbingli tamchitheiphalungki kaji akha lei. Chi khikhala jiakha biggest problem that we are facing now is sokhala. Sokhalawui maramli awo ayi atamli saklāk eina khuisai. Aja ithum saklāk eina makhui masāpaimara, because this is also at the same time very biblical. Chiwuivang eina ithum Vareshi sāhailala hi biblical sāi, relevant sāi, awo ayi atamli hi saklāk eina khuisāhaoda, hi maramla i aja va nathumwui mangāli teokha hāngngaihao. Khiwuivang jiakha ina kasā chi, Hangva chiva, awunga chiva, makhuiran kakhui, vākhala, wokhala, chokhala, chikathāla leihaoda, hi matang hila awo ayi atamli kathāda leisākhala kajipa chi i nathumli teokha share sāngai. Awo ayi atamli, ithumwui customary law hi matailāk eina kathum, apong kathum hina khuruplaga, ithumwui Haowui customary law hi semmi. Iwui research sālaga theikakhui athishurda. Kharepa chiva khikhala jiakha social custom. One of the source of customary law is social custom. Social, yaruiwui custom zatkhana. Okay? Yaruiwui zatkhana chi, zatnanalaga naodava customary law sāhaoda. Yaruiwui zatkhana. Chieina, yaruina zatkhana kajiva universally accepted da. Yaruiwui zatkhanā chiva kakai kakak makhaleiya, khayon tarākha makhalei. Here, good, fine, time, we'll follow. Hi phāi, hithāda mashichinsa da. Yaruina zatkhanā, social custom hi one of the source of customary law. Kakhaneli, public opinion jihaoda. Public opinion jiakha nathum hāng aruila china nathum zatdalei, yearly business li agenda khuishoklaga, yaruina kashi kaphā katong ngazekunglaga, last consensus opinion akha ngatādalei. That's public opinion. That become resolution and that become a law. Ain ngasai, customary law ngasai chini. Chieina public opinion na isim thāmei, hithāsei, chithāsei da ngazekkhuilaga, public wui opinion that matters. Democracy la chimdalei yang. Ithum Tangkhul hi democratic sālāk kahai society da. Chieina achālakhawui atamlila public opinion that matters. Chieina public opinion hi mathang mathang da shichinrālaga ain ngasai, custom ngasai. Kakathumali, and this is very important, the order of the king. Awungana khak tākahai hi mapaimana. Awungana machukchuklaga khak tākahai chi order ngasai. Chi customary law la ngasai chini. Chieina customary law kaikhava awungana machukchuklaga khak tākahai chi ain ngasai, customary law ngasaiwa. Chiwui vang eina awui atamliva, awunga hi tharlāk eina, ningchuk khamachila, thāda corrupt masāngasaklākla, kasai kasaklila tharlāk eina ringlaga, chiva awui decision hi yonkapai, mayonpaithumo, chiva law ngasāki jihaomo. Chieina awungawui khak hi saklāk haoda, awunga hi extraordinary careful sālaga ringsai. Awunga khak hi customary law ainna ngasāda, chak kasakda. Nawui tui chi, nana matui phāphā kahai atam tharan chili, hina society li sāsāra. Kha khamashung tui nana order mikahai atam tharan chi, chatna kapaiya, mi kachungkhali save sākapaiya custom ngasākahaina da ve. Khamateli religion, dharma. Hithākha mi kachungchāna hāngra de. Laga hi, hili pastor mazangna tarākha. Awo ai, iva marakhali, ngateokha thāda Tangkhul custom, okay, hi, chi iva teokha khila sāhaoda, khararnaolila khararchan sāhaoda. Pastor bing, kha lairik tampop kahai, maningakha theology tamlala, theology mang tamlaga manglā mazangla theology tamkahai leidala, thukdala matheivak chi thao cha chi, seihā sālu jiakha, sākhavā Varivara, achālakha awo ayi thinglungli khorumda leilakha chide. Yang, that's absolutely wrong. Chi khayonna tuina. Ithumwui awo ayi thinglungli makhorumsāmana. Kha ithumwui awo ayi hi, they believe in evil spirit, they believe in the Holy Spirit. Evil spirit pa chiva ithumli kachāng ngasaka, chot ngasaka, khanang ngasaka. Holy Spirit chiva ithumli chikathā masāmana, machot ngasakmana jida. Laga evil spirit chiva apam makachāchā apamli leida, kathuk thukwui zat, tamang tingkahai kathāwui zat, tir ur, thāda ur, longshongda khalei kathāwui zat, ngalungkui kahak khalei kathāwui zat, thing kahak khalei kathāwui zat hili makaphā manglā evil spirit chi leichāra jihaoda. Laga evil spirit china mikumoli sāshihaowa jihaoda. Evil spirit chili, to, ili masāshilu da offer kasāna sui kaphanit da. Sui kaphanit chi worship maningmade. There's a big difference. Nana taku kunda rālaga nomei singlaga nawui khaleilei chi khuishoklu. Maningakha nali kapthāhaora jiakha, nana nawui khaleilei katonga chi thāda mihaomara. Kachina worship maningmana jida. Worship eina just appeasement hi quite different. Awo ayi atamliva thinglungli makhorumsāmako. Chieina, awo ayibing hiva very, very religious. What I'm trying to say is that athumva dharma leilāk kahai mina. Athumva they believe in supreme God, which they call it Ameowa. Ameowa chi Varivara hakmeithui kaji, kazing ngalei kasā kaphā jihaoda. Chiwui thili some smaller god is there. Kameo, kameo chi big difference leida. Kameo, chiakha smaller god, smaller god chiva Arui zazam sāda God of wealth. China lanwui kameo. Lanwui kameo chili phunghui kameo chihaowa. Luingainili ithum phuphayāda khalei chi phunghui kameoli phuphayāna wo. Chi Varivara smaller god, supreme god pa chi maningma ko. Chieina kathiwui kameo chi athumva kokto chiluihaoda. Chieina shimwui kameo, luiwui kameo khangatei tarākha leiva, smaller god, okay. But what I'm trying to say is that, awo ya atamliva athumva religious sālāk kahai mina wo. Chieina ithumwui customary law hi dharma religion wui einala kachungkha khuishokla lei kajina va ina hāngngai ba. Kala ithumwui mirin hili, awo ya atamwuili, ithumwui customary law hi kala kharing kharak mirin ithumwui philosophy hi. There is existence of the supreme God, then human being, then so-called sāra, triangular hi. Varivara, mikumo, kala sāra. Kajipa chi, kathum china triangular sālaga, athumwui mirin hi govern sāsai. Thākha sāra chi khi. Sāra kaji here, anything which is not acceptable to human being, society li here, as a human mayamna machāmana, kaji kathā kachā chi. Or which is not acceptable to God. Any illegal activities chi really jang. Thāda makhamashunga ot pizangda leilaga, sam masekpaimana chi, sākasāra otna jihaoda. Laga awo ayibing chiva jang, philosophy chuilāk eina ringsāda. Ithumva awo ayi thāda pailāk eina kaphaningna. Awo ayibing hi philosophy chuilāk eina leisai. Athum lairik matammana, kha laishuva athum kathemli langmeidamna. Because they have an instinct, because they have a morality, because they are very religious person. Okay? Athumna hāngda, thingnā reo phāphā sāra, thingnāna reowa jida. Hi philosophy sālāk kahai tuila. Athumva science matammada, mikumona oxygen suisanga, oxygen suisanglaga carbon dioxide suikashok chi thingnāna khuilaga thingnāna oxygen miluida. Mikumo eina thingnā hi the vicious circle, ana khuilaga mikashok chi ina oxygen suisang, ina suikashok chi ali carbon dioxide mida. Vicious circle hi thāda ringa kaji chi, oxygen, mikumo, thingnā kaji matheisālala, thingnā raha maleikha mikumo mokthuipaimana chi athum theisā chanda. Right? Chieina, thingnā hi maram maleilala reo phāphā sāra. Thingnā reo phāphā haikha thingnā maleimada, thingnāna nali reowa kajipava, na maleiluimana na thihaowa chanda. Thingnā maleikha na thihaowa chanda. Awo ya atam hi, chieina, mikumo eina mikumo khangashitwui law, custom. Mikumo eina mikumo, mikumo eina sāyur vāyur khangashitwui, mikumo eina environment khamashitta. Ayin kachungkha leisā jidala. Hithāhaoda, athumwui mibing hi sāyur vāyurnala mahāmilaga okthuisāda. Okay? Nathum marui manglāna mahākhamida leida. No, I believe. Because whole Bible is all about Holy Spirit, you know, vision wui ot manglaga, marānkhamiwui tui manglaga, i manglāna marānkhami i shitsanga. Mang chi Bible chi chibang. Manglāli nganaikha manglāna mahāmira dala. Manglāli makhanganaibingva kachiwui khang mahākhami, chiwui khalala matheiki jidala. Awo ya atamli thingnā rahali saklāk eina ayin vāla custom law leilaga mathālāk eina mashitsāhaoda thingnā rahanala mahāmisā chi. Right? Chao khongaira, khuram vāura chili, yati tai, vānao, tailor bird na, tithāda khongaira, khamathā sign mak. Vānaonala, thingnā rahanala, sāyur vāyurnala mahāmisā kaji. Khiwuivang khala relationship chi mathālāk eina leihaoda. Sāpi phupaina leida leilaga mapharpaimana jida. Khiwuivang khala mikumola pi phupaina leida khalei chi, Varivarana chithāda nature kasemna. Chili respect sāki kajina jida. Sā china mating sālaga, mating, yang? Sā china lāda leilaga, mating sāda leilaga mapharpaimana jida. Chithākha procreation chi respect sāki kajina jida. Chieina awo ya atamva, sā chi pi phupaina pikha, ali mathotlaga yonghai, thuihaira, yonghaira chieina kapai. Athumwui philosophy eina ithum ara kathā, nathum ringda khalei. Awunga kachungkha sā kharing mida leira. Sā hi nathumli ngacheenā haida ngasunsongva, kasai Chithākha ngathumthumlaga ngayā rāhaira jihaiakha azat shokphāshaida chang. Chithākha thingrong kachuili pamlaga torchlight kaplaga ngayā ring chila sā chi. Sāla mokthuipaithura. Kathāda ithumli mahāmiura. Ithumwui awo ayiwui ain chiva chang. Saklāk eina, chuilāk eina, apong ningnang peida leikasāna wo. Hi ithumwui identity na wo. Hi ithum mashimānpaimana wo. Hi Mavareshiwui ot hili Pettigrew ko, William Pettigrew na khaung atam tharan chili ungyanglaga, Naga yur hi ungyanglaga, awui main purpose va Vareshi sākhangasakra da khaungda. William Pettigrew na ungyanglaga Tangkhulna ringda khalei mirin chi paradise like jihaoda. Kashunglāk eina, philosophy la chuilāk eina, ringphālāk eina, nganāngtap eina, very much humanity leilaga, sāyur vāyurlila leishilāk eina, ana katonga chi ungyanglaga, no, no, no. Hiva kalikhala athumli Vareshi sālu da athum Vareshi makhuisangmara. Because their life seems to be more content, more happy than whatever. Western li leida khalei mathāmeikharhaola. Kathālala hipa hiva i masākakhai masāpaimara. Iva Vareshi sāngasakva khaungda jihaoda. Pettigrew na shepshi sāhaoda thangla thangmeihaoda ko khuishohaoda chi khikhala jiakha, ana mibingli brainwash kasā. How we A to Z activities chang. Sāri ranu, haolā ranu, haowui kasak zā ranu, haolā ranu, haowui sāri sā costume ranu. Everything, how way of life hi Chipeewui otsakna. Chieina chi katonga horhaolu jihaoda. Ishi, kathā, Chingchui, Chingchuinao mazangli. Chingchuinao sāngapang khangkal sā. Oh, Chingchuinao tarākha zangda lei. Akchi compound khi tarākha leihaola. Ina ramrāda Khullen li rai. Khreli. Delhi eina rai tamkuplaga college ojā sāthathar atamli. Awungali ina rāngahāna. Naramli zālaga haochā kathā khi shaoshim ta chi, iva thāda interest leida khuli kavānda. Haochā kathā maleikhala chieina. Haochā chi kachi leikhala. Laga aramva, Chingchuiva, Pettigrew wui first batch katamnaoli kazanga khuda. Chieina Pettigrew longli chithāda brainwash sāhaoda, chā kahakpa chi, kheoda, kongsang chi. Kongsang chi khuishokserlaga shokkuili, marung khavai chili. Sanglaga rung kuchukchuklaga iram herser haida iram akhala maleithumna jihaila chi. Chaka brainwash sāmida. Aurupin chi ithumna nganaopaka ithum khikhala train sākakāna. Somdalli kālaga ana Vareshila haola khonan kasā chieina ali aya kano laga irer. Na hikathā laa hiva church li masālākluialu, hiva Chipeewui laa kho ni. Kachangkhatva kakhalatpava Vareshi, Vareli masot khamiwui laa dala. Laa khanopa chi, ithumwui traditional tune li sāhaoda, hiva ava tradition, everything of traditional folk song, folk khi katonga hila Chipeewuina jihaoda, ayipa chiwui Pettigrew and his gang chili jang. Mathālāk eina brainwash sāhaoda, haola khano eina kakasāli eina tangdala Chipeewui laana jihaolu chi. Chithāhaoda complete link chi maleithu kajina wa. Chithāhaoda ithum Tangkhulwui sānglāk kahaiya khamahon ranu, laa chat season wui ranu, laala ayur aya. Tarākha lei jang, kathiwui, kharingwui, aluishomwui, ot kasāwui, maran thātha pui, iya atamli mana pātākhavai. Ta chikathā chaka leisādala katonga rāzathaira. Pheisak chilala katonga zathaira. Katonga tradition wui khikhalabing hi brainwash sāmida Chipeewuina jida pura zatngasakhailaga Pettigrew na awui kaphaningpa chi ungsungda ngalāngda Vareshiva katonga, within few years katonga mei kachui thāda Vareshiva sākahaina. Kha at the cost of our custom and culture and customary law. Ithum customary law katonga chila malaingasaklaga ara ithum pura shimānkahaida. Awo ayi atamli school institution maleisāmana. Kha athumva kathāda, pheisak, laa, customary law, shiyan chikan, khangateitei katonga, different laws leida khaleibing chi, kathāda theikhala jiakha longshim, shanaobing ngateida long, mayarnaobing katonga long. Longshim chi athumva big institution na. Chili khararnaobing china sākatheibing china Handloom handicraft la raktheira, laawui akhon laa katongala tamchitheira, pheichakla chithei, sāchitheira, art of making worai kathāda sāra kajila sāchitheira, katonga, chila institution sāhaoda, hāngchithei maron khararchan, legend story khan katongala hāngchitheihaoda, generation to generation pass it on kasānda. Ara lungshimla maleithura, avāva khararchan akha khani kathei chila Vareshi sāsāraida, chipeewui otsakla da katong herkupaira, nathumnala mahāngchitheithura, chieina nathumwui naongarā, ithumwui naongarābing hi, Mayangla maning, Meiteila maning, Tangkhulla maning, hybrid eina shokrāserda leidala. Chi nathum ringphāla? No. Maringphāki chi. Khiwuivang khala jiakha ithumwui identity ni. Chi identity shimānphokda khalei. Chiwuivang eina ithumwui ngasan, kateokha ithumna kathei chi. Nathum awunga kasāda hāngva sāda. Mathālāk eina preserve sālaga promote sākhavai sā. Kajipa chi ya chi nathumli saklāk eina hāngngaihao. Tangkhulwui matailāk eina administrative law, ja, customary law li, how customary law li administrative phangā sāda matailāk eina khaishoka. Chi khikhala jiakha saiyan, sai kakhuiwui chang, tribute, tax kakhuiwui eina kachang. Chieina kakhaneli khuiyan, khuiwui ain, khuiwui customary law. Kakathumali luiyan, lui jiakha hanglui, ngarālui, lui tarākha, lui leihaoda, luiwui ain ngateida akha khangavāna. Rashong kathāda ungra, raka kathāda tāra, makānda khuipaila, hithāpaila, khi khi katonga chang, luiyan. Chieina khamateli longyan, long jiakha, ching, you know, neighboring villages, Longphang, Longrei, the Long Society, Association, Organization, ain ngateida leipapam. Kaphangāli, siyan chikan, siyan chikan jiakha public rules and regulation. Public rules and regulation, chieina heading phangāwui azing hili. Heading phangāwui azing hili katonga detail da zangsera. Hili minute ina matakhakva. Awo ayi ngarābing hi ain makhangavā ot akhala maleimana. Minutely, A to Z leisera. Chithāhaoda, hiwui heading phangāwui azing hili katonga leihaoda, hiva ithumwui ainli mangavāmana, kachi mangavā chi. Ithumwui India wui constitution pava, one of the lengthiest constitution in the world, and it makes so many amendments, still then, it continue to add up. Hi, ithumwui ain hi mazangranga. Maningakha hi mazāthura da amend sāsonlaga add sāsonda leifui. Kha ithum awo ayibingva peichaoda achuk katonga akhan peichaoda ain ngavālaga mikumona mikumo khangashit, sāyur vāyurna mikumo khangashit, thingyāraina mikumo khamashit, chikathā eina tangdala ain leilaga. Environmental law tarākha maleimana India li leisālala, environment chi pollute masāki kajina chikathā mang. Sāyur vāyur eina mikumo kathā ngashitra, vānao eina mikumo kathāda ngashitra, kachiwui ain eina tangdala ithumwui so-called illiterate lairik mathemna, ithumna thāda haoda hāngda khalei mibing chi. Athum chieina tangda leikasā. Matakhaka. Ina tarākha khangatei shong mavālika. Kha hili ina aja zimikshova hi hāngngailāk haowa. Hili hāngkawungnaobing katonga rāzangda leihaokida. Ina hili, ina lairik i kaphunghaira. I lairik chiko iwui mang phunghaira. Kha chapters ina book i lairik tharāda akha lairik kapihaira. Laga i international journal tharāda chishat phunghaira. Eina ina kapikahai lairik hilila kachungkhavala zangpapamhaira. Nathum kaikaiva, ishi, chi, ishi president va iwui lairik pāhaira da hāngda lei. Tangkhulva lairik kapāva tarākha maningsangnamana. Foreign wui aman kasasak cham hiya katā chiliva. Thaona zanglāk eina losāpai shinava. Iwui hi khamarnaola awungnaobingli cheida da. Ili aramva mi khongphuilaga shaora da maphaninglu. Leishiya awungnaobing, maikhararbing, ina nathumli khayāshilāka. Khiwuivang na ching nawui wungpamkhong chi nana sākakhui maningma kho. Hiya Varivarana nali thao neomida, nali awunga sākhangasak ko. Chieina hipa hiva mi katonganala khayāshi phalungki kajina. Kala Varivaranala ningyāng ungki kajina. Kala na ringphālu that you have been chosen as the chief of the village. Kha, nali aja chief awunga sāda Varivarana thao neomi kahai hi with the purpose. Varivarana ili Pettigrew College li khangkakā hi with the purpose na, i chithei. Chiwuivang eina i seihā sāmamanda sādalei. Nathumla, nathumli aja Varivarana nathumli kuili thao neomida nali kapangkhui kahai nali awunga sākhangasak chi, maram leida nali akui sākhangasak ko. Chiwuivang eina na purpose leihaoda, nawui ot kasā katongali Varivarana nali na link sāphalungra. Maningakha Varivarana nawui link chi zathaiakha, na ot sālala mungshungmara, na tarākha khuisāra. Kala ina thei, ajawui atam, chotmeithui kaji atam hili awungabingna chotmeithuida leiya. Yurwui ot mangālila, khangatei society, CSO khangatei organization katongalila nathum chotmeithuida leiya. Kala awungabingwui tolopla makhangavā, kharum zatka paisa ya shok shonshon, financial constraint kasā thāda tarākha leiya. Kathāda seihā sāmalu. Varena pangshap mira, sākharu pangshap mira da i chiva hāngngai. And with due respect, achālakha awunga hi, ithum haowui atamli, awungabing hi kathāda ringsā, kathā sākhala kaji chi, ina research sāli ina samkaphang tui teokha ina hāngngai. Awunga hi, ava khu chiwui awunga maningmana. Kha he was a priest. Ava sarva da. Different rites and ritual. Sarpahor katonga. Ava, so-called that Supreme Court, amiyawa, Varivarali kapfuwui otsak. Ava priest da. Hangva pam, hangva khu chiwui awunga maningmana, kha ava high priest da. Sarva da. Sarva kaji hi saklāk kahai tuina. Chieina, the chief have a royal coat of costume where no other ordinary people can wear it. Hangva hi awui costume, awui sari sak ngateida lei jidala. Nathumna theira, chālaga awuibingwui, awunga chiva feather la, you know, headgear la ngavālaga khikhilaga chang. Chila significant leisālei. Ta chi, nawui costume leiwui, nawui sari sak la ngatei chi khangateina mangvaipaimana. Mikui makhuirang kaji mipā china, mikui mayeksangpaila. Hili iramvāwui, thāda khamahonwui warrior wui headgear chi, iram tusom kathā somra kathā chi. Hili kuisam kasang chi ana raili mikui khuikahai chiwui kuisam da hili sangda khalei. Chieina mi kachungkha, hili kachungkha sangda kha, o, a mikui kachungkha khuihaira lamo da, mina shitsangsā chieina da. Mi khangateibingna mangvaiphāphāpaimana. Ransak makuprang chi mina, arui ithumna, raivat kachon chi, chi masangpaimana. Marān kathum lei, ngalungkui kashimen, lengching shim kasā, kala turung kasung. Hi kathum hi mapeiranglaga, ithumwui raivat kachon hi mangavaipaimana. Hiva awungashina royal family na ngavaiki kajina. Kala marān kupkahai mina ngavaiki kaji sārin da. He has dress code where no other ordinary people can just wear it. Yeah? Kala other people cannot sit on his chair. Awui pamkhong chili, awui pamkhong chi mi khangateina mapampailākmana. Nathum headman office liva, headman wui chair leida leira. Chi naoshinao khangatei khipā mapamngasakki kajina. I Pettigrew College principal wui chair akha lei. Chi khipāli mapamngasakmana. Thākhameina, na awungawui pamkhong chi khayākalāk eina, chithāda leingasakki kajina, awo aya atamli chithāda leisai. The king has a diet restriction that he cannot eat cat, eagle, snake, and animal with blemish. Awunga hi kashai kashak eina tangdala, sā kachi shaipai, kachi mashaipai, kachi ngavā kachi. Awunga kakaiva shaiphāphā kachi leida chang. No, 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 no. That shows his mindset. Theisui kathāla awungabing hi mashaingarok sāmade. Sākasui chi kha mashaipailākmane. Chieina sā achuk makapaiya sā chi, kateokha sātsi hamkahai, o maningakha kasung rung, khel phunghaida, kheoda. Fine tālaga, chikathā sā eina tula mashaichingda. Kasung phungkahai sā. Laga mina yāmguili rāzangda sāthatkahai sāla mashaipaimane. Ain kaikahai ya. Laga kateokha tak leikahai achuk kateokha blemish. Kateokha achuk makapaiya sā chi mashaipaimane. Kashai kasak eina tangdala ava saklāk eina yanglaga masung eina, without any talk, without any complaint. Maleikhavai, tharchari eina ringkhavai, kashai kasak eina ta tharchari kahai maningakha, mashaisā kajinda. Chi awo ya atamliva chithāda sāsai. Awungana next point na, awungana awui atuimang eina lip service masāki kajine, kha kathai kachamnaobingli mashun athishurda mathālāk eina yangsangki kajine, kaji chi awo ya atamli zatna sāde. Ina kaphaningli nathum khuwui scheme ungsālala, kasā sālala, mashun athishurda samphangran mibing chi, mashun athida sāmida leilapai da iva khui. Iva kaphungli tarākha mapamthuda matheimana kha, hiva iwui shimkhurna, o hiva ashina, o i chida hila khailaga, sākha, marānao, rameinao samphangran mibingli mashun athishurda masākha, nawui khayā chi suitāra kajine, awowui atamli chithāda masāsāmane. He should be a man of principle and justice. Ava tuila matui phāphā, arui akha matui, akha ma, akha matui makachiya. Chiphāphā awui tui hina thang kahāng thāda customary law sāki chongmu. Chieina machuk kachakchaklaga ava mashun kasā, kala principle khaleiya mi akha sāsai. Chithāda awungabing chithāda sāsai. Chieina next point li, he should be humble. Awunga tarālei jiakha, oh, ili kharaora, oh, awunga tarālei jiakha ava, ngamthu eina, no, no, no. Thāda humble jiakha, Sepsi tuili kathā, i Tangkhul tuili kathāda hāngra khalei. Malangkaso, yang. Thāda humble sālāk eina, khararnaolila khararnao sāda ngahān, naoshinaolila naoshinao sāda ngahānlaga, humble sālāk kahaiya. That's also one of the quality and attribute of chief in the tradition time. Chieina kachishatali, citizen cannot assault the king, nor should they argue the king. Awungali pāng makāpailākmane. Pastor li kala awungali pāng kasāre. Saklāk kahai tui kho cho. Marakhali mikumo sāhaoda, awui phaning yonkahai, sāyonkahai leisālala, chi mathālāk eina khayāshi khangarokwui lungli chamna khuiki kajine. Kachithāhaowa da, awungli kharomme, o awungali shāhaowa, o chithāhaowa. Sākasāra otne chi. Ranaobingli ungahānglu. Ojā Haona hāngda, awungali pāng kakā, awungali sāshida kasā hi sākasāra otne chi. Khiwuivangna chi hiya Varivarana thaoneo mikahai mi sākhawui vang eina ali pāng makāpai. Biblical Bible li tarākha zangda leida chang. Hi detail i mavāke. Kala ali, nor should they argue the king. Awungalila tarākha hāngphāphālaga argument chakshilakha eina kasā chila, chi awo ayi atamliva chithāda masāsāmane kajiva chi iva hāngngaihao. Chieina, citizen cannot compete feats of merit with the king, nor call in for wrestling. Chālaga Tangkhul hiva mili mi kazā mi kasaka. Achang, Kenanala hāngngaile na. Ithum hi socialistic sālāk kahaiya. Iva Ojā Angelo Shimray, ali ithumwui polarization NSCN kaji ana khuikashokte. Chieina iva ali kasāngkha a chili ungpamda leilaga ini khararchan sālaga, ithumwui NSCN chi kathāda rākhala kaji chi tarākhala ngahānkhui. Ina aja yurwui maramli katheiakha, doctorate samphangshapda leiakha, Ojā Angelo wui mapān einane, awui khangachonwui vang einane, awui knowledge ina ngahānkakhuiwui vang einane. Kala Ojā Angelo kathā, ishi yurli mapharārange, pharāla mapharāluilapai. Sincere sālāk kahaiya, honest sālāk kahaiya, the true revolutionary si khipā kajo, Ojā Shimrayne, Angelo Shimray. I can proudly say that. A kathāli samkaphang ringphai. Chieina ithumwui miyur hiva achālakha marān kasā miyurna. Chieina awungali marān kasā chi mangahānpaimada kajina. Phaptai chang. Marān kasā chi sense of prideness la zangda. Mili mizāmi kasakwui. Kala chi promotion kahai ka, khi do, raivat kachon chi ngavai chanda. Chithāhaoda is a kind of achievement da. Chieina hi achievement kasāwui kaji awungali compete sālaga chi masāpaimana. Chithāda chi. Kala awungali, acho, ngatuksa, ngatuk ini ngatuk yangsa. No, chi hāngkasāra ot pingna, chi masāpaimana chithāda. Okay. Kachi kakhalat pava, awungali due respect misongki kajina china pa. Awungali otram ngathakvai makasopaimana. Marakhali kaphungli pa, awonrana chi akhuimihaolu, chāti lanmihaolu. Chikathāla shokphāphāda leira te Tangkhulnaobinga, avāvana mathāda matamchitheithuda. Awunga thihaiakha 6 days khu katonga chi, wukkhanang phongshokda mourn sāki kajina. Women should respect by covering their head. Awunga rākha shanaobing chi akui romlaga ali khayākashi chitheiki kajina. Khikhalabingna atam maleithura chikha hāngrālu yo. Iva ojā sāhaida matuilu jiakha makatang theipashina. The king cannot commit homicide. Awungana mi sākazatli mazangpaimana. Nava prajabingna kanki kajina Jishu kathānda, manglā kakanna vate. Kanda sākatā instigate sālaga sākatā mazangpaimana. He cannot commit incest. Masolāpaimana. Solā jiakha shepshi tuiliva incest jihaowa. Tangkhulli kachungkha leihaoda. Vukhalat, okhalat, chinao rukhangakum, chinao rukhangakum, you know. Chieina sangnao eina sangnao ungshung, chipa chiva pure incest pa china. Whatever condition, chi sokhala, awungana masolāpaimana china. Sokhala jiakha aruiwui, vukhala, okhala, chinao rukhangakum chila zangsar kahai ko jo. Chara masokhala part ina tānhaoke. He cannot be cursed. Awungali makhonshipaimana. Varivarana thao neomikahai chiakha khayā kakāmi pa chi, khiwuivang eina na mashungda nana khonshipaira, sākasāra otna. He cannot be cursed. He should not involve in illegal activities. Ain makhaninga otsak chili, awunga hi mazanglākki kajina. Pheisāna suilapai, khikhilapai, makhamashunga, masāran chili, masālākki kajina, mazangki kajina. Khonkashi phungkhuivai. Illegal activities li mazanglāklu. Poppy khaling, ganja kani khaling, encourage sāda khaleibing chi awunga chi, chi illegal activities na. Aina mamayālaga. Na aina mamayāmana chi theive. Matheimana jiakha na, nawui poppy nana sākhuikahai chi bazarli, thāda phongshorana vāyoyingra. Sajiwa jail li zingkum kayākha zangni khala theinaorana. Illegal activities encourage masālāklu. Nava illegal activities mazangpaimana. He should be free from lying, stealing and dacoit. Kakapi kakhayang. Yang, kakapi kakhayang jiakha, sāsam sāda government scheme lana, cho government achu hiyākha mihaira taongra. Hāngphun mathāda ung jidalo. Iwui expenditure hiyākha shokhaira ko, kala i chotman, athum machukmira, chi vokan sālu wa. Maningakha thāda, kapiksang, kapiktālaga, khikhilaga, chipa chila masāngasakngaimana, nawui chakha kachuiya pham chi, chi demeaning sāhaipaishina, suitāhaipaishina, khayā makāpaishina. The king does not gossip. Awungava sui masāki kajina jida. Lastly, the king does not dispense justice based on one-sided information. Ina sāmeithuida. Nana bichar kasā atam tharan chili group akhawui mang tui nganālaga bichar masālu, khak matālu, kha hivākla hivākla nganāser kahaiwui thili khak tālu. Ho ha, i tarākha sokhala, kupsangvā, okay. Nathumna makasamranglakha. Ina machuklaga, aja Tangkhulwui condition, one of the biggest problem that we are facing is incest. Khiwuivangla jiakha, sola kahai atam tharan chili, hi science nala, biology nala kachungkha hāng. Fa hi, fa, nathumva fa aman kasak sak chungkha leide. Nathum kaikhava theira, kaikhava matheimalaba. Kha fa aman kasak sakbing chi, awui thara chi khuira jiakha, ali cross sāki kaja avā chi, awui blood relation maleilāk kaja katāwui avā kakhuilaga, same breed, okay? Cross sāngasaklu jide. Chithākha fa chi pure sālāk eina, thangmeilāk eina, okpeilāk eina, kazāt maleilākla pharāra jide. Kajiya nganaiphai kahai ashee eina ashee khangarum chitharan chili abnormality shokzāra chi. Chi chi fali eina tangda chithā kaji. Chi chi science bingna chākathukta theikhavā chi, ithumwui ava avāva theisāra sā chi. Chieina sokhala kaji hi in any condition athum mamiya kaji. Chi athumwui practical experience eina kharāna wa. Aja Tangkhul miyur hi, Varivarana leishilāk eina chāmeithui kaja apam chili chi pamlaga, mila azak yangakha mathāmeithui chang sāde. Maningmala, Meiteinaona Tangkhulnao sākhangai, Khongjaina Tangkhul sākhangai kapai maning chi. Khiwuivangla jiakha mibing hi azakla mathāi, chānhānla mathānmeihaohai, ningla hake, everything. You can name it, everything. They like it, they appreciate it. Varivarana mathāmeithui kaja apam chi pamlaga mathāmeithui kaji miyurla sāngasakde. Hikathā mathāmeithui kaji miyur hi, ithumna mathangmeimada, close sālāk kahai blood relation bing chi mix sā kaji eina naongarābing chi abnormality chungda shokki kaji. Hi athumwui life li experience da. Chithāhaida achālakhava sokhala hi saklāk eina khuichinda. Chithāhaoda ram chili sokhala hi biological problem chipa chimang maningla, athumwui shitkasangli khu chili sola haiakha, khu chi neihaowa jide. Neikahai chi theichang tumchang. Meitei tuina taothi chiwa. Akha sālala mungta kala masākapai chi. Biologically blood related mibing hi, nganaiphai kahai ashee ungkasung tharan chili, abnormality kapā pharāsālāke, mokpe shokzālāke, kazāt zāt shokzālāke, mathangmeimane. Nana solalaga mangmutor kahai nao pharākhui chi kayākha ungnangra, kapā shok chi kayākha ungra. Athum practical life chili chi theihaoda chi saklāk eina yang. On top of that, sola kahai ram khu chili sokhala mipā hi mapamngasak chi. Sola haiakha, either ram chi khu katong chi hong kahong, o maningakha mipā chi mapamngasak, mapamngasak chiki chini chi. Mapamrumlākki chini chi. Laga, nada solaida ani hi, charpa shoklala, kha shoklala sokhala. Shokhaiakha anina pamphalungra jihaiakha, ani mapakmara jihaiakha, aniva ungshungphalungra jihaiakha, hok akha sāthatlaga, alungtungli ngakailaga, akhameila ngakaitālaga equal half sāki ji. Laga, ramnao katonga china, hok chi khuiphungra, hok ngakaikahai chi, shanaona mayarnaopa chila kongli thanvāra, kongli thanvālaga, khonshi sanglaga, aja eina thuida hikathā otsak hi ramkhu hili mashoklākluiranu, kala khu hiwui neiki kaji, kala shi ilak taothi katonga chila nanina phungthuihaolu da kongli ani namsanglaga hoksā chila, chi hok khani equal sākahai chi, akha chi kazing ngalei, kazingwui Varivaranala theilu, ngaleiwui Varivaranala theilu da akha chi matheichang, akha chi matheikā, da Varivarawui ming chāhailaga, hoksā chila kongli kheisanghaora, shanaona mayarnaopa chila kongli namsanghaora, laga ani kong atung masangpai chi. Azingvak samtāhaoki chi. Chi atamli khipākha lukhamasatwui leikashiwui tuiyār mahāngpaiki ji. Katongana khonshiki ji. Khonmashikha naopa chili, ramnaopa chili, kala shat chi ungtāki ji. Chieina machor machorlaga khonshilaga tui tui nani hi mikumona masāki ji, cham ram sāhaoda hikathā mi hi ram hili kala kashi chi matāranu da anili khonshilaga anili kasamtāki ji. Chiwuivang eina sokhala hiva athum masaklāk eina khuisai. Kha shoklā hili, ithumva, shepshiliva incest jihaowa, general eina. Kha ithumva Tangkhulliva, vākhalat, wokhalat, chingri rākhangkum, shoklā jiakhava, sangnao, akpa chi pura east, akpa chi pura west chi sālala, sangrumhai kaji pure shoklā kaji chi china. Yang? Chinao rākhangkum, chieina vākhalat, kachili leida chang. Chieina chinao rākhangkum ta wokhalat kathā chi to some extent is relax. Relax kachi. Achālakhava mikui shini makānranglaga, seven generation makānranglaga, makhuingarokpaimana. Ishāchonwui nao eina, ichārawui nao chi. Yang? Chieina ishāchonla sangnao ngateida thuiya, apala, ichārala sangnao ngateida, or iwui nao eina, you know. Chieina chikathā chiva sang ngatei sālala, mikui shini makānranglaga, makhuingarokpai sāmana. Kha Tangkhul longna, hi case chungna haira, chieina hi amend sālaga, three generation eina sāhaosa da, ara three generation eina sāhaira. Chieina three generation makānranglakha eina tangdava ava shoklā shonmana jidala. Chieina awo ayi atamli kathākhala jiakha generation seven mamakānla, thāda khuikahai leisā kachiva chiva konghailaga ramli apam ngasaka, ram einava makasamna. Ram eina kasam chiva sangnao eina sangnao ungkasungpa chili kasāna. Chieina arui Tangkhul longnava generation kathum da hāngda lei. Chieina ina hāngda khalei pava, khararnaobing, wungnaobing, maleishiranglakha va nathum khararchan masāngla, leishikahaiwui thili naniva wokhalatna, vākhalatna, chinao rungkum kum kumna, mungshungpaimana chi sākapai maningmana chi. Chi leishihaida thila thingrokra jihaola. Tangkhul love song la, Tangkhul love song la akha nathumna kaphaida leite. Eiva laa chi ningshaina chi. Kathākhala iya masātheimana, mathādala manganāsonthuda kha, shoklāwui laana wo, chieina yangkhuira, yangkhuilākra, kathāda rāshoksāni khala, da laa khalei de ya, nathum sāthei ya. Hiva excuse maleimana. Nawui nao khiwuivang eina shoklā hailaga khu chili neingasakra. Masāpaimana. Nawui parchānao akhana shoklā hailaga khiwuivang eina khu chili taothingasakra khala, sākapai maningmana. Tharāla mamathāmara, chi tharābing chi. Mokla mokpaimana, kazāt, chieina doctor bing kazāt yangyanglaga kazāt maphākhuiakha history ngasenghaoda, nasāvana nasāva relationship kathā, nganaiphai kahai, ishi ungshoklā da, ngathingnaoda, kazāt ngahānlala maraikapai. Oh, iva scientist maningsālala chipaida practical experience wui eina theikahaidala. Oh, shoklā haiakhava, shoklā jiakha, pura sangnao eina sangnao ungkasungpa chiva kasamhaola. Kha arui athang vākhalat wokhalat generation kathum makānhailala, chibing chi rai, ritual kathā, egg divination kathā, tarung kasung kathā, feast of merit kathā, sākui kakatat kathā, akhala masāpaimana. Thāda akhala hikathā hi, chieina shoklā haiakhava chithangwui eina aniwui aming chi khuwui eina strike out sākhuina, sangnaowui einala katat haowa chi. Kongli chikheida, athum khavā pamli vāpamhailala chithang chieina aniwui amingla khulila maleiki kajina, sangnaolila maleipaimana. Tarākha hāngkhavai lei, kha i tarākha mahāngluika. Thāsāda, ithum awo ayi atamliva, ithum Tangkhul yur hi achuk kapaiya yurna wa. Ithumwui ain customary law mathālāk eina ngavālaga, chi athishurda Varivarali ngacheelāk eina mashun sālaga, kakapi kakhayangla maleilākla okthui kasāna wa. Aja Varivarana hiyākha sakta thukta mikahaiya ithumwui ngasang hi thangthangli shimān mamānda khalei hi theilaga ningchotlāka. Aja ithum Tangkhulna ringda khalei hi akui sāshonsei jiakha, kachikathā mina yangkhui khavai phasā rinlila, manglā rinlila sāngasakra jiakha, kala yurna mi ya thisanglaga sāda leida khalei hi ungshung ngasakhaora jiakha, ithum katonga Varivarana ithumli saklāk eina leishilāk eina mikahaiya customary law hi ithum mathālāk eina mayon phalungra. Ithumwui Nagawui customary law bing hi, Tangkhul customary law hi khamayonli Varivarana mapenki kaji maram akhala maleimana. Varivarana penkhavai manga. Spiritual sāser kaja, relevant sāser kaja ain sāra. Chiwuivang eina hāngvungnaobing, aja khukhu ramramli ithumwui ain hi mashungda singra jilala, yonda irompa thāda singra chilala, nathumwui pāngli leikahaina. Varivarana nathumli awunga hangva sāngasakda khalei chi maram leida sākhangasakna. Chiwui vang eina Varivarali khangachee eina ngasoda, ithum Tangkhulna atam akhali Varivarana saklāk eina mida saklāk eina shichin kasā katonga chi, customary law katonga chi shimānda leikasā chi kazipkhuilaga, phākhuiluishitlaga, Varivarawui mangāli ithum mapung kaphā, Varivaranala penkapai avava ngasāngasaksa kaji hānglaga, hina thāhaoke, atamla tarākha zangkahai thāi, thālala nathum saikorana chingri eina nganākhami vang ningshihaira. Ningshilāk haira, ojāna, customary law, Hao Tangkhul customary law wui maramli mathālāk eina maikhai mikahai chiwui vang, ithumwui alung hili kachikathāna ojāna hāngkahaiwui alung chili kala related to Hao Tangkhul customary law wui alung hili question ngahānkhangai leiya, kha va atam mida lei, kali kachikathāna kapilaga rā ngahānmipaira. Atam hi sāngnada makhuila ngahānkhangai leiya, kha va atam mazangluila khuikhavai sāsa. Sāpai kha question mang direct short sālaga eina ngahānlu. Kachikathā discuss sākhangai leisālala chipa chi private na rālu or phone einala ngahānrokpai, maningakha iwui office la thāda visit sāmilu, ithum detail sāda khararchan sāsa, aja va chiwui atam maleithura, short sālaga eina brief to the point question chi ngahānmilu, ngahānra chi sākha. Hikathā atam hili thāda, atam hi precious sālāk eina khuilaga. Naimida. Precious sālāk eina khuilaga, iwui theikhangai, kala hili rākazangwui thāda conclude sākhangai, akha thāda ojā pamda khaleina da ngahānkhuihaoke. Ishāwo, ishāyi ngarāna hangva wungnao sālaga decision khuirākahai. Zingkum hiranka Article 371C da, resource person na mathālāk eina Village Authority Act 1956 mida khalei atang ishiwui khikhanara mathālāk eina hānghaira. Hibing hina describe sāda khalei hi Hao Tangkhul customary law da ili identify sāda khalei hi, iwui identity hi reveal masāthukida, honor masāthukida, ishāwo ngarā china hi practice masākhangaila kajipa hi, kala ishāwo ngarā hi mashungda sārākahaila decision hi kaji hi thāda i conclude sāngai kajina, ningshinai. Arui hili question khani kala phase khani haira. Arui Article number 371C and Village Authority Act 1956 hi, hiva India wui constitution li provision khamina, hi subject ngateira. Laga hipa hiva nathum awunga hangva sāda theiphalungki kaji otna. At the moment, nathum hiva India chingli aruiva ot sāda leilaga masāmana jirala, chipa chipa. Chieina hipa hiva chang, ina nathumli, Naga hi ithumwui ngateida leikasāna. Chieina ithum ngateiphalungra kaji ithumwui kharinna chi independent ithum, ithumwui independent sāda leikasāna chi recognize sālu jiakha independent katan maningmakho Nagawui movement hi. Kha ithum achālakha la ta ithum khan leilaga leikasāna, nathumna by somehow ayar rālaga ithumli na iwui azingli pamhaira da rātuklaga thāda kasāmana, chieina i chi i recognize masāmana kaji dala. Chieina, nali ina tukkhuilaga iwui shimli haiakha, it's my duty to feed you. Maningdo. Ina nali tukkhuilaga iwui shimli narpamkha, chi ina chatmi zāki kaji dala. Ili machihoranglaga, i chihokahai thili chi iwui kashok sāthuihaoki kajina. Kha nawui shimli ili tuknarda leiakha nana ili mizāki kaji da. India government ithumli tuknarhaida lei chieina, India government ithumli mizāphungki kajina. Thangkha mathangkhava, ithum tukkhanar chieina shokhaiakhava chiva, ithum kashok sāthui, India chingli mapamluimara. That's it. Chieina, ithumwui customary law pa hi, hilala, hiva mathādala implement la masā, athang hāngsārai chang, ithumnala mahāngthei. Da ithum hiva kava, ithum India chingli mapammana da movement ngateida akha leiluihao. Chieina ithum hi thāda punya puja thākahaina wo. Kathālala ina arui hāngngaida khalei, until unless we are set free, India na tuknarda leiakha, that's the duty India the government to feed us kajina. Chieina nathum aruirui pava India government na chingli tuknarda leihaoda, you know, Article 371C li kachungkha provision zangda lei. Chi nathum polo khikha mathāmana. Chiva aramva ithum ngateikahai atam tharan chili ngateinaoki kajina chiva chi. Chieina iva chi Problem leida makhuimana i chiva chiva. Chieina kakhaneli customary law va hi. Customary law va hi Indian government lila, Indian constitution lila, Indian judiciary lila, hiva respect sāda. Until unless that customary law infringe the fundamental right of India, fundamental right constitution of India. India wui fundamental right constitution li enshrine sākahai chili infringe makairanglakha, eina tangdava customary law hi zatnai respect sāi. Chivang. Question chi clear sāhaira da shitsanga, kachikathāna ngahānkhangai leifa kha question khanao sāda ithum atamla maleithura, chieina khanao sāda. Ngahānra chibing chi leisākha akha khanili vāra jiakha hivak vāhaolu. Khung vālila atam zangvai. Kala atamla kasāng kamakhum khuiluisa nathum hi uthilila khangatei program leida lei. Ojā Haona, Hao Tangkhul customary law tamkachithei hili wungnaobing, Hao awungabingli kayākha chuida, kayākha sakta sākhala kaji tamkachithei chi nganākha ringphālāka, kha arui ishi yurla pamda lei. Maram akhavang eina khu chiwui problem akhawui eina wungnaobingli yurwui shipaina tuklaga jail li kasang. Hi kathāda hāngngai ojāli chipa chi. Kathā ngahānkālu jiakha ojāna kathāda ngahānkāngai. Chipa chi i kha nganāngai. Hiva nana ili khalen kasangna thālala i khipāli khala mangachimana hiva. Kajipa va, wungnao hi Varivarana neokhami wungnaona jihaoda. Thākha katukbing chi kayākha hakla. Oi. Da, kupala. Ai, da, chi mihaira ngahānkālu. Well, awungabinglila Varivarana thao neokhamina, yurwui kathānabinglila Varivarana thao neomikahai sālāk pānthei. Chithāhaoda athum yonthanga nana tuksang, na yonthanga athumna tuksang jira dala chipa chipa khi kasā. Nala nawui khuliva authority leida leili. Chieina nawui custom culture zatkhana, chānjam sāda yurwui mibingna rālaga, chamra manglaga, sāpapa kana kasai kali, yurwui mina da chihopaila. Nala nawui ain leida lei, alila tuksangla wa. Thākhamei nala awungalaga nana sāpapa chi taika maram athishurda chipa chi tuksangroklala matukrokpaimana kajipa va maleila chang. Kha, theiki kajipa va. Atangna ina hāngngaira. Awungabing hi Varivarana thao neomikahaiya mi kho, chieina sāpapa sāra, chipa chi kasābingnala ithum praja ranu, khangatei ranu, ngasharmeida, sāngasakngai, langmeidala, hangvungnaobing, nathumla mashun eina, tharlāk eina, ringngasakngaiya. Yonhaiakha awungali punishment mamipaimana kajila maleila, chipa chiva. Na hila custom wui atungli maokthuila, customary law wui atungli ya, chipa chi iva mamalaingasakngaimana. Okay. Ningshihaira. Ina ojā thāda ningli, ina ngahānkhangaipa va, changkhava, maram pa chiya ngatei. Village Authority Act 1956 chili ojā Danielna matuimihaira. Anava hi act hi mazakha ishi reikasang maleilākmara ji. Laga ojā Kenannava hiva miwui act na chili hao. Hili phamakatā akha lei. Thākha hiwui act hi Village Authority Act 1956 kaji hi kachishongwui khi yurwui act khala va chi ojā Kenanli ngahānkāngasakngai. Ojā Daniel maleiluila. Ojā Daniel maleiluimana. Ha? Mai. Ojā Daniel va, ojā Kenanna chi hāng chieina, hithāda hānglaga taoseida ava shokhaira. Chieina, chipa chi, ojā Kenanli ngahānkāngasakngai mo. Chipa chiva, a maleithuda ana ngahānkā kaphāmeithui malapai. Kha ina athang kateokhala hāngngaina chang. Nathum aruiva absolutely India government wui scheme khi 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 khibing chi ara makhuilu jihaosi kaja, athumla maringmara de, yuribingla maringmara de. Yang? Chieina chiva chiva athumna tuknarda leikha, athumna India government ithumli tuknarda leikha, government na ithumli feed kasā chi athumwui duty na jihaira yang. Iwui theikakhuiliva chili zanghaolapai. Ya kaphā kashi chiva, khilam sāluilakha 1956 wui Act chi kala Article 371C hi hangva wungnao akha sāda chi makathei masāpaimana. Chiva chi hāngngai. Cho, ningshire. Thāda kha ringphāsi da khangahān. Ningshilāk haire, tao kateonao mang sārala ngahānmi kahai chiwui vang. Okay, khanaowa question akha khuihaosa, hili malangluisa, ayarli zatda khaleibing chinala alung zangmilu, ithumna kupsang khavai sāsa. Oh, thāda, arui ithum phaptālāk eina munlāk eina khararchan sāki kaji tuina wo. Chieina hiva tui akhana ngahānkā khavai apongla maleimana wo. Hiya thukmeida analyze sāra. Hili kachang haosane shi, program hila atamla huihaolaga, khavāt fuda leiwo ishi hi. Iwui chukhamazali wungnaobing hi. Doctor na mathāna hāngmihaoda ali masot khami mang matuilapai jiakha ali question katonga ali rāthaida leiwo. Ringphai, doctor na leisāda kakup eina tangda. Ithumwui hi kashi masāmilu, kachithāna hānghaila leiser sārakha, ithumwui hi atam hi huimeikharda haophok haida, atam hi machārarthura wo. Chieina ishi miss na kupsangpai khavai shongkha lei. Kachikathāna ngahānkhangai leikha ishi sir, Pettigrew College li pamshonda khaleina available sāi, phone number la leiserda khaleina, ali personal einala khangahānmilu. Ningshilāk haire, arui session kakathuma chili nathum saikorana participate sālaga mapung phālāk eina kupsang kahai chiwui vang. Kachikathāna theingai leira, achiwui mi mashing kayākha rāngai khala kaji hi. Ithumwui alungli mashing horzakta shānkhui kashap hi leida leiya, chieina headman rāzangda khalei hi 135, headman 135, shākha thumrāda phangā. Kala delegates VA bing jihaorali, chili shāmati hangtharukda phangā, 465, kala hili officials bing kala hiwui program li mapung sharuk khuimida khaleibing hangphangāda ngarumakhava katonga hi ngarumlaga shātharuk hangphangā hi mi rākāda khaleina. Program mapung phālāk kahai ithumwui mi mashing nathumna support sākhami kala katom khami theilaga ningshina, katongali ningshinaira kaji eina ngasoda masotmida lei. Arui atam hi kupsang khavai sāsa, chieina amei Zanyoli atam mila. Arui ithumna findings and recommendation wui atam hi. Findings and recommendation hi seminar akha sālaga discussion akha sālaga ngalāngda kupsangki kaji hiwui kachot hi kapai maningmana. Arui ithumna katonga hi mapairar sālala recommendations, findings pa hi ngaironda manā khuimamanda leilakha recommendation pa hi matailāk eina ithumna nganā khavai. Joshua Machinao, Headman East Tusom ana atam rākhuimiranu. Chiwuili na inina atam makhuiluila ithumwui kupsangpai khavai hi closing prayer hi Reverend Ngalengmi Zimik, Associate Pastor, UBC Ukhrul ana phonda atam khuimilaga ithum kachangsang khavai sāsa. Ara Joshua Machinao Awunga East Tusom ana apam shong rālaga rākhuimiranu awui atam chi. Iwui atam kaji hi closing remark kajina. Ishiwui hi kachangkhatva ishi Tangkhul Naga Awunga Longwui Vice President na khui kajina, kha awui asāli kakhanang kakazā leihaoda ina hunkakhui haoki. Achiwui ithum one day consultation meeting hi matailāk eina ishi phungvabing kala ishi assembly li matailāk eina ithumbingwui mashun hi akhashi sāsa da assembly li tāhaokida ithum program hi singkakāna. Program hi singkakāwui kharing khamataina khikhala jiakha awunga mang maningla, achiva ramli leida khaleiya hangkabinglila, VA bing katonga machiralala, teomeikha holaga ithum ngarumsa kajina. Chieina program hili matailāk eina Tangkhul khaung kharikvawui awungabingna thānlaga, VA rāzangda khalei nathum saikorali ishi phungvawui mathun sāda ningkashi ringkaphā kachungkha hi rilāk eina nathumbingli hāngngai. Nathumbingna marāngarummikha ithum program hi mapung phāramra. Aja mi kachungkha rākazip khami chi ithum kachungkha nathumbingli ningshida lei. Kakhane sāda achiwui program hiwui resource person sāmida khalei aming eina pānkha Ojā Lek Muivah, Ojā Daniel Ramsan kala Doctor Ringkao Horam, nashi kathumli ithum Longwui ningkashi ringkaphā kachungkha midalei. Ithumbing ajamang maningmara, rāda khalei atambinglila nathumbingwui kasatsang khami kala nathumbingwui contribution ithum kachungkha porā phare, aja katom khui thāda rāda khalei atambingla Long hili katom milāklu kaji hi ningkashi ringkaphā phongshok eina ngasoda thāda pongailuishit kajina. Hina ngasoda ajawui moderators khani, ishi Amei Chanyu eina Zarva khanili kachungkha ningshi, thāda anina program hi lumlaolāk eina, maholāk eina, kala mapung phālāk eina thānmi kahai chiwui vang, naniwui mangāvāwui mirin mahaimiranu, kala ot kasā kachivali atam kachida Varivara ngasokmi tāshungmiranu kaji ithum wungnao saikorawui mathun sāda hi thāda hāngchiphunngaiya. Secretary sāmida khalei aming eina hāngsi jiakha, ishi Tangkhul Miranglā Longwui Secretary Thochuingam P Kasar, kala Tangkhul Katamnao Saklongwui General Secretary P Ningthingmaya, nanila kachungkha ningshiya. Thāda otpam eina mayangla, aja matailāk eina ithum hikathā important sālāk kahai meeting hili ithum findings and recommendation la khuisa jihaida, kateokha theithang khameibing, kateokha sāthei vātheimei kajibingwui contribution darkar sāi da hāngkhami chili, ringphālāk eina kala mathānrareo eina rāngarumkhami vang ningshi kaji hāngngai. Hina ngasoda program hi ungshung khavai vang da ithum sinā lupā lan darkar sāhaokida, ithum Tangkhulwui kathāna kachungkhalila, kala Tangkhulnao makhaningbing ithumna pheisā kateonao kapo chitharan mathānda thup eina chigatmida aja program mapung phāngasakda khalei ithum saikorala aming eina mapānlala ithumbingwui ningkashi ringkaphā hi nathumbingli chiphunda lei kaji hāngngai. Aja kasatsang khamili rāda khalei ishi yurwui khararnaobing, arui hiwui eina kachichāwui ot mangā leida zatthuiserhailala, nathumbinglila Long hiwui ringkaphā ningkashi hi phongshokda lei. Ishi Tangkhul Naga Longwui Working Committee lila ithum ningkashi kachungkha mida lei. Ashina hili rālaga ithumbingli rākasatsang khami mamang maningla financially kachungkha ithumbingli katom mida lei. Chiwui vang ithum wungnaobingwui ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Khanao sāda, atang haokaphokki seihā sāmi kahaiya Reverend Ojā Remember Rimai, kala arui khangachangwui seihā hāngmikida khalei ithumbingwui leikashiya UBC Pastor Reverend Ngalengmi Zimik. Program hi ina print kasāna Reverend da masangthura, chiwui vang ojānala pheomilu. Ithum kateokha miscommunication gap leihaokida i hi masangthu jina kha, ishi UBC wui Associate Pastor hi Reverend Ngalengmi Zimik da seihā sākhami, sāmiki kajibing, nathumbingla kachungkha ningshiri kaji hi hāngngai. Khanaoli UBC, ishi Union Baptist Church hi Ukhrul lila kachungkha ningshi, hall hi chikāmida, aja ithum mapung phālāk eina program hi singkaira kaji hi ningkashi phongshokda lei. Yarui saikorana ngarumphim vang ningshiri. Hiwui eina kachichāwui ramli hanungngai, hanungki kaji leida khaleibing saikorala shongza mahaimeiranu kaji hi ishi phungvawui shong eina ithum saikorali da hāngchiphunngai, ningshiri. Khangachang seihāwui vang ithum saikora nganingkāsa, seihā sāsa. Reikhamataiya, ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, aja Tangkhul Naga Awunga Longwui aman saklāk kahaiya kachip hikathā samphang ngasakta ningshida masotmida lei. Program hi kathānabingli Varivara nana kasat khamiwui lungli ungkashokna da ithum sānkhuiya. Rārāda khalei atambingli ithum chungmei toimeida sāda, imayur hi kasungkhamei chuikhamei thakli kānganingsap khavaila nana ngachonmilu. Aja rāzang kahaiya awungabing, wungnaobing, kala yur hili kaphā shokngasakngaida kahaoda rāzangda khalei ruichumnaobing, ojābing saikoralila, athumwui khuishok kahai atam aremma masāngasakmihaila, kha sokhami sānkakhui atam ngasāngasakmilu. Kala kachip hili ithumli aman kasaka apong ngatei ngatāda rātamchithei kahai, chishutmi kahai ojābing saikoralila nana somilu. Program hi mapung phālāk eina nana haophokta ngachang khamiwui vang nali ningshishi haira. Matailāk eina ara hili rāzangda ithum program kupsangda khangathān eina ngasoda, ichichāwui ramli shimli ungkhavai shongzāla ngakhuiluishitra. Varivara kazat kakar kachivali nana remmilu, nana kachui zatmida, nana ngasokhamiwui lungli ninglum tur eina chingri eina thanrākhami thāda, shim ungshung chaoda nana thanungmilu da manglā kachiva nawui pāngli horsangda lei. Hikathā latluida ithum kazip khangarum atam samphangranglakha eina tangda, Varivara nawui ngayurkhami, nawui ngasokhami chi ithum saikorali tāshungmilu da, saikora hi Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen.